Александр Сергеевич Пушкин, Евгений Онегин хоһоонунан суруллубут роман Дьуон Дьаҥылы тылбааһа Кини наһаа бэрдимсик уонна үтүөнү-куһаҕаны да оҥорорун улахаҥҥа уурбат буола олус улаатымсыйбыт киһи этэ. Бука дьонтон ураты үрдүк киһинэн бэйэтин ааҕынара эбитэ буолуо, онто төһө да көлдьүн буоллар чааһынай суруктан. Свет саатаатын диэн санаабакка, доҕордоһуу сэҥээриитин аахсан, аныыбын мин эн ааккар дьоһуннаах бэлэх мэктиэтин, тут бэлэхпин, сырдык ырабын, дууһаҕа туох баар күндүтүн, ыраас тылбын, ыллам ырыабын, өй-санаа үрдүк көтүүтүн. Көнөтүнэн көрбөт бэйэҥ аах, Күлүүлээх, санаа түһүүлээх идеальнай, көннөрү тыллаах суруйуум элбэх эгэлгэтин, ойор күннээх, кэхтэр кэмнээх мин көрүм көтүмэх үлэтин, утуйбакка муҥнаммыты, оонньоон күлэн дайбыты, өй тоҥуйдук үөрэппитин, сүрэх харааста билбитин. Бастакы баһа. Олоруон да ыксыыр, таптыан да тиэтэйэр Вяземскай князь. Куолуну тутуһар абаҕам миигин муҥнуур өйү булла. Ыалдьан өлөр күнүгэр абам ытыктатар киһи буолла. Үгүскэ кини холобура үөрэх буоллун. Айыы таҥара ыалдьар киһини кытта хор күн-түүн олорон тахсар Сор, өссө түөкэйдиир баар кыһалҕа, өлөр киһини сааратыаҥ, сыттыгын көбүтэ сатыаҥ, эмин санааргыы таһыаҥ, салҕан өрө тыынайан кэтэһиэҥ, үөдэн хаан харайар диэн. Буостанан бурҕачытан иһэн, оннук саныыр улдьаа мэник үрдүкү звезда дьүүлүнэн бары аймаҕар наследник Руслан Людмила дьүөгэлэрэ аан тыла суох көҥүллээҥ эрэ романым геройун кытта билиһиннэриим мин тута Онегин үтүө үөлээннээҕим ааҕааччым бэйэҥ төрөөбүт аатыран ааспыт дуу көрбүт дуу Неваҕар төрөөбүтэ ол мин дойдум этэ буолан баран хоту сир миэхэ куһаҕан Туйгуннук сулууспалаан бүтэн аҕата иэскэ ыллаарта, баал биэрэрэ сылга үстүүтэ, матайданан эстэн хаалта. Евгений маннык иитиллибитэ: Бастаан мадам көрөн испитэ, онтон Масия солбуйбута, олус дохсун уол буолбута. Ол тойон аббаат буоппал француз барыга оонньуу кэриэтэ баһын-атаҕын үөрэтэрэ. Майгыта баһын-атаҕын үөрэтэ, майгыга ииппэт, арай олус мэниктиирин сэмэлиирэ, сайыҥҥы саадка сирдиирэ. Уйаргыы санааргыыр, эрэнэр уонна мэниктээн тиргиллэр сааһын Евгений ситиитигэр Масия муҥнаах киэр үүрүллэр, Онегин Светка көҥүл кыттар, тиһэх муоданан кырыйтарар, Лондоннааҕы Дэнди курдук таҥнан кэбиһэр, холкутук французтуу саҥарар, суруйар, мазурканы чэпчэкитик үҥкүүлүүр, бэрт имигэстик дорооболоһон тоҥхох гынар, өссө туох наада, сиэр иһиттэ, өйдөөх, үтүө киһи дэттэ. Туомугар эрэ үөрэммиппит туохха эмэ, хайдах эмит, биһиги оннук иитиллэммит бэрт кыранан киэбирэбит. Онегин бар дьон билиитинэн элбэх сыанаһыт этиитинэн учуонай киһи да педант Кэпсэтиигэ кини сатаан барыны билэр курдук кыттар, оттон мөккүөр буоллар эрэ, учуонай киэбин киллэрэ олох саҥарбат. Ону кытта хотуттара мичиҥнэтэр, хоһоон сууһун булан этэр. Латынь аны муода буолбатах. Кини латынь тылын дьиҥэр балачча билэ түһэр, хата эпиграфы баҕас билэр. Ювенал туһунан да өйдүүр, суругар доруобай буол диэн түмүктүүр, Энеидаттан бэл диэтэр иккистиигэ түҥ-таҥ этэр, хронология куоппастарын, урукку остуоруйаны, оччо хаспатар даҕаны ааспыт күннэр анекдоттарын Ромултан бүгүҥҥэ диэри олох нойосуус билэрэ. Биһи курдук кини туох баарын поэзияҕа бэриммэт, бэл хорейдаах ям диэн туохтарын билбэт буолан эрэйдэммэт, мөҕөр Гомеры, Феокриты, арай ааҕара Адам Смиты, онон эконом дэппитэ, быһата кини билбитэ государствоны туох тутуоҕун. Боростуой ас-үөл баарына, кыһыл көмүскэ хааһына тоҕо оччо суудайыа суоҕун. Аҕата уолун муодаргыыр, сирдэрин солуок туттартыыр. Евгений элбэҕи билиитэ бу манан муҥурдамматах. Кини генийэ биллибитэ наһаа өйдүүр науката, кыракый сааһыттан үөрүүтэ, кыйаханыыта, көччүйүүтэ, көҕүс түһэ санааргыыта, күнүн туохха баратыыта Назон туойбут таптала этэ. Ол иһин Назон бэйэтин бууннаах чаҕылхай үйэтин муҥнана сылдьан бүтэрбитэ Италия тас өттүгэр Молдавия стептэригэр. Хайдах курдук сирэй көрүгэс, күнүүлүүр, кистээн эрэнэр, итэҕэппэт, итэҕэтигэс, ыар, ылбаҕай буолан кэлэр бас бэринэр, киэбиримтэҕэй, бардам, улгум буолталыыр этэй? Хайдах курдук иһийэрэй, тылынан оонньоон кэлэрэй, хайдах солуута суох суруйар, биири билсээт, биири таптыыр, бэйэтин умнан ылбахтыыр, хайдах хараҕа курутуйар, эрдик көрөр эмиэ дэлэй, улгум уунан устар этэй? Хайдах курдук солун буолталыыр, кыыс оҕону бэркээтэр, харса суоҕунан уолуталыыр, аптаах тылыгар үктэтэр, аҕыйах саастаах уйадыйар, аһынар кэминэн туһанар, күүстээх өйүнэн баһыйан, көрдөһөн арыт кыһайан, истиҥ тылларын тута истиэн, сүрэҕин билиэн тиэтэтэр, сөбүлүүрү эккирэтэр уонна көрсүһэ охсон кистиэн, чуумпу сири буллар эрэ кыргыттары үөрэтэрэ. Хайдах эрдэ кындыа кыргыттар сүрэхтэрин хамсаппытай, хайдах кинилиин хатыспыттар кини ыытар дьааттаах хатай тылыттан самнан иһэллэрэй, илимэр киирэн иҥнэллэрэй. Онегин арай доҕордуу, ойохтоох ытык дьоннордуун атастара да да дьэ атастар. Биир бэрт ньымаат Фоблас уола, иккис сүрдээх сэрэх уорба, үһүс төһө да албыннаттар хотунугар эбиэтигэр куруук астынар холку эр. Тура илигинэ хоһугар киниэхэ сурук киирэрэ. Тугуй? Ыҥырыы дуо? Туох буолар? Көһүтэр үс ыал биэчэрэ. Онно оҕо бырааһынньыга, онно баал буолар. Бу сырыыга ханна уйутар? Барыахтаах, барытыгар тиийэр кыахтаах. Онегин туран таҥнан аһаан, кэтит боливар кэтэрэ, бульварга тиэллэн тиийэрэ, утуйбат брегет чаһы тыаһаан, эбиэт чааһын охсуор диэри онно көҥүл күүлэйдиирэ. Хараҥарар, Кини сыарҕаҕа олорор туорааҥ диир куучар хаар бурҕайан буобура саҕа кырымахтыйа туртайар диэки кини ойутта. Онно Каверин кэлиэх буолта. Киирэр бүө төлө охсуллар, кометы аргы кутуллар, иннигэр бааллар хааннаах Францияһын чулуута, Трюфли оҕо саас уйгута Трасбург сылаас бөрүөгэр эбии Лимбург сытыы сырын кытта кыһыл көмүс ананаастар. Кэтилиэти сиэн, арыгытын иһэ түһүөҕүн хор эрдэ, саҥа балет саҕаламмытын Бригет лыҥкынаан биллэрдэ. Актрисалартан кэрэлэрэ таптата түһэр киһилэрэ театр хабыр сыанаһыта, кулиса ытык ыалдьыта Онегин театрга көтөр. Онно Федораны, Клеопатраны сирэр саҕана ытыс охсунар көҥүл дьоҥҥо биллэ-көстө сатааччылар Майинаны ыҥырааччылар. Абылыыр кыраай, сатирикпыт көҥүл доҕоро Фанвизин онно былыр аатыран ааспыт Сайдам Сатабыл Княжнинныын, онно эдэр Семеновалыын Озеров дьон-норуот махталын көрөн ытыс тыаһын ылбыт, онно биһиги Катениммыт Корнель Генин тириэрбитэ, онно ох тыллаах Шаховской оонньууларын ыыппыт Ускуой, онно Дидло да биллибитэ, онно кулиса кэтэҕэр оҕо сааһым күнэ күлэр. Күн айыыларым, ханна бааргыт, хардарыҥ санньыар саҥабар, син биир кэрэҕит, аатыраҕыт, солбуйдулар дуу саҥалар. Истиэм баара дуо, ыллыыргытын көрүөм дуо, нуучча терпсихоратын көтөҕүллэн үҥкүүлүүтүн Биитэр мин сыана көстүүтүн испэр оччо ахсарбаккабын, бэйэм кэлэйбит ларнетпын, киэр тутан сиргэнэр сибиэтпин көрүөхпүн да баҕарбаккабын, ааспыт кэми ахта суохтуу арай дьааһыйыах муҥум дуу? Театр туолбут, ложа кэлэҥниир, партер, кресло туох баар кыынньар, райкаҕа ытыс тыаһа элбиир, быыс суугунаан дьаһаллар. Үгүс нимфа тула сэлэлээн, көтүөххэ айылаах күлүмнээн, Истомина тохтоон турар. Аҥар атаҕар уйунар, ууннах гынаат ыстанар, көтөр, эол үрэр түүтүнээҕэр чэпчэкитик тэлээрийэр, өрүтэ көтөр, өтөр-өтөр өҕүллэҥниир көнөн ылар, атаҕын охсор атаҕар. Ытыс тыаһыыр, кресло быыһынан дьон атаҕын быһа үктүү, киирэн ларинетын кырыытынан Онегин халты көрөртүүр, ложаҕа киирбит хотуттары, көрөн аһарар ярустары, кэлбит дьону, дьон таҥаһын сөбүлээбэтэ адьаһын, онтон эр дьоннуун тоҥхолдьуста, сыананы көрөөт дьааһыйда, киэр хайыста да саҥарда: «Бу дьону уһулар уолдьаста, сөбүн уйдум, мин балеттан салтым, Дидлода салгытта. Өссө Амур моҕой абааһы эккирииллэр айманаллар, сылайбыт лакейдар аан аайы соҥҥо суулана сыталлар. Өссө бүппэт сыыҥтыы, сөтөллүү, иһиирии, ытыс тыаһа, күлүү, өссө иһинэн-таһынан чаҕыллар манаар уотунан, өссө дьагдьайан салҕан аттар мөхсө тураллар. Уот тула үтүлүктэрин охсуна, тойоту мөҕөллөр куучардар. Арай Онегин таҕыста, дьиэтигэр таҥна ойутта. Табатык ойуулаан биэриэм дуо, муода холобур иитиэҕин, таҥын да уларыт, таҥын буол, таптаан бүгэр хоһун иһин. Миэлэһинэн эргинэр Лондон киһини кыранан ымсыырда, мааска сыаҕа сыыттаан талан Балтиканан ыытар мала Париж барсы сирбэт бэйэтэ көргө, көрүүгэ, киэргэлгэ, нарын муодаҕа эгэлгэ миэлэһэ оҥорон биэриитэ баара барытын маппакка 18-таах философка. Цареград янтардаах хамсата, фарфор боруонса баар остуолга, турар дууһа үөрэр духуута, кырыылардаах курустаалга, кырабыайка, кыракый эрбии, кыптый арааһа, онно эбии тыҥыраҕы, тииһи сууйар суотка 35-ин ууһа. Руссо кыһыл тыллаах эр бэрдэ, дьоһумсут грим тыҥыраҕын ыраастаан бүппэт ыаһаҕын бэркиһии көрбүттээҕэ биирдэ көҥүлбүтүн көмүскээччи манна баҕас сыыһар экчи. Боччумнаах киһи да тутуһар тыҥыраҕы оҥостууну. Үйэлии мөккүһэн туох туһа? Үгэс баһылыыр бар дьону. Иккис Чадаев Евгенийим Элеккэ барымаары кини талымастык таҥнар этэ, онон киэргэмсэхтэппитэ. Кини муҥ кырата үс чааска сиэркилэҕэ көрүнэрэ. Оҥостор хостон Венера эр киһи буолан маскараакка аҥнан барарын кэриэтэ таҥнан баран тахсар этэ. Туалетын көрдөрөн баран мин Свети сэргэҕэлэтэ кини таҥаһын туох баарынан ойуулаан биэриэм баар этэ. Ону ылынар ыар да буоллар, ол мин дьыалам хата бутуллар. Фрак, жилет, панталон диэннэр нуучча тылыгар киирэннэр толоос буолан туттуллубаттар. Итини билэ-билэбин киллэрэрбэр мин тиийэбин. Атын омук тылын туоратар академия тылдьытын ааҕарын былыр аахпытым. Ол туһун билигин ууратан, ордук буолуо баалга тиийэр. Онегин дьаам каретынан онно бу ойутан иһэр. Уота суох дьиэлэр тастарынан, утуйбут уулусса устунан хас да карета манаара, хараҥа түүҥҥэ сандаара, хаарга кустугу оонньотоллор. Тула плошканан сырдыйбыт, биир дьиэ бэрдэ чаҕылыйбыт, килэгир түннүк нөҥүө дьоннор хотуттар, солун эрэттэр күлүктэрэ элэҥнэстэр. Кини күүлэҕэ кэлэн түһэр, Швейцары ааһа ыстанар, мрамор кирилиэс устун сүүрэр, баттаҕын өрө анньынар, киирэр. Саала киэбин тухары дьон толору, кэлбит дьоннору музыка оонньоон сылаппыт, мазурка баран ырааппыт, манна кавалергард шпората тыаһыыр, үтүө хотуттарым көтөн ааһар атахтарын көрөр төлөннөөх харах уота, сэдээк хотут сипсиһиитэ скрипка тыаһыгар сүтэр. Көҕүйэр, көрүлүүр күннэргэ баалтан мин чуут киирбэтэҕим, сурук бэрсэргэ, билинэргэ бастыҥ миэстэ баал диэтэҕиҥ. Эһиги ытык кэргэнниилэр бэйэ-бэйэттэн сэрэниһэр, өйдөөҥ, наадалаах диэн эттим, үтүө оҥорон сэрэттим. Маамалар аймах да кытаатыҥ, манаан кыыс оҕоҕутун, Лорнеткытын өрө тутуҥ, онто суох таҥара быыһаатын маны эттим кэрэйбэккэ, өтөр айыыга киирбэккэ. Күммүн сиэппитим көргө-нарга, дьон майгыта-сигилитэ алдьамматаҕа буоллар баалга билигин да барыам этэ. Таптыыбын эдэр саас иирдиитин, көрү, күлүмү, дьон элбиитин, дьахтар үчүгэй киэргэлин, атаҕын. Арай билигин Россия үрдүнэн үс паара көнө атах көстүө саарбах, санаабыттан арахпатах мин биир паараны умнуом баара, бэл түүн көстөн ол атахтар миигин сүгүн утуппаттар. Хаһан ханна ханнык куйаарга эһиги эһи өйбүттэн сүтэҕит, атахтар, ханнык хонууларга сааскы сирэми кэһэҕит, илиҥҥи итиигэ улааппыт хотугу хаҕыс хаарга хаампыт атахтар, хаарыан суолларгыт хаалбата, таптыыр буоларгыт көбүөр таҕайара кэрэтин Оо, өр буолла аатырыыбын, өбүгэм сирин хаайыыбын умнан эһигинэн иирбитим, эһиги суолгут курдук дьэ эдэр сааһым дьоло сүттэ. Диана түөһэ, Флора Нюра кэрэтин саныы-саныыбын, мин тоҕо эрэ Терпсихора атаҕын ордук таптыыбын. Кини атаҕын көрбүт эрэ, бэйэтин билбэт буола үөрэ, таптыыр көрө олорорун. Эльвина, эн мин доҕорум, ити атаҕы мин таптыырым, скатерть анныгар саһарын, саас күөх кырыска тахсарын, кыһын оһоххо сыламныырын, паркет үрдүнэн хаамарын, муора тааһыгар турарын. Өйдүүбүн, ардаан этиҥ этэ муора күүскэ бааллырбыта. Ол Кыыс атаҕын эккирэтэр долгуннарга ымсыырбытым, долгун буолан таптыыр атахпын кууһа түһэн уураан ылыахпын онно баҕаартым даҕаны. Оччо күүскэ Армиданы уолан эрдэхпинэ уоттаахпар кэйбит иҥнэрин ууруохпун, суостаах түөстэрин кууһуохпун баҕаартым суоҕа. Миигин сааспар имэҥим оннук иэдэтэ эрэйдээбитэ суох этэ. Мин биир дьоллообут кэрэ кэммин кэриэстээн ахтан ааһабын, кини атаҕын түбэһэммин илиибэр тутан турабын. Эмиэ ол атах суоһа биллэ, эмиэ өйүм-санаам түмүллэ, өспүт сүрэхпин уматта, эмиэ санаа, эмиэ таптал. Түксү, үтүөмсүк хотуттар лахсыыр лиэринэн албаамыым, туһата суох халлаамыым, бу абылыыр хотуттар бары тыллыын, көрүүлүүн, ол ахтар атахтыын бары албыттар. Анегин ханнаный? Утуктуур, баалтан дьиэтигэр ойутар. Тигиниирэ бүппэт Петербург барабаан тыаһаан уһуктар, ас кинигэ атыылаах турар, биржаҕа оспуоччук субуйар, кувшин тутуурдаах охтенка куучурҕаан киирэр куоракка, турар тыас таргыыр, түннүк үөл аһыллан барар, турбалар күөх буруонан унаараллар, килиэбинэн эргинэр немец кэтэр кумааҕы халпааҕын аһа баттыыр форточка биитэ туспа аһыллар аан үөһэ аҥара буулка атыылааччы онон ааны хатанан туран атыытын ыытар кыахтаах васиздас диэн бу тылла бу былыргы тыл аһа баттыыр васиздааһын Арай көр-нар күүлэй киһитэ баалтан сылайан хоһугар күнүскүтүн түүҥҥү эргитэ көҥүл уһуннук утуйар. Кини киэһээлик уһуктара, олоҕо оннунан устара. Бүгүҥҥүтэ бээһээ курдук, сарсыҥҥыта эмиэ оннук. Онон Евгений эдэр киһи күөгэйэр күнэ да буоллар, көрү батыһан да ыллар, арыгы испитин да иһин, доруобай, дьонтон сэрэммэт дьоллоох этэ дуо? Этэмэйит. Кини эрдэ уота умулла свет айдааныттан салпыта, бэл өрүү өйүгэр охсуллар кыргыттарын бырахпыта. Доҕоттор доҕордуу буолуулар, түһэн биэриилэр хомоттулар, салгыттылар шампанскайы, бифштекс, бөрүөк сиэтэх аайы куруук куттан иһэр идэтэ уонна төбөтө ыалдьыыта сытыы тылларын тамныыта улдьаа мэник ыгым бэйэтэ сирэн барда кыргыһыыны, сибиниэһи, саабыланы. Туохтан буолар биричиинэтэ биллэ илик аһааҕырыы Англиялыы сплин диэн этэр, нууччалыы хандра диэн ыарыы. Кинини булан өлүгүрдэр, хата таҥара көмөтүгэр ытыныан да баҕарбатар олохтон олус салпыта. Чайльд Гарольд айана диэн поэзия курдук өһөҕүрэн гостинайга көстөр буолта бастон свет хобо хобо свет хобо хотуттар бэрт буола таптыы көрүүлэрэ кини кутун долгуппаттар аахайбакка туора туттар Улахан свет бэрт хотуттара, эһигиттэн кини куотар, кырдьык, үрдүк туон киэн туттара мин саастыы дьоммун салгытар, син сорох хотун хаан дьахталлары сиэйи, бинтаамы да аахталлар, кэпсээннэрин икки атах тулуйан истиэх буолбатах, ол хотуттар олус улуулар, олус өйдөөхтөр үтүөлэр, сүрдээх сэрэхтэр, көссүөлэр, дьон алҕаһын тутуһумтуолар, инниктэри көрө түһээт, эр киһи исплин буолар эбээт. Кэрэ кыргыттарым барыгыт күүлэйдээн, түүҥҥэ ылларан, тройкаланан айанныыгыт, Петербург муоста суолунан, бэл эһигини да Евгенийбит умнан уоттаах баҕаттан тэйбит. Уолан киһи тумна хаамар дьиэтигэр бүгэр, хатанар, сорунан сороҕор дьааһыйан, соруйан, суруйан көрөр тахсыбат, күрэхтээх цехха кыттыбат, Манна суруйар дьон чааһынан биири эмэ этиэм иһин бэйэм суруйар киһибин. Эмиэ дьэ үлэтэ суох буолар олордо, сытта, муҥнанна, онтон туспа өйтөн туһанар толкуй булан турунна. Долбууругар кинигэ туолла, аахта-аахта туһа суох буолла. Бииргэ мэлигир өй салгыыр, атыҥҥа албын таах лахсыыр, барыта тус-туспа боҕуулаах, эргэтэ алыс эргэрбит, саҥаҕа солун суох эбит. Кини быыллаах, улугурдуулаах кинигэлэрин бырахта, хара быыһынан хам тарта. Кини курдук көртөн күрэнэн свет сүктэрэр ыар ындыытын быраҕа сылдьан сөп түбэһэн мин кинини таптаабытым. Ыраҕа алыс ылларбытын, тоҥуй өйүн, толоос майгытын, мин киҥим-наарым алдьаммыт, кини санааргыыр саҥнаммыт, тапталы билбит бэйэбитин олох сылаата охсубут, уоттаах санаабыт уостубут, үүнэр үчүгэй күннэрбитин өһөөбүттэр урутууна, бар дьоннуун балай фортуна. Ким олох олорбут, санаабыт дьону абааһы көрүөхтээх, ким тапталы билбит, аймаабыт ааспыт күннэрин өйдүөхтээх, киниттэн санаа муҥ арахпат, кинини кэрэ дьүһүн таппат, кэмсинэ саныы сылдьааччы. Итинтэн сайдан тахсааччы истиҥ кэпсэтии, чаҕыйбытым бастаан утаа Онегинтан, бардам баламат тылыттан, кэлин мин сөбүлээн барбытым бэлэһин дьааттаах бэтэтин, киһини күлэр идэтин. Чаастатык да киирэрбит иккиэн сайыҥҥы түүҥҥү түүҥҥэ Неваҕа. Киэҥ халлаан сырдаан дьэҥкэрэн, уу таас иэнигэр Диана толоно түспэт буолуутугар долгуйаммыт, таптал уотугар оҕустарбыт сааһы саныы, сөрүүн салгыны уймахтыы, саҥата суох турар буоларбыт. Түрмэ иһиттэн күөх тыаҕа аҥаарыйбыт хаайыылааҕы аҕалбыттыы өрө тыынарбыт, иккиэн дөйөн турбахтыырбыт, эдэр сааспытын саныырбыт. Гранит таас үрдүгэр тайанан Евгений Пиит бэйэтин туонарын курдук туох хаһыйан турар буолара мэлдьитин чуумпу этэ. Чособуой эрэ хаһыыта дуорайан кэлэрэ, арай онно миллионнайга тирилиирэ, ааһар сыарҕа, аҥаарыйбыт өрүскэ тыаһыы аргыый тыылаах эрдинэрэ, ыраах ырыа дьиэрэйэ, рожок оонньуура, түүҥҥү намыын, кэрэттэн ордуктар арай Тарквада октавалара. Адриатика долгуннара оо, Брента суох, мин даҕаны эмиэ ырыанан дьалыҥнара истиэм аптаах саҥаҕын, ол ону Аполлон сиэттэрэ кэриэстииллэр, ол ону эрэ Албан Альбион лирата дохсун тойугар туойбута. Италия көмүс түүнүгэр Венеция кыыһын кытта гондоланан бииргэ уста кэпсэтиэм этэ күн сиригэр күрээн тиийэн көҥүл ылан Петрарка таптал тылынан Хаһан эрэ көҥүл барабын, ыксаан муораҕа киирэбин, хараап баарыһын ыҥырабын, күн-дьыл көнөрүн күүтэбин. Хаһан мин дьэ уунан ыстара муора устун баалы тыырдара ол дойдуттан көҥүл көтүөмүй, бу чуҥкук биэрэктэн күрүөмүй, соҕуруу долгуҥҥа бигэтэ, күөх халлааннаах Африкабын көрөн барык Россиябын мин эрэ өрө тыынаахтыам этэ, онно эрэйи көрбүппүн таптаан сүрэхпин көмпүппүн. Онегин атын дойдуларга барсыан эмиэ баҕарбыта. Ону дьылҕабыт уһун дьылга икки аҥы араарбыта. Оччоҕо өлбүтэ аҕата. Иҥсэлээх иэстээх дьон полката мустар Онегин иннигэр киһи өйө бэйэтигэр кини үҥсүөн да кэрэйбитэ оччо аһыйбат аҕатын ордорбут баайын барытын иэстиэхтэригэр туран биэртэ, билбит курдук кэлин көнүөн абаҕата муҥнаах өлүөн. Онтон биирдэ салайааччыттан сурук кэлэр: сыта байбыт абаҕата өлөөрү сытан кырдьык ыксаан ыҥыртарбыт, хомолтолоох суругу тутан Онегин буостанан бурҕатан иһэн дьааһыйар эрдэттэн иннигэр күүтэр эрэйтэн арай кинини баай баҕата тиэтэтэр. Онтон ылата ромаммыт саҕаламмыта, тиийэн кэлбитэ абаҕата тэриллибит бэлэм буолбут остуол үөһэ ууруллубут. Үлэһит көмө үгүс буолар. Доҕотторо, өстөөхтөрө бокуонньукка мунньуһуннулар, көмүү көлдьүн көхтөөхтөрө. Улахан үлэни бүтэрэн, оҕонньору ииҥҥэ түһэрэн, аҕабыт ыалдьыт айгыстан, арыгы иһэн тарҕаста. Бэрээдэк өстөөҕө Онегин Матай бэйэтэ хаһаайын буолан завод, тыа, сир баайын баһын билэн, манан билигин урукку суолун син туомар уларыппыт курдук буолар. Икки күҥҥэ сонурҕаталлар. Ойдом олорор хонуулар, сөрүүн үрдүк хараҥа тыалар, үрүччэнэн устар уулар. Үһүс күнүгэр салгыппыта. Көрбүт сыһыыта, сыыра, тыата, онтон кини кэлэммитэ уонна биири билиммитэ: дэриэбинэҕэ бэл тэһийбэт, дыбарыастар, уулуссалар, хаарты баал суох да буоллаллар, хандра киниттэн син биир тэйбэт, күүскэ таптыыр ойох биитэр күлүк курдук эккирэтэр. Дэриэбинэҕэ сир уһугар иллээх олоххо уоскуйа, айыам киирэн лирам тойуга чуумпуга ордук дуорайар, көҥүл чуумпуга күөл үрдүгэр күүлэйдиибин, бэйэм бэйэбэр биир Тугу да гыммат буолуу мин сокуонум, уубун ханыы ол мин дьолум, күннэтэ көҥүлгэ таалалаан алыс уһуннук аахпаппын, ааһар аакка таласпаппын, оннук ааспыт дьыллары туораан дьоллоох күннэрим үтүөтүн туһаммакка көтүппүтүм. Сибэкки, таптал, дэриэбинэ, хонуу, Мин куппун тутаҕыт. Манна эйигин биһигини бааралаамаҥ, тус-туспабыт. Эн миигин элэктиир ааҕааччы биитэр кинигэ таһаарааччы, түгэх өйдөөх да буолларгын, дьүөрэлиибин да булларгын түһэрэн була сорунума, манна бэйэм мэтириэппин, Байрон поэт курдук биэрпин, поэма эрэ буоллар ама, бэйэтиттэн атын дьону поэт суруйуо суоҕунуу. Таарыйа бэлиэтиим, Тапталы туойаллар бары поэттар. Билинэн ааһыы мин даҕаны үчүгэй, кэрэ кыргыттар дьүһүннэрин түһүүр буоларым, музабар кэриэстээн туойарым, онтон тартаран ыллыырым, санаам күнүн хайа кыыһын салгыр, салгыр биэрэгэр билиэн сылдьар дьахталлары, дьон миигиттэн ыйыталлар: «Эн кимнээхтэн дууһуҥ ордук долгуйа ыалдьар, күнүүнү күөртүүр туһугар хайа кыыһы лиирэҥ туойар?» Эт, Ким эйигин санаарҕата, таптыы көрөн куккун тутта, ким таҥара буолан таптата, айар үлэҕэр уот укта. Таҥара баарына мин туойуох, таптыыр дьахтарым билигин суох. Таптаан да таах муҥнаммытым, дьоллоох ким таптал кутаатын хоһоонугар холбоон уоскуйбут Петрарка суолун батыһан поэзияны байытыһан биллиилээх соҕус поэт буолбут, хор мин таптаан сылдьыбыппын хоһуйбакка куоттарбыппын. Тапталым ааста, музам кэллиҥ, хараҥа өйүм дьэҥкэрдэ, иэйии дорҕоон тыл өй ситимин эмиэ көрдөөн ыллыам киирдэ, бүппэтэх хоһоон тас өттүгэр бөрүөм оҥорбот буолан эрэр дьахтар төбөтүн, атаҕын, оо, уотум умулуннаҕын санааргыыбын, көмүскэм уута күлүмнээбэт, өйүм-санаам көнөн чуумпуран Чуумпуран, намыраан, бу буурҕа суола суох буолуута айыам 25 ырыаны, биир сүрүннүүр поэманы, суруйуум куорматын, былаанын, геройбун өйбөр түһэрдим. Манан мин бакаа бу романым бастакы баһын бүтэрдим. Кичэйэн аахпытым да иһин, элбэх сыыһатын итэҕэһин көрдүм да, чэ, көннөрүнүүм. Цензураҕа иэспин төлүүм, журналистар айахтарыгар үлэбин саба быраҕыым, саҥа төрөөбүт мин айыым эмтии Нева кытылларыгар ааппын үрдэт, түҥ-таҥ өйдөт, айдаан, үөхсүү төрдүн төрөт. Иккис баһа. Оо, дэриэбинэ, Гораций. Кэрэ дойду этэ Евгений тэһийбэт дэриэбинэтэ. Дьаарбаҥ киһитэ көрдөр кини таҥараны саныах этэ. Тойон дьиэтэ туспа кылбайан, тыалтан, хайанан хаххаланан үрэх үрдүгэр олорор. Тула бааллар күөх хочолор, саһара буспут бааһыналар, антах бэттэх бөлөх дьиэлэр, аһыы сылдьар үөр сүөһүлэр, санааҕа түспүт дриадалар, былыргы гректэр итэҕэллэринэн тыа нимфалара саһар эргэ киэҥ сааттара онно барыйан турара замогы дьон тутар сиэринэн ытык замок тутуллубут ааспыт үйэ биһирииринэн алыс бөҕө киэҥ-куоҥ буолбут таҥас обуойдаах гостинайдаах ыраахтааҕы портреттардаах анал сынньанар хостордоох ойуу түспүт оһохтордоох Ити аны эргэрэн хаалла, хос туохтаах да буолтун иһин хотон кыһаммат мин киһим, эргэ, саҥа, муодунай саала киниэхэ син биир саалалар хайатыгар да дьааһыйар. Ол дэриэбинэ кырдьаҕаһа 40 сыл түннүгэр көрө, сахсырҕалыыра, күнү быһа күлүүһүнньүгүм мөҕөрө мөҕөрө, дууп мас муосталаах хос боростуой, баар бууктаах диван, ыскаап, остуол, дьиэ сэбигэр манна хата чэрэниилэ ынньамматах, биир ыскаап, ночоот тэтэрээтэ, иккис бэйэ оҥоһуута, нар, наливка, отон уута, ахсыс сыллаах халандаар этэ, соло суоҕунан абаҕа атыттары аахпатаҕа. Күнү ыыта таарыйа Онегин бас билэр сиригэр манна бэйэтин саҥа бэрээдэгин олохтоон барыан сананна. Муударай бэрдэ манна бастаан барщина бурҕалдьытын устан обуруок төлөтөн чэпчэттэ, онон кулут дьонун үөртэ. Арай ымсыы ыала дьиэтигэр маннык солун дьону аймыыр, алдьархайын билэн ыксыыр, сорох үөннээх соҕустук күлэр, дьүүл түмүллэн кини манна кутталлаах чудаак ааттанна. Бастаан ыаллара ыалдьыттыыллар, онтон Дроги тыаһын дьоно истээт Онегиҥҥа тыллыыллар. Дроги диэн куораба суох уһун систээх тэлиэгэ. Кэтэх ааҥҥа тахсан онон кини Донской атыырын миинэн күүрүү, күрүүр этэ күлүк сиринэн. Маннык быһыы соҕотохто доҕордоһууну тохтотто. Ыалбыт тугу да ытыктаабат фармазон франк-масон диэни бутуйан этэллэр. Үөрэҕэ суох ньүдьү-балай помещиктар санааларынан фармазон диэн тыл революционер таҥараны итэҕэйбэт киһи. Фармазон майгыны кэһэр, чааскынан кыһылы иһэр дьахтар илиитин да уураабат, билбитэ эрэ да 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 нет, бэл киһилиин даас нет диэбэт. Ол кэмҥэ бэйэтин сиригэр саҥа помещик кэлбитэ, эмиэ олохтоох дьон дьүүлүгэр сонун солун киһи көстүбүтэ. Кини аата Владимир Ленскэй, өйдүүн үөрэхтиин Геттингенскэй. Өйдүү эдэр дьүһүннээх кэрэтэ Кант оҕотоон Поэт этэ. Кини туманнаах Германия үөрэҕинэн өйө барбыт, көҥүлгэ күүскэ баҕарбыт, толоос уолҕамдьы майгылааҕа, өрүү күүрбүт, үгүс тыллаах уһун хара куударалаах. Кинини Свет содур олоҕо кэҕиннэрэ илик буолан, кыыс оҕо таптаан, атас-доҕор айхалынан эрэ туолан, эрэнии уотунан умайар, эҥин дьикти саҥаны айар, олох ситиитэ-хотуута оҕо өйүн умсугутар. Туох мунаарар, саарыыр баарын ырата кыайар кыахтааҕа, дьон олоҕо туох сыаллааҕа киниэхэ тааллыбат таабырын, өрүү ону өйдүү сатыыр, дьиктилэри күүтэ саныыр. Эрэнэр этэ, сөп түбэһэр истиҥ доҕорун булуоҕа, дууһата кинини кэтэһэ, күн-түүн күүтэрэ буолуоҕа, доҕор иннигэр тимир кэтэр дьонноох курдук эрэнэр этэ. Хопчуттар хобулҕаттарын хампы охсуох дьоннор бары бааллар биир дьылҕаҕа бэриммит. Дьоннор үтүө доҕотторо, өлөр-өлбөт олохторо сырдык уотунан хаһан эмит аан дойдуга сыдьаайыаҕа, айылгыны аҕалыаҕа. Аба кыһыы, аһына саныы, үтүөҕэ үрдүк баҕата барыны баһыйан аат ылыы хаанын эрдэ хамсаппыта. Кини Лиралыын кэрийбитэ. Кинини онно Шиллер, Гёте үтүө-кэрэ тойуктара үөрдэр, күүрдэр буолбуттара. Уйгурдар муза искусствотын кини саакка киллэрбэтэ, үөрэн-көтөн ыллыыр этэ үрдүккэ талаһар баҕатын тэһии сүрэх тэбиитинэн, истиҥ санаа иэйиитинэн. Кини тапталы туойар этэ, кыра оҕо түүлүн курдук кэнэн кыыс санаатын кэриэтэ, биитэр чуумпу түүн оргууйдук устар таптал ыйын саната ыраас буолара ол ырыата. Туойар тугу эрэ ырааҕы, ахтар аһыыны, санааны, романтика оруосаларын, ыллыыр ыраах баар дойдуга соҕотоҕун уу чуумпуга ытаан ыллаан ааспыт сылларын 18-ын туоларыгар олох өлбүт өҥүн туойар. Поэт талаанын биир Евгений сыаналыыр түҥкэх сиригэр чугас тойоттор бүтүн дьиэнэн көһөн кэлэн аһыыр, иһэр күүгүннэриттэн салҕар буолла. Кэпсэтэр этилэр ол ыаллар арыгыны, от үлэтин, аймахтарын ыт иитиитин. Маннык айдаан кинини тарпат. Поэзия, искусство, өй күүрүүтэ, үөрдэр чувство онно дьэ арай кылам гыммат, ойохторун кэпсэтиитэ ордук кэнэн буолар этэ. Ленскэй баайдаах, үчүгэй үтүө дэриэбинэ үгэһинэн маннык киһи баҕалаах күтүөт оҕолорун урут түһэн ол омуктуҥу ыалларыгар ойох биэрэргэ баҕараллар, киирдэр эрэ кэпсээн биллэр, кэргэн суоҕар кэлэн иҥнэр, онтон ыалдьыты ыҥыраннар Дуня чэй кутан чэйдииллэр, Дуня бэлиэтии көр дииллэр, кэлин гитара туттараллар, кыыс ыллаан биэрэр киниэхэ, көмүс уорукпар кэл миэхэ. Кэргэн ылан кэлгиэҕэ киириэн ол Ленскэй тиэтэйбэт этэ, онон доҕорум бу буоллун диэн Онегинныын билсиспитэ, сөпсөстүлэр, оччо обургу уратыта суохтар, таас долгун, муус төлөн, проза стих буолан, бастаан туһунан дьон кыайан чугасаһыа суох курдуктара, онтон улам бодоруһан, ыҥыыр аттаах ыалдьыттаһан, ааттаах атастыы буолбуттара тэһийбэккэ доҕордоспут доҕордуулар баар буолуохпут. Бэл, суох оннук доҕордуу буолуу биһи үгэһи кэһэбит, мин эрэ биирбин диэн толкуйдуу дьоннору ньууллар дэһэбит, Наполеон курдук киэбирэбит, биһиэхэ туттар дэлбиргэбит, икки атахтаах үөн дэлэй, киһилии санаа кэрэгэй. Мин Евгением дьон киһитэ, дьоҥҥо туох баар куһаҕаны туоратык көрдөр даҕаны правиланы кэһии кэриэтэ, сороҕу сии араҥалы, син араҥалыыр, дьон чувствотын ытыгылыыр. Поэт омуннаах кэпсээниттэн күлэр буолара Онегин билэрэ үөрэн көрөн-истэн өссө өйдөөн өйдөнө илигин. Барыта солун курдук этэ, тымныырҕатар тылы эппэтэ, саныыр, баҕар сыыстын таптын, быстах баҕатын батыстын миэхэ туох буолуой? Тииһэн эрдин, кини да кэмэ син кэлиэ, онуоха диэри дьолум диэн олоҕу, дьону итэҕэйдин, уйуоҕун оҕо саас уотун, омунун, түҥ-таҥ туойуутун. Мөккүһүннэртиир буолаллара, норуоттар дуогабардара, үөрэх олоххо туттуллара, үтүө мөкү диэн туохтара, өртөн иҥмит үгэһи кытта өлөн баран түбэһэр куттал, дьылҕа олох да туһунан толкуйдууллар тус-туһунан. Поэт тартаран бардаҕына, хоту поэмам диэн ааттыыр хоһооннорун ааҕыталыыр, ону Онегин буоллаҕына оччо өйдөөбөт эрээри улаханнык сэҥээрэрэ. Тыаҕа олорор куорат дьоно таптал туһун кэпсэтэллэр, Онегин онтон босхолонон өрө тыына өйдөөн кэлэр урут көрүлээн олорбутун, дьоллоох, ким таптал долгутуутун билэн баран өйүн булбут, ким таптала суох олорбут, ким арахсан онон умнуһар. Өһүөнүн үөхсэн аһарар ойоҕор доҕор дьонугар күнүүлээбэт курдук туттунар, ким дьонун баайын эмэгэт икки хараҕар эрэммэт. Өйбүт олоҕун буллаҕына бары баҕабыт устуута, Күлэ саныаҕа ким даҕаны хайдах курдук таптал уота эдэр эрдэххэ эрийбитин, эрэйи-дьолу биллэрбитин, арыт ол таптал туһунан атын дьон күүрэн долгуйан кэпсииллэриттэн киһи үөрэр, онтон сүрэхпит уһуктар. Оннук офицер уолаттар истиҥ тылларын өр күөнньүөрэ истэр сэриин бэриитэ киһи умнубут киһитэ. Оҕо саастаах тугун даҕаны кистээбэккэ кэпсээн барар, өһө, таптала, кутурҕана, үөрүүтэ таһыгар буолар, тапталга инбэлиит аатыран Онегин дархаһыйан ыараан аҥардастыы истэр этэ, ааттатыыта суох поэта, доҕорун, кинини эрэнэ туох баар кистэлин кэпсиирин, манна суоҕа эн сэргиириҥ, оҕо киһи уоттаах сэһэнэ былыргы эн мин кэриэтэ быктарар таптал этэ. Ах, кини таптыыр, аны кэлэн биһиги ону билэбиэт, арай урукку сүрэҕинэн таптаабытын таптыыр поэт, мэлдьитин ханна да биир санаа, уларыйбат биир баҕа санаа, ааспат-арахпат санааргыы, ыраатан тэйэн да сылдьыы, уһун арахсыы да кэмнэрэ хоһоон суруйар киэһэлэр туспа сирдээх да кэрэлэр көр-нар наука да күннэрэ уларыппыт уларыппаттар санаатын таптыыр бастаан таптаабытын. Оҕо сылдьан Ольганы кытта сүрэх эрэйин билбэккэ бииргэ мэниктээн улааппыта. Күөх тыа быыһыгар күлүккэ таптыыр этэ бииргэ оонньуурун, улаатан эрэр оҕолорун төрөппүттэрэ ыаллара бэргэһэлиэх буолаллара. Ольга Ыырыттан ырааппатах олус үчүгэй кыыс оҕо ол тыа сиригэр оччоҕо ыҥырыа лыах да таарыйбатах үрүҥ лаандыһынан кэриэтэ үүнэн киэркэйэн испитэ. Поэт Ольганы таптаан таала минньигэс түүлү билбитэ. Цевницатын дьэ ол таптала аан бастаан энэлиппитэ. Оонньуур күннэр бырастыйдарын, таптыыр этэ кыыстыын сылдьарын, Хойуу ойууру, чуумпуну, тыа күлүгэр хорхойууну, түүнү, сулуһу, ыйдаҥаны ол киэһээҥҥи хараҥаҕа үөрэр, ытыыр, таптыыр саҕа үчүгэй суоҕа буолбаат? Аны ый уота биһиэхэ өстө, өспүт манаар буолан көстөр. Сүрдээх номоҕон, сүрдээх улгум, сарсыардалыы сүр бэһиэлэй, поэт олоҕунуу судургу, уураһар курдук үчүгэй Ольгаҕа баара сардаҥалаах халлаан күөҕүнэн көрбүт харах, сырдык мичээр, кугас суһуох, куолас, хаамыы, көнө уҥуох. Роман аайытын баар буолааччы маннык хаарыан мэтириэти бастаан бэйэм таптыыр этим, онтон салпытым. Мин ааҕааччым, Ольгабыт хааллын билигин кини эдьиийин кэпсиибин. Эдьиийин Татьяна дииллэрэ. Маннык ааты бастаан манна кэрэйбэккэ киллэриим эрэ, бу нарын тыллаах ромаҥҥа туох буолуой? Кэрэтик иһиллэр, арай бу аат саҥаттан саҥатан кэлэр былыргылар үйэлэрин кулут кыргыттар дьиэлэрин билиннэххэ биһи бэл диэтэр ааты таба бэриммэппит, хоһоон туһунан эппэппит. Сырдатыы сыстыбыт бэлиэтэ биһиэхэ баары-суоҕу маанымсыйыы баар буолуоҕа. Онон Татьяна диэн ааттанар. Кинини балта Ольгаҕа кэрэтинэн иҥин хаанынан ким да тэҥнии көрүө суоҕа, муккук, саҥата суох, санаарҕас, кыыл таба курдук үргүк, куттас, бэл бэйэтин да дьонугар туспа киһилии туттунар, төрөппүт аҕатын, ийэтин таптала диэни билбэтэх, оҕо аймахха түҥкэтэх, оонньообот, ойбот, ол кэриэтин уһун күнүн устатыгар олорор түннүк анныгар куруук санааҕа ылларыыны биһиктээҕиттэн билбитэ, тыа сиригэр көҥүл сынньаныы баҕа санааҕа ииппитэ, иннэ тутан нарын тарбаҕа иистэммэтэҕэ, мас пяльцаҕа бүк түһэн болотунаҕа оһуор аспыта да суоҕа. Дьэ, хотун буоларга биттэнэ оҕо улгум куукуланан оонньоон бэйэтэ устунан свет бэрээдэгэр бэлэмнэнэр, ийэлэрин үтүктэннэр куукуланы үөрэтэллэр. Оттон Татьяна куукуланан оҕо сылдьан оонньоон тииспэт, саҥа муода куорат туһунан кинини кытта кэпсэппэт. Киниэхэ оҕо тэбэнэтэ кыайан иҥмэтэх, Ол кэриэтэ кыһын хараҥа түүн кини таптыыр ынырык сэһэни нянята күөх окко таһааран Ольга кыра доҕотторун горелкаҕа оонньоторун таптаабат этэ мин Татьянам оҕом устан көрүлүүтэ, күлсүүтэ көҕүппэт этэ. Таня таптыыр балкоҥҥа туран сарсыарданы көрсүһэрин, саҥардыы сырдаан сардаҥаран үөһээ үөр сулус сүтэрин, сир ийэ сыыйа сырдаан барар, сарсыардааҥҥы тыалым салгыйар, онтон кыһыҥҥы күн тахсар, Хараҥалаах сырдык харса илинтэн сырдаан кэлиитигэр нухарыйбыт толоон хаара туманнаах ыйга тунаара, боруҥуйга бигэтии бигэтиитигэр кини уһуктар буолара, чүмэчи тутан турара. Ол кыыс оҕо олоҕун уутун романнар эрдэ аймыыллар, Руссо, Ричардсон суруйуутун албыннара абылыыллар. Кыыс аҕата киһи үтүөтэ, кэнэн үйэ кэнэн киһитэ, аахпат буолан кини ини кини кинигэ ааҕар идэни саатыыр курдук саныыр, ол иһин сыттык анныгар сыһыара кыыһы түүннэри Кыыһа түүннэри аахара кистэлэҥнээх кинигэлииһин, оттон ойоҕо бэйэтэ Ричардсонун иирэр этэ. Ричардсонунан иирэр этэ. Ойоҕо ити Ричардсону аахпатаҕа да хайгыыра, Лавласка тэҥнээн Грандисону ордорботор да таптыыра, ол туһунан Алина княжна Москватааҕы балыһа наһаа умсугуйан кэпсиир этэ. Оччоҕо ити киһитэ кэргэн кэпсэппитэ да, эрдэ бэйэтэ атын киһини бэркэ таптыыр этэ кини. Ол Грандисон уол оҕо бэрдэ, бэрт хааттыһыт, киэмсик мааны уонна гвардия сержана. Ол киһи курдук кыыс оҥостон саҥа муоданы үтүктэр, дьоно модьуйан туран онтон мэнньиэс кэтэн эргэ сүктэр. Өйдөөх баҕайы эрэ тута Кини санаатын аралдьыта, тырыта тыыттыах түҥ бүтэй тыа сиригэр көһөрбүтэ. Онно эбии ытыыр муҥнанар арахса сыһар аан бастаан, онтон үөрэнэн син таптаан олорон барар хотумсуйар, үөһээттэн бэриллэн турар үөрэнэн хаалыы дьол буолар. Ол курдук абатын аһыытын улам үөрэнэн умунна, олорон дьиэтин дьаһайыытын улахан чиэскэ уурунна. Иллэҥэр сололоох кэмигэр эрин кытаанах илиитигэр тутар ньыматын тобулла, онтон барыта бэрт буолла. Үлэлиир дьоннорун кэрийэр, үп-ас тахсыытын суруйар, тэллэй тууһуур, сүүс хоруйар, субуота ахсын суунан киирэр кырбыыр кулут кыргыттарын эриттэн ыйыппат баларын. Урут Уйаҕас кыыс альбомар хаанынан суруйар баара Полина буолара Боккуойа унаарытан саҥарара. Биирин хам тутар харсыатынан нууччалыы ыныы француз ҥ-нан этэрэ, онтон кырыйда, ол барыта уларыйда, харсыат, альбом, княжна Алина хоһоон устуу умнулунна, аны Өкүлүүн диэн буолла урукку сэгэрэ Селина Шлафор чепец да иһигэр баата бэрдин булан тигэр. Эрэ кинини таптыыр этэ, туох баар дьаһалга эрэнэр, тойон бэйэтэ халаат кэтэн тото-хана аһыыр, иһэр, чуумпутук устар олохторо, чугас дьонноро доҕотторо арыт киэһэ бүтүн дьиэнэн көһөн кэлэн өр сэлэһэн, өлбүтү ахтыы, күлсүү, көр-нар, күөдьүйэ түһэр күн барар. Ольга уусуну дьаһайар, чэй иһэллэр, онтон утуйар кэм кэлэн бары тураллар, ыалдьыттарын атаараллар. Былыргы үгэһи кинилэр тутуһар буолар этилэр маасылыҥкаҕа блины сииллэр, таҥараҕа тиксии кэмэр сылга иккитэ пост ылаллар, бүлүүдэ ырыатын таптыыллар, эргитэр хачыал, хоробуот эмиэ тардар, туох баар норуот троица күн малыыппа истэр, онно сардаҥа сүүмэҕэр ытаһан ылар этилэр, утах бастыҥар кыбаас киирсэр уонна чыынын тутуһаннар ыалдьыттарга ас тардаллар. Иккиэн оннук тэҥҥэ кырдьаллар, эрин кэмэ эрдэ кэлэр, куоппат хоруоп аан аһаллар, мэнньиэс кэтэн буорга киирэр, эбиэт иннигэр биир чаас урут кини өлөр. Аҕа туттубут Ойох, оҕо таптыыр ыаллар тула туран ытаһаллар, ол тойон уҥуоҕа баар иинин арай суруктаах таас кэпсиир. Айбыт кулута бригадир, аньыылаах дууһа Дмитрий Ларин бу таас анныгар уоскуйа, минньигэс уутун утуйар. Бэйэтин билэр ыырдарыгар Владимир Ленскэй эргиллэн ыалын уҥуоҕар тахса сылдьар. Онно санаата түмүллэн поэт сүрэҕэ уйадыйар Туора диэн саҥа аллайар, кини миигин көтөҕөрө. Очаков медалын көрдөрө, оонньотор этэ, мин Ольгабын ойох ылаар диэн күлэрэ, онно тиийиэҕим дуо диирэ, онтон поэт аһыйар ыалын иннигэр олорон тута мадригалын суруйбута. Онтон Былыр үйэҕэ өлөн сытар аҕалаах ийэтин уҥуохтарын кэрийэн көрөн ытаан ылла: «Оо, дьиибэтин, сир үрдүгэр сиэмэ кэриэтэ үгүс көлүөнэ үүнэр, ситэр, үөскүү-үөскүү өлөн иһэр, оннугар атын чэлгийэр. Оннук биһиги көлүөнэбит үүнэр, кыынньар долгуннурар, өбүгэтин ииҥҥэ угар, кэм-кэрдии кэлиитэ бэйэбит өтөрүнэн сиэн ыччаттан үүрүллүөхпүт аан дойдуттан. Онуоха диэри олоҕунан туһанан хаалыҥ, доҕоттоор, солуута суоҕун билэр буолан тутуулугум суох олохтон, кут-сүр суоҕун бэркэ билэбин, куттана саныыбын арай, мин, бу дойдуга мин олоҕум кэлэн барбыт кылгас суолун бэлиэтин биэрбэккэ өлүөм диэн, аакка тииспэппин, айабын. Арай бииргэ баҕарабын, өлбүтүм кэннэ үтүөм биллэн доҕорум курдук тойугум ааппын ааттата туруоҕун. Ким эмэ сүрэҕин да аймыа, баҕар, литааҕа мин строфам тимирэн биэрбэт дьылҕаланыа, өссө баҕар, баҕа санаам, үүнэр үйэ ньүдьү-балайа мин мэтириэппин ыйайа бэккиһээн туран этиэҕэ, дьэ, бу поэт этэ диэҕэ, тут мин бэлэхпин сүгүрүйэн туойар идэни таптааччы, эн мин айыыбын ааҕааччы уонна ааспыты чинчийэн оҕонньор киһи лавратын сахсыйан көрөр быраатым. Үһүс баһа. Кини кыыс этэ, киһини таптаабыта. Мальфилатор. Ханна тиэтэйдиҥ, оо, поэттар, уолдьаста дьиэлии маньыгын, быраһаай, бардыҥ дуо, ким тутар, киэһэ ханна күүлэйдиигин? Лариннарга, айыы таҥара, эн туох аатын күн тура-тура ол биир ыалтан арахпатыҥ? Салҕа иликпин. Муодатын, Сатаан санаабаппын кинилэр бука иһит, мин санаабар ыалдьыты чэйдээн таһаарар боростуой нуучча дьон инилэр, ардах, сүөһү, лүөн айдыктаах, барыанньалаах ыал буолуохтаах. Онно олуона диэн туох баарый, муҥа диэн баар тэһийбэтиҥ. Эһиги Светкыт диэн туохтааҕый, миэхэ ордук ол кэриэтин дьиэ кэргэнэ эмиэ эклога, бүтүөх уурай, мөккүһүөм суоҕа, онон бардыҥ, Аах, эн хата ол өй-санаа харах уута поэт киһи ыллыыр ырыаҕын Филлидаҕын кытта миигин билиһиннэр. Элэктиигин? Эчи уһуох, үөрдүм. Хаһан барсабын? Баҕар бүгүн ыалдьыттыахха, үөрүөхтэрэ. Чэ барыахха. Үөлээннээхтэрим бөтөрөҥүнэн ойутан тиийэн кэлэллэр, үөрэн былыргы үгэһинэн ыалдьыттары көрсүһэллэр. Барыларыгар биир ньуоскалаах барыанньа кэлэр, отон уулаах буоскаламмыт купсуун турар остуол хаба ортотугар. Ат охторунан көтүтэннэр кинилэр дьиэлээн иһэллэр, уоран иһиллиэх ол иһэннэр дьоммут тугу кэпсэтэллэр. Тоҕо дьаһайаҕын Онегин? Үгэһим Ленскэй. Суох, билигин ордук тэһийбэт курдуккун. Мин бэйэм төрүт оннукпун. Киэһэрэн эрэр, туох баарынан сүүрт Андрюшка, дьэ дойдулар, олус судургу да буоллар, бэрт эмээхсин эбит Ларина, отон уута куһаҕаны оҥорботор ханныканы. Эт, Татьяната диэн хайатай? Саҥата суоҕа чуҥкуга, киирээт түннүгү манаабыта, син биир Светлана курдуга. Оччугуйа дуу, умсугуйуу, онно туох баарый, поэт буолуум. Атын дьарыгы билбэттэрэ, саҥа ыал киһини көрө, кыргыттар сонургуу бөҕө кыбыста ааҥҥа симсэллэрэ, оттон таһырдьа дьаайдаан кэлбит аттарын сыаналаан, тумарык туман быыһа сырдыыра ый тунаара саҥата суоҕа чуҥкуга кэрэ кыыс Светлана. Улаханын талыам этэ, ити Ольгаҥ сэбэрэтэ, ис киирбэҕэ суох. Арай хата аҥала ый курдук эттээх, төгүрүк маҥан сирэйдээх үүт-үкчү Ван Дейк Мадонната поэт дьүрүтэн дьүрүтүн хардарар саҥата суох айаннатар. Лариннааҕы Онегин маннык кэлэн баарта кэрэхсэттэ. Чугас ыалларын улаханнык ити сурах сэргэхситтэ. Таабырын таайыы буолан барар Татьяна кыыһы кэргэн ылар киһи көстөн кэпсээн кэҥиир, имнэһии, күлсүү элбиир, сорох дьонтон киһи да күлэр. Сөбүлэһэн бүтэн баран сүктэр биһилэх суох буолан урууну уһаппыт үһүлэр. Оттон Ленскэй сыбаайбата урут быһаарыллыбыта. Татьяна маннык кэпсэтиини абара истэр иһигэр тоҕо эрэ кини итини өрүү өйдөөн үөрэн кэлэр, сүрэҕэр санаа түһэн иҥнэ, кэмэ кэллэ, тапталы биллэ. Сааскы күнтэн ити тэҥэ үүнэр сиргэ түспүт сиэмэ, өртөн үөрэ, куттана саныы, амырыыннаах аһы таайа, өйдүүр буолара Татьяна, өртөн сүрэҕэ мөҕө сымныы, кини өрө эппэйэрэ, кими эрэ кэтэһэрэ. Кэтэспит кэмэ кэллэ, көрдө Кини ити эбит диэтэ, умайан барда, уута көттө, күн-түүн ааһарын билбэтэ, туох эрэ абылыыр күүс булла, кинини эрэ саныыр буолла. Кыыс барахсан тэһийбэтэ, ким даҕаны эҕэрдэтэ, кыһанар кэргэн да кыргыттар ыар санаатын чэпчэппэттэр, ыалдьыттардыын дьэгдьиппэттэр, таптаабат этэ ол ыалдьыттар тиийэн кэлэ охсоллорун, уһуннук олороллорун. Санаата дуоһуйар романын аны кичэйэн ааҕаахтыыр, онно абылыыр албын баарын утатан туран уймахтыыр, тыл, өй күүһүнэн ситиллибит тыыннаах киһилии бэриллибит Малек Адель, Юлия Вольмар таптала уонна да Делинар, эрэйгэ барбыт эдэр Вертер холооннооҕо суох Грандисон, баҕар эн ааҕаат утуйуоҥ, бары холбоһон бэркэ биэртэр Татьяна таптыыр киһитин Онегин илэ бэйэтин Клариса Юлия Дельфина курдук бэйэтин билинэн, мин Татьянам, мин героиням кутталлаах кинигэлэнэн тыаттан киирбэт күн тухарытын кистэлэҥ төлөнүн ыратын кинигэттэн көрдүүр булар булан өрө тыынан ылар туспа үөрүү туспа куруйуу долгутуутун дуоһуйар Онон таптыыр геройугар сурук бэлэмнээн ботугуруур. Ол герой кимин да иһин Грандисонтан атын киһи. Биһиэхэ төлөннөөх айааччы биир тэҥ олукка түһэрэ, ситэ бэрт холобур буолааччы сиппит геройу биэрэрэ. Дьэ оннук үтүө эр үксүгэр үүрүллүүгэ алҕас түбэһэр. Кини уйаҕас сүрэхтээх, өйдөөх, үчүгэй дьүһүннээх, баҕа баһылыыр былааһыгар бас бэринэн таптал иһин өлөргө бэлэм эр киһи бэрдэ буолар, кэлин чааһыгар куһаҕан куруук кыайтарар, үтүө өллөр да хайҕанар. Билигин өй бутуллан мунан мораль ааҕыыттан уум кэлэр, аны содур быһыы арбанан романнарга киирэн эрэр. Британия албын дойҕоҕор бэринэн утуйбат кыыс оҕо кини үҥэр эмэгэтэ Мельмот диэн кэриим киһитэ ыар санааҕа ылларбыт вампир өлбөт ысыып түөкүн корсар кистэлэҥнээх дууһа сбогар лорд Байрон тупсаран даллыыр муҥатыйар романтизмы эрэлэ суох эгоизмы. Манна туһа Манна туох туһа баар буолуоҕай, поэт буолан уурайаммын баҕар таҥарам араҕыаҕа, абааһыга буллараммын? Феб сааныыта дьулатыа суоҕа мин түһүөм номоҕон прозаҕа, күнүм киирэн бардаҕына төннүөм былыргы ромаҥҥа, онно даҕаны өс-саас муҥун көрдөрбөккө кэпсиэм этэ, көнөтүнэн кэрэхсэтэр үтүө майгылаах нуучча дьонун, тапталларын, эйэлэрин, былыргылар үгэстэрин. Мин кэпсиэм аҕа дуу, абаҕа судургу кэпсэтиилэрин, үрэххэ аарыма липаҕа уоллаах кыыс көрсүһүүлэрин, кэпсиэм күнүү, арахсыы муҥун, онтон тупсарыы уураһыы дьолун, мөккүһүннэриэм, эйэлиэм, бүтэһикпэр бэргэһэлиэм. Өйдөөн кэлэбин, былыр бэйэм Кэрэ доҕорум иннигэр өрүү санааҕа түһэрэр тапталбын этэ сүгүрүйэн тахсыылаах тылланар кэммин билигин онтон тэйдим мин. Иһит доҕоруом, мин Татьянам эйигин кытта тыыбын, дьылҕаҕын биэрдиҥ эн тираҥҥа. Оо, мин аһын аһаныыбын, өлүөҥ доҕоруом эн билигин өйдөөн көрбөккө эрэнэҕин, дьолу билээри алҕаһаан сырдык ыраҥ, баҕа санааҥ аптаах дьаатын иһэн эрэҕин. Куруук саныыгын, өйдүүгүн күлүк сиргэ көрсүһүүгүн, кинини эрэ кэтэһэҕин, ханна да хаам, эн иннигэр абылааччыҥ көстөн кэлэр. Таптал санаата үүрэн Таанньа саадка тахсара аралдьыйбат, эмискэ тула көрө таала, тохтуур барыаҕын баҕарбат, тыына хаайтарар, бөтө биэрэр, икки хараҕа уоттанар, кулгааҕа куугунаан ылар, түүн буолар, халлаан харабыла ый устан өрө күөрэрэй, күөрэйэр, хараҥа ойуур түгэҕэр соловей чыычаах ыллаан ылар, Татьяна уута кэлбэтэ, нянятын кытта кэпсэтэр. Няня, уум кэлбэт, дьиэм итиитин түннүгү тэлэй кэл миэхэ. Таня, туох буоллуҥ? Тэһийбэтим, былыргыны кэпсэтиэххэ. Ол туох туһунан? Син даҕаны, урут билэрим ону-маны. Албын, кырдьык да номоҕу, абааһыны, кыыс олоҕун. Билигин Таня, мин барытын туох билэрбин умнубуппун, кырдьан өйө суох буолбуппун. Няня, ол буолбатах, суох атын, миэхэ кэпсээ эдэр һааскын, бэйэҥ хайдах таптаабыккын. Оокком эттэххин, былыр оннук таптал диэни ким билбитэй, биллэр мин хотонум бокуонньук үүрэн баран өлүөх этэ. Хайдах этэй бэргэһэлэнии? Оҥоһуум оннук эбитэ ини. 13-үм саҥа сиппитэ, Ваням өссө балыс этэ. Ыалбыт эмээхсин дуруускалаан, мин аҕам лаастыбынньатын ылан эргэ тахсыбытым. Ытыы-ытыы суһуохпун тараан, ылласпытынан таҥара дьиэтигэр тиийэн баартара. Онтон туспа ыалга тиийдэҕим, ээ, онно эн миигин истибэккин. Аах, мин сүрэҕим нүөлүйдэҕин, няня, няня, эн билбэккин, ытаан ылыахпын баҕардахпыан. Оҕом барахсан ыарыйдаххын, айыы таҥара аһын даа, доҕоччугуом эт, туох наада, этиҥ итии, сибэтиэй уунан ибиириим дуу, ыалдьыбатым, иһит няня, мин таптаатым. Уҥуох тирии илиитин уунан кыыска няня кириэс уурда, таҥараҕа үҥэ турда. Мин таптаатым диэн кыыс хараастан бигэргэттэ биир санаатын. Ооккоо, мыалдьаҕын харыстан, уурай, эн бар, мин таптаатым. Хосторун иһигэр ый тыкта, ый сымаан уотунан сырдатта, Татьяна түспүт суһуоҕун кубарыйбыт кэрэ ньуурун, хараҕын уутун, кыыс аттыгар маҥан баттаҕар былааттаах уһун, телогрейкалаах няня олорор мас лааппыга ый сырдатан хос иһигэр туох баар нуурайа иһийэр. Ыйы одуулаһа ыраата таалан олордо Татьяна. Эмискэ суруйуон санаата. Соҕотоҕун хаалым няня, аҕал кумааҕыта, куорсунна, сурук остуолун бэйэҥ уонна тахсан утуй, чэ бырастыы. Тоҥолоҕор тайаммахтыы ый уотун сырдыгар чуумпуга Евгенийи эрэ өйдүү, таптал нарын тылын көрдүү Татьяна суруйда, суруга суруллан бүттэ, сууланна. Кимҥэ суруйдун, Татьяна? Билэбин, кыһын курдук тымныы, тыйыс ыраас кыргыттары, үлүһүйбэт өһөс даҕаны өйүм хоппот хотуттарын, киэбирэллэрин бэккиһиирим, итинниктэртэн тэскилиирим, сүүстэригэр аат суруга «Миэхэ сааскар сорунума, ону мин уолуйа ааҕарым, кинилэргэ таптал, өлүү, дьону чаҕытыы, дьол үөрүү, манна маарынныыр дьахтар баарын бэйэҥ Нева кытылыгар көрсүбүтүҥ буолуо, баҕар. Сорохтор таптыыр дьахталлара ааттас, хайҕаа да аахайбат букатын холку буолаллара, балар эйиэхэ баҕарбат, бэйэлэрин мээлэ биллэрбэт майгылаахтара эгэ бэрт. Кинилэр таптыыр дьоннорун тэйитэ түһээт сотору ары таһынан сыһыараллар, сымна тылынан көрүүнэн сүрэхтэри эмиэ сүүйэн, иккиһин күүскэ таптаталлар. Эдэр киһи эмиэ үөрэр, илин-кэлин түһэр, сүүрэр. Мин Татьянам албыны билбэт оҕото буруй буоллаҕай? Таптыыр киһитин итэҕэйбэт санааны хантан буллаҕай? Буруйдаах буолар дуо? Биир кэнэн бастыҥ баҕатыгар эрэнэн итэҕэйэ саныырыгар, кырдьыгынан таптыырыгар. Буруйдаах буолар дуо эдэригэр өйө, санаата күүстээҕэр, уоттаах нарын сүрэхтээҕэр, кимҥэ да бас бэриммэтигэр, бырастыы гынын барытын быстах чэпчэки баҕатын. Кокетка кыыс курдук Татьяна оонньуу оҥостон таптаабат, оҕолуу бэринэр санаанан таптыыр, үгүһү суоттаабат, атыттар курдук таптаан биэрбэт абыраллааҕын кини билбэт. Сыыйа таптыаҥ, сыаналаныаҥ, илимнэргэр иилэн ылыаҥ, эрэннэриэҥ эрдэ киэбириэ, эрэйдиэҥ эбии эриллиэ, күнүүлүөҥ күүскэ бэриниэ, биир кэм таптыаҥ, бэйэҕин сириэ, кубулунар ордук диэни Хотон билбэт эбээт кини. Били Татьяна кыыс суругун мин тылбаастаан биэриэхтээхпин, бука, бу ыарахан соругу кыайбат буолуом. Этиэхтээхпин, кини сатаан таптал туһунан кэпсэппэт төрөөбүт тылынан, биһи сурунаалларбытын аахпат буолар букатын, онон французтуу суруйбута. Биһиэхэ дьахтар тапталы быһаарса илик нууччалыы, билиҥҥитэ биһи киэн туттар ийэ тылбыт суруйсарга туттуллубата кыһалҕа. Саҥастарбытын нууччалыы аах, сайдыаҥ диирбит туох өлүүтэй, үтүө баҕалаах, сурунааллаах хотун баарын ким көрбүтэй, поэттар эһиги да этиҥ, бэйэҕит таптыыр киһигитин хоһуйа эрэ түһээри, холооннук билэр эрээри, омуктуу тартаран туойбаккыат? Айар имэҥҥэ тартаран, ардыгар сыыһа туттаран биһи тылбытын бутуйбаккыат? Омук тылын оҥороҥҥут, бэйэ тыла гынар дьоҥҥут. Баалга, тас ааҥҥа дуу эмискэ, иҥнэ түһүмүүм алҕаска, араҕас сааллаах семинаристка, чиэпчиктээх академикка, тэтэркэй уостаах мичээр эрэ, киһиэхэ эрэ күндү кэрэ. Мин ол тэҥэ нуучча тылын түҥ-таҥ этэри таптыыбын. Баҕар үөскүүр кырасаабысса бэчээт этэрин син истиэ, грамматикаҕа үөрэтиэ, баҕар хоһоонун быһаарсар кэм кэлиэ, хоһоонунан быһаарсар кэм кэлиэ. Миэхэ туох буолуой, былыргыны тутуһуллуом. Алҕас, соруйан дуу дьон тылы бутуйан кэпсэтэллэрэ, доҕоттоор, билигин даҕаны тоҕо эрэ миэхэ кэрэ, Богданович хоһоонун курдук, биитэр эдэрбэр обургутук бэйэм сыыһарым курдук мин галлицизмы билигин таптаан туттабын, туттуом, арба мин тылбын биэрбит курдугум, били Татьянам суругун ааҕан биэрэбин, чэ, саҥарбаҥ, нарын тыллаах парни поэт муода буола илик эбээт. Туоххаһыйыы Пиир тойуксута доҕорум манна билигин баарыҥ буоллар, мин өрө тута көрдөһүөм этэ эйигин, эн хомуһуннаах тойуккунан ол кыыс оҕо омук тылынан суруйбутун тылбаастыыргар ханна бааргын, табаарыспар суруйар бырааппын биэрэбин. Хайҕалтан салҕан фин сиригэр чуҥкук таас хайа үрдүгэр соҕотох сылдьаргын билэбин, доҕор доҕорун саҥатын истибэтэ диэн абатын. Бу баар, доҕоттоор, мин Татьяна суругун тутан турабын, кистээн курутар, курутуйар санаанан тартаран аахтар ааҕабын, бачча нарыҥҥа ким үөрэттэ, маннык тыллары ким этиттэ, ким бу солуута суоҕунан үөрдэр, өлөрөр суолунан өйүн-сүрэҕин өрүкүтэр, мин билбэппин. Бу баар чычаас, мөлтөх ситэтэ суох тылбаас, куһаҕан куоппуйа эбэтэр үөрэх килбик кыргыттара оонньоон биэрэр фрейдшицтара. Эйиэ Татьяна Онегиҥҥа суруга Эйиэхэ суруйан эрэбин, онтон ордук хайыам этэй, кэлэйэргин билэ-билэбин кэрэйбэтим, мөҕөн-этэн киэр бырахпаккар эрэнэбин. Саатар аһынан да миигин санаа, сыаналаа инигин, дьоло суох оҥоруум олуйда, бастаан туттунуох буолтум да, сааппын санаа, истэн итэҕэй. Саатар биирдэ нэдиэлэҕэ дэриэбинэбэр тиийэн кэлэн көстөн ааһыа диэн эрэннэрбин, саҥаҕын истиэм, кэпсэтиэм, күн-түүн көһүтэн эрэйдэнэн эмиэ көрсүһүөм диэтэрбин эйиэхэ суруйар этиэм. Дьон эйигин тоҥкуруун дииллэр, тыа сиригэр тэһийбэккин, Эйиэхэ үөрбүппүт да иһин биһи солуммут суоҕа биллэр. Эн тоҕо мин чуҥкук дойдубар көстөн ааспытыҥ эбитэй? Эйиигин көрбөтөҕүм буоллар, эрэйдэниэм суоҕа этэ. Баҕар, мин дууһа долгуйуутун билбэккэбин бу кэриитин, кэриэтин, сүрэҕим сөбүлүүр киһитин булан, эрэл доҕор, хотун, үтүө ийэ буолуох этим. Суох, атын киһиэхэ бу курдук сүрэхпин биэрэр этиэм мин. Үрдүкү дьүүлгэ миигин оннук эппиттэр, мин эйиэнэбин. Эйигин эрэ көрсөр ыраа, миигин олоххо сирдиирэ, билэбин эйигин таҥара миэхэ ыыппыт. Түүлбэр киирэн көстүбэт бэйэҥ таптатарыҥ, дьикти көрүүҥ уулларара, этим сааһынан күн тухары саҥаҥ дуорайар буолара. Ол түүл буолбатах, Түүлтэн атын, оо, өр буолла таптаабытым, от онтон эн тиийэн кэлбитиҥ, мин көрөөт тута билбитим, умайа түспүтүм, таалбытым, кини бу дии санаабытым. Итэҕэй, эйигин кытары хараҥаҕа кэпсэтэрим, малыыппа ааҕар кыамматтары аһынар айыы күннэрбэр, санааргыыр уһун түүннэрбэр мин эн саҥаҕын истэрим. Ити кэмнэрбэр элэс гынан эн миэхэҕэ кэлбэт этиэҥ. Мин баһык уһукпар тайанан таптал, үөрүү нарын тылынан эрэллэри эппэт этиэҥ. Эн кимҥиний, оо, абырааччы, аанньалым миэхэ көһүннүөҥ, биитэр куһаҕан уккуйааччы миигин булан сөрүөһүннүөҥ. Миэхэ биллэр бэйэҥ санааҕын. Баҕар мин албын баҕабар бостуой муҥнанар буолаайабын. Анал атын буолуо баҕар. Онон мин инники төлкөбүн эн бас билиигэр биэрэбин. Оо, эн көмөҕүн көрдөһөбүн, аһын да оҕо бэйэбин. Мин эн иннигэр сүгүрүйэн хараҕым уутун тоҕобун. Санаа, дэриэбинэҕэ бүгэн соҕотоҕун олоробун. Дьэ манна миигин ким өйдүөҕэй? Ким миэхэ көмөлөһүөҕэй? Баҕар санаабыттан да өлүөм, миэхэ кэлиий да көмүһүөм, мин күүтэбин, биир көрүүгүнэн муҥнуур сүрэхпин уоскут даа, һаатар эн сөптөөх мөҕүүгүнэн санаам баттыгын киэр кыйдаа. Бүттүм, ааҕыахпын кэрэйэбин, саатым, кутталым самнарар, арай эн чиэскэр эрэнэбин, санаам күүһэ онно буолар. Өрө тыынар, саҥа аллайар, суругун салҕалыы тутар, сииги биэрбэт, куурбут тылыгар силим кумааҕыта хатар, санныгар төбөтүн хоҥкутар, нарын санныттан сорочката аллараа түһэр, им оонньоон ый уота өһөр, киэҥ толоон туман быыһынан сырдаан барар, сүүрүк көмүс долгуннурда, маныыһыт ыалыы уйгуурдар рожога оонньуур, дьон турдулар, Сарсыарда буолан ыраатта, мин Татьянам кыһаммата. Кини күн тахсарын көрбөтө, дьон турдулар диэн долгуйбат, санаарҕаан төбөтүн төҥкөтөр, бэл суругар бэчээт уурбат. Маҥан баттахтаах Филиппьевна чэй кутан үөмэн киирдэ манна, «Оокком тур эрэ уһугун, бэй да, туран олороҕун, мин эрдэ уһуктар биэбэйим, Оттон бээһээ куттаабытыҥ, эн киэһээ санаарҕаабытыҥ суола да суох. Бу үчүгэйин, оҕом муус өлүөр эбиккин, дьэдьэн курдук тэтэрбиккин. Няня, үтүөтэ оҥор эрэ, туох баарый? Эт толоруллуо. Уорбалыахтара, сиилиэхтэрэ, аккаастаама, дөбөҥ буолуо. Туоһум таҥара баар ол тугуй? Онон сиэҥҥинэн бу суругу Ыалгар ыыт киниэхэ, сиэҥҥэр эт, биир да киһиэхэ биллэрбэккэ биэрдиҥ, кытаатан мин эрэ ааппын эппэтин. Эн кимиэхэ биэрдиҥ диэтиҥ? Ол хайа ыалбар? Өйүү убаата эчи ыалбыт да элбэҕин ааҕан да сиппэт инибин. Сэрэйбэтиҥ даҕаны сүрүүн, тоойуом, кырыйдым, эбиитин күн-түүн көтө көтөргө дылы өйүм урут син сытыы кыыс этим, тойот соруйдар эрэ хата, тохтоо няня, тугун саҥатай, мин эн өйгөр кыһаммаппын, маны көрөҕүөн, бу бакыаппын Онегиҥҥа илдьэн туттардын. Кыыһырыма дьэ өйдөөтүм, кырдьан доҕоруом, мөлтөөтүм, хайа туохтан хат кубарыйдыҥ? Ээ, бэйэм мээнэ, дьэ онон бара оҕустун, сиэн оҕоҥ. Биир күн ааһар, эппиэт мэлийэр, иккис да күн суоҕу кэтиир, сарсыардаттан таҥнан кэтэһэр, көһүтэр, хаһан эппиэттиир, арай Ольга доҕоро кэлэр, хайа ыалын ханналаан эрэр, доппуруостуур кыыс ийэтэ, тоҕо манна биллибэтэ, кыыс кытар гынна титэрээтэ. Бүгүн манна кэлиэх буолта, араата буоста тутта, кэлиэ, диэн Ленскэй эппиэттээтэ, хомуруйуу курдук истэ, Таня кыбыстан бүк түстэ. Хараҥарда остуол уһугар кытай чаанньыгын сылыта сылабаар сыыгыныы оргуйар көтөр маҥан паар былыта. Чааскы аайы Ольга чэй кутан, чэйэ хараара сүүрэр сыта дьаргыйа түһэр дьиэ иһэр Уол сүөгэй аҕалан биэрэр, мин Татьянам түннүккэ турар, эмиэ санаарҕаан бүк түһэн, түннүк тымныы тааһын үрэн нарын тарбаҕынан суруйар, ол сиигирбит түннүк тааһар оо да ийэ олорон хаалар. Ол туран санаарҕаан санньыйар, ытаан ылыан баҕарталыыр, эмискэ эт-этэ атынныйар туйах тыаһа бу чугаһыыр. Евгений көһүннэ: «Ах!» диэтэ, күүлэҕэ көттө, күүлэ кэтэх аанынан саадка ыстанна, эргиллэн көрүөн куттанна, ааһан истилэр куртината, талаһата, күөх хонуута, аллеята, арыы тыата, сирень талаҕын кумалаата, үрүччэҕэ сүүрэн киирдэ, ыскаамыйаҕа тиийэн биирдэ охтон түстэ. Онегин манна. Кини туох эрэ диэн кэллэ. Эмиэ уйадыйа айманна, эрэл саарыы муҥун биллэ, кини итииргиир, илибириир, тиийэн кэлээрэй диэн иһиллиир. Арай отон хомуйааччы кэргэн кыргыттар күө бааччы саатка ыллыыллара иһиллэр. Кинилэр тойот отонун уоран сиэмэҥ обоккутун кытаатан кыаныҥ диэн этэллэр, үлэлии сылдьан ыллыыллар, тыа дьоно ыллаан саатыыллар, кыргыттар ырыалара. Дууһаларым доҕотторум кырасыабай кыргыттар, оонньуоххайын оҕолоор, көрүлүөҕүҥ көмүстэр, тардаҥ биэриҥ ырыаны, ытык кэриэс ырыаны, ыччат дьону ыҥыран хоробуокка холбуоҕуҥ, уолаттары көрөөтүн, уҥа-хаҥас ойуохпут, вишнянан, малинанан, кыһыл хаптаҕаһынан ыһа, тамныы оонньуохпут, ытык кэриэс ырыаны ыраахтан иһиллээмэ, кыргыттар оонньууларын кыҥаһаахтыы кэлимэ. Кыргыттар хатан ырыаларын аахайбатахтыы аһарда, тэппит сүрэҕин уоскутаары сөрүүкүөҕүн баҕарда да, этэ-хаана эбии итийэр, сүрэҕэ биир кэм битийэр, түөһэ өрүтэ тэппэйэр, икки иҥэ кэйдэр кэйэр. Оннук оскуола оҕотунан тутуллубут лыах барахсан кынатынан мөхсөн тахсар, оннук оруоһу ортотунан Кэспит куобах кэтээн турар сааһыты көрөн куттанар. Кэлин син кэҥээн мас лааппыттан кини туран тыаҕа киирэр, аллеяны тахсарын кытта Анегин турар иннигэр бу уордаах күлүккэ маарынныы икки хараҕа чаҕылыҥныы турарын көрөн уолуйда, тохтуу биэрдэ, таалан турда. Манан бүтүөҕүҥ, ол туһунан бүгүн кыайан кэпсээбэппин, сынньаныахпын, күүлэйдиэхпин баҕарабын, уоскуйан баран, баҕар эмиэ сэгэрдэриэм, маннык буолта диэн ситэриэм. Төрдүс баһа. Үтүө майгы-сигили барымай бэйэтин айылҕатыгар баар суол, ниэккэр. Дьахтары таптаа, дьаал харата оччоҕо ордук сөбүлүө, эгэ, биһирээн абылатан илимнэргэр иҥнэн өлүө, содур быһыыны урут дьоннор таптал үөрэҕэ оҥостоннор дьахтарынан оонньууллара, аат ыытынар буолаллара. Ити өбүгэ саҕанааҕы эбисийээнэ идэтэ, содур аатырар үйэтэ кэмэ ааспыта. Ким да аны кыһыл хобулук диэн ирбэт, маҥан парикка чиэс биэрбэт. Кими салгыппат Кубулунуу, биири араастаан хат этии, чорботон бэйэ булбутунуу дьон билбитин бигэргэтии, утарар эрэ тылы истии, үгэс буолту самнара этии, 13 саастаах кыыс итини оччо санаабат да ини, кими салгыппат сааныы, ытыы, андаҕайыы аат тыы, куттуу, алта илиистээх суругу тутуу, биһилэх бэрсии, хоп тарҕатыы, ийэ саас кэтэбилэ, эр дьиппиэр кэрэхсэбилэ. Евгений ити курдук саныыр, уолан сааһыгар бэйэтэ имэҥ иирдэн мунар алҕаһыыр эрэйдэммит эрэт этэ. Олох таратар күнү күнэ ойон, биири таптаан, бииртэн хомойон баҕата уостан барбыта. Быстах ситиитэ салгытан Чуумпуга толкуйдаан көрүнэн иһиллиир буолта дууһатын ис киҥир, хаҥырыр саҥатын, дьааһыйан иһэн күүскэ күлэн аралдьытар албастанар, оннук аҕыс сыл баранар. Кыргыттары таптаан уурайар, аатын аҕай иҥээҥнэһэр, атыны булаллар уоскуйар, аккаастыыллар үөрэ түһэр, абылаппакка билсэн барар, аһыйбакка сирэн быраҕар. Өһүн тапталын өр туппат, ол курдук Оччо долгуппат киэһээҥҥи биискэ ыалдьыт кэлэр, оонньуу бүтэр, ойон турар, дьиэтигэр тиийэн утуйар уонна билбэккэ эрэйдэнэр сарсыардаттан тугу гыныан, киэһэ хайа диэки барыан. Арай Таня суругун ылан, Айыыгын кута долгуйда, кыыс оҕо таптаан этэр тыла санаатын тиэрэ булкуйда, өйдөөтө үтүө Татьянатын кубаҕай ньуурун санааргыытын, эмиэ сүрэҕэ мөҕөн кэллэ, минньигэс түүлү да биллэ, Уруккута уота-күөһэ биирдэ уматан ыллар даҕаны, ол кыыс оҕо барахсан кини албынныаҕын кэрэйдэ: «Чэйиҥ, Таняны Онегин көрбүт саадыгар тиийиэҕиҥ» Турбахтыыллар, онтон киниэхэ чугаһаан этэр Онегин: «Сурук суруйбуккун эн миэхэ?» Мэлдьэһимэ, эн сүрэҕин эрэнэн таптаан саҥарбытын билиммит тылгын мин аахпытым. Инник истиҥ буолууҥ кэрэ, эн тылгыттан хаһан эрэ иһийбит иэйиим итий гынна. Хайҕаабаппын буолан баран мин эн курдук кырдьыкпынан билинээри кэлбитим манна. Иһит, аньыыбын этэбин. Мин эн дьүүлгэр бэринэбин. Дьон курдук олорон дьиэлэнэр толкуйдаах эбитим буоллар, аҕа, эр буолуу дьолун билэр аналлаах эбитим буоллар, кэргэни, дьиэни таптыы аба кэрэхсэтэрэ буоллар, ама, мин эн курдук сөбүлүүрбүн билбэтим ханна көрдүүрбүн. Элбэх дэгэтэ суох этэбин, ааспыт сырдык ырам күнүн арай эйиэхэ көрөбүн, кэхтэр күммэр өйүүр киһибин, туох кэрэм, дьолум мэктиэтин эйигиттэн булуох этим. Суох, мин дьолго анамматахпын. Мин онтон атын киһибин. Эн курдук кыыска таптатыахпын мин сөбө суохпун билэбин. Итэҕэй, суобаһым этитэр. Эр ойох буолуу муҥнуох этэ. Иһит, бастаан син таптыаҕым, онтон сотору салгыаҕым. Оччоҕо ытыаҥ, ол ытааҥҥын аһыннарыаҥ суоҕа миигин арай санаабын иирдиэҕин. Билигин бэйэҥ сыаналааҥҥын өйдөө, биһиэхэ Гименей үчүгэйи тугу биэриэй? Эрэ таптаабат дьахтар курдук эрэйдээх киһи ким кэлиэй, күнүн-түүнүн санаарҕаан чуҥкук көлөөк эриттэн кэлэйиэ, ол эр ойоҕун син билинэ, кэргэн ылбытын да кэмсинэ, мэлдьи кыыһырар, сөп буолбат, бүтэй күнүүлүүр, саҥарбат мин оннукпун, эн булан-булан миигин таптаан ол баҕаҕын бэрт өйдөөхтүк суруйаҕын, төлөннөөх ыраас дууһаҕынан оҥорууҥ тыйыс анала оннук буолуоҕа дуо, ама Саас баҕа ааста, мин билигин саҥа таптыахпын саарыыбын, убай киһилии мин эйигин онтон ордук дуу таптыыбын, иһит дуу эн өһүргэнимэ, эдэр кыыс биир эрэ киһинэн санаата сиппэт, ол тэҥэ саас ахсын мас сэбирдэҕэ саҥа тахсар, таҥара оннук айбыт быһыылаах баҕар эн атыны таптыыҥ да, сэрэн, бэйэҕин бас билин, мин курдук атын аһыныа суоҕа, көр, үөрүйэх суоҕа өлөрөр. Ити курдук Илиитин ууна аньыгын этэн уурайда, кыыс хараҕын уутунан сууна утарбакка истэн турда. Мин Татьянам санааҕа түһэн этиллэр курдук үгэһинэн илиитин биэрээт кыбыстан, умса көрдө киэр хайыста. Онтон кинилэр дьиэлээтилэр. Бииргэ кэллилэр да хата ким да ону саҥарбата. Тыа көҥүлэ да бэйэтигэр оннук быраабы киэбирэр Москва курдук эмиэ билэр. Атаспыт итинник суобастаахтык Таанньа кыыһын көрсүбүтүн биһиги биһириэх тустаахпыт. Өйө-сүрэҕэ көнөтүн бу эрэ көрдөрбөт буолбатах, оттон кинини икки атах үтүө аатын охтороро, өстөөхтөрө доҕотторо хайата да биирдэр кинини тус-туһунан чиэстииллэрэ. Өстөөх дьонноох киһи эрэ сорох доҕортон биһигини айыы таҥара быыһаатын, атастарбын мин санаатым. Дьэ тугуй, оннук кэлэйиибин манна ахтан ааһыллыахтаах. Скобка иһигэр мин этэбин, ааты алдьатар ыаһахтаах свет хараҥа дьону тэптэрэр чердак сымыйаччыта үтүө эр ыытар хобун, хоп дьаабытын, уулусса эпиграмматын доҕоруҥ мааны дьон иннигэр алҕас эйигин күллэрэ айахтатан кэбиһэрэ ордук кыһыылаах. Кини дьиҥэр эйигин бэркэ диэн таптыыр, аймаҕын курдук харыстыыр. Мин үтүө төрүттээх ааҕааччым, аймахтарыҥ хайдахтарый? Өлүөрдэр ини, эн таарыччы, аймах дьоннор диэн туохтарын билэн ааһыаххын баҕардаргын миигиттэн иһит. Аймахтаргын ытыктыы, таптыы үөрэн, эн уонна норуот үгэһинэн ороһуспа аҕа бара сырыт биитэр буостанан дэбигис эҕэрдэтэ ыытан кэбис, онон уоскуйан аймахтарбыт биһигини умнуохтара. Уһун сааста биэр, таҥараам. Арай кыыс таптала эрэллээх, аймах доҕор дьоҥҥунааҕар эн хайа даҕаны иэдээннээх хаарыан саххар харыһыйар, оннугун оннук да муодалар күн-дьыл уларыйа тураллар, өссө баар свет саҥата, сиитэ уонна дьахтар чэпчитэ, чэпчэкитэ. Үгэс быһыытынан эр тылын үтүө хотун ытыктыахтаах, ол да буоллар дьахтар кыахтаах, уларыта турар тапталын тапталынан дьон олоҕор оонньуур Хатана оҕонньор: «Кими таптыыбыт, эрэнэбит, ким дьэ түһэн биэриэҕэй, биэримиэҕэй, ким тугу барытын эн билбит кээмэйгинэн мээрэйдиэҕэй, ким эн биһигини киртиппэтэй, ким эн тускар эрэйдэммэтэй, кими эн дьиэҕиҥ алдьаппат, Ким кими мэлдьи салгыппат, солуута суох хатылаһааччы эрэйдэммэккэ эрэҕин, эн бэйэҥ таптаа бэйэҕин, эн бэркэ ытыктыыр ааҕааччым, онтон ордук бу дойдуга көнньүөрэриҥ көстүө суоҕа. Көрсүһүү кэннэ туох буолбутай? Оо, улахан дуу, сэрэйэр, имэҥнээх таптал долгуйуута кинини эбии эрийэ, Эдэр дууһаны эрэйдээтэ, сүрэҕэ эбии бэчээллээтэ, Таня барахсан убайда, уутун умнан уймай барда, олох дьоло доруобуйата мичээрэ, айыы нуһараҥа биирдэ мэлийэн аймана, мин эдэр Татьянам буорайбыта, саҥа тахсар күнү оннук саба ытыйар холорук. Оо, Татьяна кыыс соһуктуйар, кэхтэр, умуллар кэпсэппэт, туох да аралдьытар суох буолар, туох да өйүн өрүкүппэт, ыаллар төбөлөрүн хамсата, кыыспыт тоҕо эргэ барбата кэмэ дии диэн кэпсэтэллэр. Түксү, атын сэргэхситэр дьоллоох тапталы туойуохтаахпын. Доҕоттоор, Таня туһунан бэйэм билбэккэ аһынан, мин тохтуу түстүм буруйдаахпын. Оо, ону бырастыы гыныҥ, Татьянабын мин таптыыбын. Чаастан чааска улам тартаран эдэр Ольга кэрэтигэр Владимир дууһатын туттаран киниэхэ ылларан иһэр. Киэһэ боруҥуй буолуутугар кини баар буолар кыыс хоһугар. Саадка кэлэн сарсыардаттан тэҥҥэ хаамсар кыыһын кытта онон туох буолтай олус таптаан бүтэйдии үөрэр кыбыстар хаһан эмэ сыыйа сыста Ольга мичээриттэн эр ылан суһуоҕунан эрэ оонньуур таҥаһыттан эрэ ууруур. Арыт Оляҕа ааҕан биэрэр сиэргэ үөрэтэр романы, айылҕаны, авторы билэр Шатобриананы даҕаны онно баһыйар. Ол иһигэр кытар гына кыыс истэригэр сөбө суоҕунан сороҕун хой баһын туойар дойҕоҕун көтүтэр, хоско хорҕойоннор киэһэ иккиэн шахмат оонньуу, сыҥаах баттанан толкуйдуу, хойукка диэри олороллор. Ленскэй дьалбааран ардыгар Ладьяны пешка диэн ылар. Дьиэтигэр даҕаны баарыгар Ольганын эрэ олорор. Кини альбомун аҥарыгар ол-бу ойууну оҥорор, ойуулуур тыа сирин иин тааһын килбиэннирэр Киприда храмын, киистэ бөрүө уһугунан оҥорор бэркэ уһанан, лираҕа олорор холуубу дьон бэлэхтэрин анныгар кэриэс суруйан хаалларар тапталлааҕар нарын хоһоону уруккутун-хойуккутун өр өйдөөн тута булбутун. Уйес кыыһын альбомун экчи эһи аахпыккыт буолуоҕа, инниттэн-кэнниттэн эргиччи марайдаммыт кыыс альбомун, онно сурук сокуонун кэһэр үһүйээн хоту туох түбэһэр истиҥ доҕор бэлиэтигэр хоһоон уһаан, кылгаан кэлэр, илин сирэйгэ маннык турар Тугу эһиги бу сирэйдэргэ суруйуоххутуй? Илии баттаана этии бастакы буквалара эһиэхэ бэриниилээх Анниетта. Кэлин сирэйгэ киһи ааҕар. Ким эйигин ордук таптыыр, мантан ыла миигин салгыыр. Факел сибэкки икки сүрэх, хоруопка диэри таптаһар холуон андаҕар маннык сэнэх альбом бэлэҕэр баар буолар. Армия Пиитэ диэн хойгуур, алдьархайдаах хоһоонун соҥнуур, ол альбомҥа мин даҕаны аныам этэ ону-маны, бэтэрээнэн дьоҥҥо кыратык биһирэтиэм этэ диэммин, хойуккутун даҕаны мин сытыы соҕустук дуу сыппахтык сымыйанан суруйбуппун хостотуохпун мин хоппоппун. Улахан сиэтин эһигини ыһыллаҕас халыҥ туомнар, тыл дьүөрэтин таптыыр киһини муҥнуур ураты альбомнар, Толстой тупсарар киистэтинэн, Баратынскай да бөрүөтүнэн баҕар киэркэйэн да көстүн, эһиэхэҕэ этиҥ түстүҥ, Свет хотуна наһаа улахан формалаах кинигэ. Саҕа альбомун биэрдэр эрэ мин адьас алдьанан кэлэбин, кинини күлүү гынар баҕа киирэн кээлтин да иһин онно суруй, эн хайгыыр хоһоонно. Ленскэй Ольгатын альбомугар хайгыыр хоһоону суруйбат, тапталынан тыынар тойугар тыл тымныытын кылбачыппат, туойара кинини бэйэтин тугу көрбүтүн-истибитин истиҥ тыла мустан-мустан элиэгийэ буолан устар. Оннук Языков истиҥ тылгын этэр-тыынар бириэмэҕэр тугу туойаргын туох билэр дьаҕаһан эрэ эн тапталгын кэпсээн биэриэ, тиэрэ ууран элиэгийэн биир хомуура. Тохтоо, истэҕин дуо, суол ыйан кытаанах критик сэрэтэр, рифма киһитэ элиэгийэҥ эргэрдэ бырах диэн этэр. Хаһыытыыр түксүү, таһыман бары биири баҕырҕаһыман, атыҥҥа айыҥ, ууратыҥ урукку ааспыт аһыытын. Таба этэҕин, наада буолуо труба, мааска, кындьаал кынчаал эрэ өлбүт өйө тилиннэрэ ойуулаан биэриэххэ оннук дуо, суох кэбис оннук буолбатах, аҕалым миэхэ одата. Былыргылыы сэрии дьылыгар ыллыыр курдук ыллыаххытын, оо, үөрүүлээх эрэ одалары өйдөө эрэ туох туһатын, тугу диэтэ этэй сатирик, атын санааны айбыт лирик, билигиҥҥи Чуҥкук тойуктаах поэттартан туох ордуктааҕый? Элиэгийэ туох туһалааҕый? Кини сыала да кэрэгэй, оттон уода диэн үчүгэй, үрдүк сыаллаах. Бэйэм санаабын этиэм этэ да, сах сиэтин, икки үйэ этиспэтим. Икки үйэ этиспэтин. Айхал көҥүл иһин охсуһуон баҕалаах бэрдэ бэйэтэ Владимир Уоданы суруйуон Ольга ону аахпат этэ. Уйаҕас поэттар таптаабыт доҕоргун иннигэр анаабыт айыыларгытын ааҕаргыат, онтон ордук дьолу булларгыт. Кырдьык, сэмэйдик таптыыр киһи кэрэ кыыска бэйэтигэр ыллыыр, хайгыыр киһитигэр ааҕара дьол. Кимин да иһин ол поэт дьоллоох, кыыс санаатын, баҕардар атын аймаатын. Арай мин саныыр санаам булар айар тылым нарын-наарын, мин оҕо сааһым доҕоругар бэйэм нянябар ааҕабын уонна салгытар эбиэт кэннэ Ыалым саллайан киирдэҕинэ трагедиянан муннукка тыынан хаайабын ыыппакка, эбэтэр кырдьыкпын этэбин. Ол-бу санааҕа түһэммин күөлбэр киирэн күүгэннээммин, мин үөр кустары үргүтэбин, ол кустар ырыабын истэн көтөн хаалаллар биэрэктэн. Оо, Онегиммыт ханна этэй? Тулуйа түһүҥ, билигин күннээҕи дьарыгын мин ситэ көрдөрөн биэриим. Онегин дьиҥ анахорет обществоттан тэйбит киһи. Буолан барар, сайынын сэттэ чааска турар хайа үрэҕэр халтаҥнык таҥнан киирэн бэрт наҕыллык Гульнара ырыаһыт курдук Голлиспоҥҥа түһэн харбыыр, кофе иһэр, аргыый аһыыр, хобдох сурунаалы холкутук көрөр, таҥнар. Күүлэйдээһин, ааҕыы, утуйуу, үрэх уу тыаһа, тыа иһэ, хара харахтаах кыыһы ууруу хараҥаҕа минньигэһэ, ахсым дьэллэкэй ат миҥэтэ, эгэлгэлээх соҕус эбиэтэ, бытыылкалаах арыгыта, бүгүү чуумпуруу барыта эйигини син астыннарда. Оннук көҥүлгэ таалалаан, унаар сайын күнүн бараан, устунан кини умнан барда доҕор дьоннорун, куоратын, тот олохтон салгыбытын. Биһиги хотугу сайыммыт соҕуруу кыһын кэп киэбэ, көстөөт көрүнэр да барыбыт үчүгэй диибит биһиэнэ. Номнуо күһүн буолан тымныйда, номнуо күн уота саппаҕырда, улам намтаан, күн кылгаата, тыа санааргыы суугунаата, харалаан барда. Кэри-куру хонууларга түстэ туман, үөр хаас үөһэнэн айманан соҕуруу субуйда, сотору киһи салҕар кэмэ кэлиэ, этинньибит буолла бэлиэр. Бадык бүдүккэ күммүт көрөр, сонуокка өлө чуумпурда, сутаабыт тыһылаах сур бөрө суолга киирэн сулудуйда, бөрөнү билэн аттаныытын тардырҕатар да айанньытын муҥунан сүүрдэр хайаҕа, сарсыардааҥы саһарҕа маныыһыт ынах үүрэн барбат, күнүс күөх оттоох хонууга оонньообот буолла рожога, сап хатар үлэттэн салгыбат кыысчаан, түүнүн тымта ыллыыр тымтык умайан тыһыргыыр. Толооҥҥо тостор тымныы дьыбар толбон көмүһэ көһүннэ. Эн көһүтэр рифмаҥ, розалар, таптыыр ааҕааччым бу баар мэ. Муодунай паркет курдук манна муус туран үрэх күндээр гынна, үөрбүт оҕолор айманан мууһу тыырдылар хаҥкынан, кыһыл атахтаах ыарахан хаас ууга устуоҕун баҕаран, мууска киирэн халтарыйан охтор буолла. Бастакы ыраас маҥан хаар көтөр, дьэргэйэр, сулус буолан сиргэ түһэр. Кыһын тыаҕа тулгыныллыы, күүлэйдиэххэ дуу, баччаҕа дэриэбинэ тугунан тардыай, салгытар эрэ буоллаҕа, степкэ сүүрдүөххэ дуу, атынан атыҥ элэйбит боккуобунан сойулуорга халты тэбинэн соҕотохто охтон охтуо, сэрэн, хата тэһийбэт дьиэҕэр бүгэн Прат баар поэт баар аах олор баҕар расход суотун оҥор кыыһыр ис дуу кыһыҥҥы киэһэҥ оччоҕо кылгы сарсыҥҥыҥ оннук ааһан сыл тахсыаҕыҥ Онегин Чильд Гарольд буолбута санаа баттыыр сүрэҕэлдьиир муустаах ваннаҕа тураат тута суунар онтон уһун күн биир толкуйга түһэн кий мастанан икки шаары кытта астаан бильярдыгар биир бэйэтэ сарсыардаттан оонньуур этэ киэһэ буолар борук-сорукка бильярд хаалар кий умнуллар уот ыкса остуол тардыллар Евгений күүтэр. Буулур тройка көтүтэн иһэр поэты аҕала охсун эбиэти Клико Маэт дуу огдооботун арыгыларын таланнар поэкка күндү уу тоҥмутун бытыылкаҕа аҕалаллар. Ол Иппокрена курдук сырдык, кыынньан кыыгынаан түһэн кырдьык, ырааһынан күүгүнэн күүгэнинэн миигин тардар эбээт. Бэйэм бэстилиэннэй лиэппин киниэхэ биэрэр буоларым доҕоттоор, кини уоҕа соҕотохто төбөҕө охсон дьэ биһиэхэ төһөлөөх ырыа тыл аахсар мөккүөр ыра көр-нар тахсар. Арай куттаҕым аһыырҕатан кыайбат буоллум ол кыһылы, көрсүө бордуону доҕор туттан ордоробун бэркэ дылы айыы миэхэ таптаппата, айыы кыыс курдук ааһар кута, кылбаһыйар эргэ ситэр кэбирбэхтээт уостан сүтэр, оттон бордуо доҕорун курдук, өлөр күҥҥэр да өллөйдүүр, өйүүр-убуур, өрүү өйдүүр, үтүө табаарыс биитэр чуҥкук, иллэҥ кэҥҥэр күҥҥэр иһэн уйгуур доҕорбут Бордо туругур. Уот өһөн барда, күлэ түһэн көмүс чохпут көмүлүннэ, биллэ-биллибэт төлөнүнэн чох сириэдийэр, ол кэннэ көмүлүөк суоһа мөлтүүр. Хамса буруота турба устун тахсар, өссө остуол ортотугар сырдык кубок кыынньа турар. Ыт бөрө дьүһүнүн араарбат, борук-сорук буолуутугар доҕотторум ортотугар иһэр кэпсэтэр кэрэ буолбаат, истиҥ эрэ доҕор дьоннор сэһэргэһэ олороллор. Хайа ыалларыҥ, бии Татьяна сытыы Ольгаҥ ханна тиийдэ? Ыл кут ыстакаан аҥаарына, чэ түксү, бары өлүөрдэр, эйиэхэ бокулуон биэртэрэ Ольга барахсан саннын эрэ оттон түөһэ тэмтэйбитин, өйө-сүрэҕэ үтүөтүн, эчи кыбыстыах да эбиккин. Күүтэ сатыыллар ол дьоннор, иккитэ сылдьаат эн онно сирэйгин быктара иликкин, оо, хоҥ мэйиибин, ол кыаллар арба ыҥыран тураллар. Миигин дуо? Даа, субуота киэһэ Татьяна аатын ылаллар. Ольга ийэтиниин эйиэхэ этээр, кэллин диэн тураллар. Аккаастыырын табыллыа суоҕа. Араас дьон барыта мустуоҕа. Туох диэн эттэҥий, итэҕэй, туора киһи ким кэллэҕэй, иһит, эн барарыҥ сатанар, эт, туох диигин? Чэ, тиийиэҕим. Эн үтүөккэн да киһигин, диир ыстакаан кураанахтанар, онтон Ольганы хат ахтар, оннук буолар эбээт таптал. Күннээн сылдьара кэргэннэниэ икки нэдиэлэ хаалбыта. Хотун доҕор диэн хоонньун билиэ, таптыа бэйэтин таптата. Гимена түбүгэр түһүүтэ, кэмсинэр санааргыыр мүнүүтэ, кэлин дьааһыйыы моһуога кини түүлүгэр да суоҕа. Гимена өстөөхтөрө биһи Улугурдар хартыына диэн кэргэн олоҕун Лафонтен романынан көрбүппүт иһин, дьиэ кэргэнин дьэ, сүрдээҕин таптыыр Ленскэй эрэйдээҕим. Бэйэтин таптатабын диэнин кини дьоллоохтук сананар. Ким итэҕэлигэр бэринэн тоҥуй өйүн намыратар, ким суолга хонор айанньыттыы эбэтэр сааскы көҥүл лыахтыы сүрэх сыламар наскыйар, ол сүүс төгүл дьоллоох, арай ким барыны өтөрү билэр, өйө күүрэн өрүкүйбэт, биир да тылы мээнэ эппэт, билбэккэ хардыылыырын сирэр, ким олус сэрэх, куттаҕас, ол киһи киэнэ быттаҕа. Бэһис баһа Оо, бу ынырык түүлү билимэ, эн мин Светланам Жуковскай Ол дьыл күһүн уһаан, айылҕа кыһыны өр да күүппүтэ. Тахсынньы, тохсунньу үс күнүгэр сыарҕа халыҥ хаара түүн түспүтэ. Татьяна эрдэ уһугунна. Көрбүтэ дьиэ таһа куртина, кырыыса, олбуор кылбайбыт, бастакы хаартан маҥхайбыт, түннүккэ ойуу түһэн хаалбыт, тиит мас көмүс көмнөҕүрбүт, өр турааҕы кытта өр турааҕа кытта үөрбүт, көбүөр курдук сымнаҕас хаарбыт туртайан көстөр хайаҕа, тула сып-сырдык мап-маҥан. Кыһын. Бааһынай үөрэ-көтө доруобуна доруобунаҕа олорор, кыраһа түһэн ат көлөтө көтөҕүллэн сэппэр ойор, түү курдук хаары өрүкүтэ түргэн кибиткалаах көтүтэр, тулууп сонноох, кыһыл курдаах туспа олорор куучардаах, кэргэн уол тахсан салааскаҕа олордон кээһэр жучкатын ойуоххалаан айаа сатыы үтүктэн сүүрэр да, тарбаҕа үлүйэн мэник иэрийэр түннүк нөҥүө саанар ийэ. Субу маннык хартыына баҕар эһигини тардыа уоҕа, бу курдук барбах айылҕаҕа оччо нарын суох буолуоҕа, айан таҥарата этитэ атын уус тыллаах поэт сыта биэрэн турар хаар түүтүн кыһыҥҥы тупсан көстүүтүн. Ол хоһоон ордук умсугутар, кистээн сыарҕанан күүлэйдиир кэрэ кэми санатар дии, финн омук кыыһын тойуксута бэрт былдьаспыкка былдьаспакка эрэбин мин эйиэхэ бэринэбин. Татьяна кыыс нуучча бэйэтэ билбэт бу туохтан эбитин нуучча кыһынын таптыыр этэ. Кини кимиэллээх кэрэтин, таптыыр кырыалаах сарсыарданы, күн тахсыытын сыыдам ыарҕаны, хаарга кыыһан күн киирэрин, кириһиэнньи киэһээлэрин, былыргы үгэс үөрдэн бары оччоҕо кэргэн дьахталлар барыһыайдыыллар, таайаллар, кыыс хотуттарын дьылҕаларын, бит дьыл ахсын түстүүр биири байыаннай эрий сэриини. Итэҕэйэр этэ Татьяна норуот былыргы сэһэнин, хаартынан, ыйынан дуу таайар түһээн да билэр үгэһин, куһаҕан биттэн куттанара, түөһүн сүрэҕин хам туттара, киниэхэ барымай эрэ кэлэрэ бэриэт кэпсиирэ, чэбэр куоска оһох үрдүттэн сирэйин суунан кырылыыр, ыалдьыт кэлиэҕэ дии саныыр, саҥа ыйы хаҥас өттүнэн көрдөҕүнэ эмиэ ыксыыр, кубарыс гынар, салҕалыыр. Хараҥа халлаан оройуттан сулус сүүрэн түһүүтүгэр субурус гынан бытарыттан сырдатан ылар кэмигэр Таня тиэтэйэн түҥ-таҥ этэ, таҥараттан көрдөһөр этэ, ханна эмэ баран иһэн хара манаахха түбэһэн, көрүстэр эрэ дьик гынара, биитэр суолга истэҕинэ куобах туора сүүрдэҕинэ тугу гыныан булбат буолара куттанан өйүн сүтэрэ куһаҕан буолуон күүтэрэ. Кини ол куттаннар да арыт кистэлэҥи билэн үөрэр, ол курдук айбыт айылҕабыт утарсыы баарын биллэрэр үөрүү, кыһыҥҥы таҥаралар тиийэн кэллилэр, күлэр-салар оҕо саастаах билгэлэнэр, оннук оҕо дьон иннигэр олох диэн муҥура суох уһун, оттон иин аанын өҥөйбүт, ачыкытын нөҥүө көрбүт кырдьаҕас хаһан өлөр туһун таайбытын иһин ол ыраах оҕолуу өлбөт ыралаах. Татьяна таайыан баҕатыйан уулбут буосканы одуулуур, киниэхэ дьиктини арыйан кэпсиир ол-бу дьикти ойуу уулаах бүлүүһэтин үрдүгэр биһилэх эр-биир тахсан кэлэр, биһилэҕин ыларыгар былыргы ырыа ылланар, онно баар дьоннор бары баайдар көмүһү күрдьэн ылаллар, киниэхэ ырыа ылланар, киниэхэ дьол айхал дииллэр да, бу көмүү ырыатын курдук кыыска тыһы куоска ордук. Түүн сир тымныы, халлаан сып-сырдык, ый, сулус үөрэ суһумнуу устар курдук оргууй аҕайдык. Мин Татьяна бэркэ чуҥнуу, таһырдьа тахсан ый уотун өр сиэркилэҕэ тыктаран көрөр. Хараҥа тааска арай биир санаарҕас ыйа эйэҥниир, чуу, хаар хаачыргыыр, чугаһынан киһи кэлэн ааһан эрэр, кыыс киниэхэ үөмэн тиийэр уонна нап-нарын куолаһынан ыйытар: «Аатыҥ ким этэй?» «Агафоммун» диир киһитэ. Татьяна ньээньэтэ сүбэлээн барыһыайдыам диэн баанньыгар икки киһиэхэ бэлэмнээн остуол тардарга соруйар. Ол гынаат куттанар Татьяна. Мин бэйэм даҕаны Светлана куттаммытын саныы биэрдим. Барыһыайбыт хаалан эрдин, Татьяна солко курун уурар, сыгынньахтанар, тэллэҕэр сытар кыыс оҕо үрдүгэр лиэл көтөр, сыттыгын анныгар сиэркилэ баара. Чуумпурда, им-дьим Татьяна утуйда. Татьяна дьикти түүлү түһүүр, толоон устун хааман иһэр, тула хараҥа түүн бүрүүкүүр, тоҥуу хаары илдьи кэһэр. Кини иннигэр бу буруолуу, хомурах иһэр хордьугуруу, туртайа хараара көтөр, тоҥо илик сүүрүк көстөр. Ол үрдүнэн икки сиэрдийэ мас талаһа ууруллубут, хамсыы турар, муус-хаар буолбут, сүүрүк тохтоло суох дьэргэйэр Таня талаһа уһугар кэлэн туоруон саараан турар. Абаккалаах арахсыы курдук хомойо саныыр ол ууттан, кимэ да суох тоһоҕо мутук ууну хайылаах уҥуортан, онтон эмискэ хаар үллэҥниир туох онтон көһүннэ. Арай биир сэбэрийбит түүлээх эһэ тахсар. Таня «Аах!» дии түһэр, эһэтэ сытыы тыҥыраҕын сарбаппытынан часкыйар, Таня салҕалыы тайанар, талаһа устун сымыһаҕын быһа ыстыы туораабыта иһэр эбит тыатааҕыта. Таня хаамытын түргэтэтэр, куотуох эрэ санаа киирэр, уһун түүлээх көһүүн эһэтэ көхсө тыаһаан ыган кэлэр, эргиллэн көрүөн кыраҕыйар, тыаҕа Тиийэллэр бас бэс харыйа хамсаабакка көмнөҕүрэн, хараҥаран, күлүгүрэн, тоҥон чоҥкуһан тураахтыыллар. Хатыҥ, тэтиҥ мас курдаттыы, ый сулус уотун куппахтыыр, суол суох, хоруулар, ыарҕалар тибии тибэн суох буолбуттар, хомурах хопсубуттар. Тыаҕа түһэр, эһэтэ иһэр, тобугун ааһар, тоҥуу хаар, арыт мутукка иҥнэ түһэр, арыт мас тардан уһуллар, кыһыл көмүсчээн ыатырҕата, арыт сытыйбыт бачыыҥката атаҕыттан туллан түһэр, арыт тоҥуу хаар үрдүгэр носубуойун да мүччү тутар, былаачыйатын тэллэҕин өрө тардыныан да иһин эһэтиттэн куттанан куотар, эһэ ситтэ, күүһэ эстэн, кыайан барбат буола түстэ. Хаарга суулла, хапсаҕай эһэ хабан ылан сүктэ, кини баһын бэринэн уҥан иһэр, тыыммат да буолбут киһини тыа суолунан көтүтэн истэ, эмискэ отуу көстө түстэ. Тула сис тыа, тула тибии, хаардаах отууга арай биир түннүк уоттаах. Сүрүн эбитиин онтон хаһыы тыас иһиллэр. Эһэ этэр: «Ньаадьым кэллэ, киниэхэ киирэҥҥин эн итин» күүлэтигэр көһөн киирэр, аанын боруогар түһэрэр. Өйдөммүтэ, күүлэҕэ сытар эһэ барбыт. Аан кэтэҕэр ыстакаан тыаһа дьон хаһыыта киһини көмпүт киэһэҕэ аһыыр-сиир курдук айдаан, кини чуолҕан быыһынан көрөр дьиэни тугу көрөр? Дьулаан дьоннор остуол тула олороллор, биир ыт сирэйдээх, муостаах бөҕөс, биир бөтүүк төбөлөөх дьаабал, биир бытыктаах дьэгэ бааба, биир улуу дьаалы көҥдөй көҕүс кутуруктаах бээгэй кыайар куоска туруйа курдук баар. Ордук дьулаана бу отууга ооҕуй оҕуһу рак миинэр, кыһыл халпаахтаах бас уҥуоҕа хаас моонньугар эргичийэр, кынаттаах миэлиҥсэ кыычыргыыр үҥкүүлээн чохчоҥнуу даллаҥныыр, үрүү, үһүүрүү, күлсүү, көр-нар туйах тоһургуур дьон айманар, Татьяна туохтан да соһуйа таба көрбүтэ баар этэ, таптыыр, толлор да киһитэ биһиги ромаммыт геройа Онегин остуол кэтэҕэр олорон ааны кэтэһэр. Соруйар, түбүккэ түһэллэр, иһэр, иһэн хаһытыыллар, күлэр, алларастыы күлсэллэр, кыыһырар бары намтыыллар. Кини манна тойонноо биллэр. Таня онтон эр ылан кэллэ, көрүөх баҕа көтөн түстэ, ааны кыратык сэгэттэ. Түүҥҥү уоттары соҕотохто тыал саба үрдэ, дьэ манна абааһы аймах айманна, Онегин турар, остуол охтор, икки хараҕа уоттанан иһэр. Татьяна куттанар. Куотуон баҕаран мөхсө сатыыр нукаай курдук кыайан турбат, онтон ыксаан күүскэ хаһыытыыр, оннооҕор кыайан саҥарбат. Евгений кэлэн ааны аһар, эмискэ абааһы аймаҕар кини көһүннэ. Дьэ күлсүү, тоҕо барар үтүрүйсүү, бары харахтар, кутуруктар, туйахтар, токур тумустар, тиистэр, тыллар, хааннаах уостар, ураа муостар, уҥуох тарбахтар кинини эрэ ыйаллар, «Миэнэ!» диэн хаһыытаһаллар. Евгений «Миэнэ!» диирин кытта иччилэр мэлис гыннылар. Тымныы күүлэҕэ кыыһын кытта доҕоччуга туран хаалар, Онегины көтөҕөн ылар, Муннук түөрэккэй лааппытыгар олордор, кини санныгар баһын уурар, уот умайар, көтөн түстүлэр Ольга, Ленскэй. Ойон турда Евгения түҥ-таҥ көрөн дьиэгэни дьиэгэнийэ илиитин далайда эмискэ ыалдьыттарын үөхтэ ыкта Таня тыыннаах эрэ сытта. Этиһии улаатар эбискэ Евгений уһун быһаҕа килбэс гынарын кытта Ленскэй охтон түстэ, хараҥаҕа киһи кыланна дьэ суулун дьиэ суулунна, Таня уолуйан уһугунна. Көрбүтэ хоһугар сытар, кырыарбыт түннүк тааһыгар кыыһар сардаҥа оонньоон эрэр, аан аһыллар, иҥэ кэйэн Аврора курдук тэтэрэн, Ольга тэлээрэн көтөн түһэр уонна ыйытан тэримниир, түһээҥҥин ким көрдүҥ диир. Таня балтыгар кыһаммакка кинигэни ааҕа сытта, тугу даҕаны саҥарбакка лиистэн лииһи астар-аста, дьэ бу кинигэҕэ тыл ууһа дьиҥнээх олох, өй муудараһа суоҕун иһин суолталаах син бэл диэтэр Вергилий Росин Вальтер Скотт Байрон Сенека Дамскай сурунаал даҕаны дьону бачча туппат, маны айан турар Мартын Задека Халдеяҕа баар муударас, билгэһит бэрдэ кырдьаҕас. Биирдэ бу дириҥ айымньыны манна айан атыыһыта ыһылла сылдьар Мальвинаны кытта тиэйэн аҕалбыта. Үс солкуобай 50 харчыны биэрэн ол икки айымньыны Таня ылар, ол үрдүгэр үгэ хомуура кинигэ икки Петриада грамматика Мармантель үһүс туома барар, онтон ыла доҕор буолар Татьянаҕа Мартын Зодиака бэл түүн бииргэ илдьэ сытар санааргыытын. аралдьытар. Түүлүн уһуктаат өйдөөн кэллэ, туох диэн тойоннуон билбэтэ, кини дьэбэркэ эрэйдэнэ кинигэҕэ эрэммитэ. Таня азбука хоту турар наада тылларын ааҕан барар. Бааллар бор, буря, ведьма, ель, еж, еж, мрак, мосток, медведь, метель, онтон даҕаны атын тыллар. Мартын Задека билгэтэ тугу даҕаны билбэтэ. Куһаҕан түүлтэн ол да буоллар муҥу көрсөрүн көһүтэ Татьяна куттанар этэ. Сардаҥа кыһыл илиитинэн чуумпу толоону сырдатта, ааты ылар кэм кэлбитинэн көрдөөх саҥа күн таҕыста. Эрдэттэн Лариннаах дьиэлэрэ дьонунан туолла, ыаллар эрэ кэллэллэр сыыдам сыарҕалаах, кибиткалаах, бричкалаах. Аан хос иһигэр айдаан аалсыы, гостинайга саҥа көрсүү, ыт үрүүтэ үөрүү, үөгүү күлсүү, бокулуон, уураһар тыас, хаамсыы, эмиийдиир дьахтар хаһыыта уонна оҕо ытаһыыта. Байтаҕар ойохтуун кэллилэр баһаамнык уойбут Пустяков, умнаһыт дьоннору бас билэр Гвоздин кэлэр суос Тойоко, маҥан баттахтаах Скотининнаах иккилээҕиттэн 30 саастаах оҕолуун кэллилэр Хап-хоп хаамта Силээхтэ Петушков, мин абаҕам уола Буянов куондардаах эргэ хортуустаах кус түүтэ буолбут таҥастаах, баар уурайбыт советник Флянов өрдөөҕүттэн түөкүн, хопчут, бэригимсэх, иҥсэлээх, шут. Бааллар Панфила Харликовтаах, Тамбаавы көрбүт үтүө эр, ачыкылаах, кыһыл париктаах чобуо Мосье Трикье кэлэр. Дьиҥнээх француз Трикье бэйэлээх Татьянаҕа куплет кэһиилээх. Оччотооҕуга кэрэ Татьяна диир эбит, кэрэ Татьяна. Оҕо даҕаны өйдүүр бии былыргы альманах ырыатын Трикье түөкүн поэт билэрэ тиэтэллээхтик тилиннэрэр уруккуттан олох атын Кэрэ Татьяна диэн оннугар Кэрэ Нива диэн оннугар Кэрэ Татьяна диэн турар. Куорат таһыттан хотут эрэ көрдөҕүнэ өлө үөрэр, сиппит кыргыттар сэгэрдэрэ рота командира кэлэр, кэллэ Аах, солун, көр буолуоҕа, полковой музыка оонньуоҕа, полковник ыыппыт кинини баал бастыҥа буолаа ини, кыргыттар эрдэ эккирииллэр, онтон аһааҥ диэри кытта сиэттиһэн кэлэн ыалдьыттар остуол кэтэҕэр кииртэлииллэр, Татьянаны тула кыргыттар утары эр дьон хотуттар. Кириэстэнэн олорон аһыыр, кэм кэлэн күүгээн намырыыр, биилкэ быһах тэриэлкэ тыаһыыр, онтон үрүүмкэ лыҥкыныыр, арыгы төбөҕө таҕыста. Айдааран бараллар ыалдьыттар ким да истибэт күлсэллэр, хаһыытыыллар, мөккүһэллэр. Аан эмискэ тэлиллэ түһэр, Ленскэй, Онегин киирэллэр. Дьиэлээх хатынаах, кэллилэр айыы тойон диир, үтүрүһэн ыалдьыттарын ыҥыраллар, олоппос иһит уураллар. Таня утары олордоллор. Сарсыардааҥы ыйдыы өһөрү куттас лаань курдук кини толлор, илибириир, умса көрөр, өрө тыынар, этэ умайар, бөтө биэрэн тыына хаайтарар. Икки доҕор эҕэрдэтин истэр кыах суох, көмүскэтин уута күлүмнүүр уҥа сыһар, ол да буоллар син кыатанна. Кубарыйан хаалла уонна тииһин быыһынан аргыый сыыйа кини остуол кэтэҕиттэн икки эрэ тылы эттэ. Хаан хамсыырын, сүрэх эрэйин, харах уутун, кыыс уҥарын уйбат буолбута Евгенийим. Сөбүн уйбута, балары. Чудаак үгүс киһилээх бииртэн үллэ кыырда уонна бииртэн ол кыыс уйан көрүүтүттэн сүрэҕэ хамсаан өмүттэн сүрдүк абатыйан уордайда, сир диэки көрдө. Дьэ, Ленскэй ситиһиэҕим диир, бэйиккэй. Ол эрэ санаат тан уоскуйда. Онтон кэлбит ыалдьыттары сэнии көрөр барыларын. Таня сүрдээхтик аймаммытын Евгений эрэ билбитэ. Хата ол кэмҥэ дьон санаатын пирог сыата, эмис этэ, тууһа билиннэр да туппута. Хоккуойдаах Бланш Манжены кытта сымалалаах бүөлээх иһит Цимлянскайым кэлэр. Иһит Мин кристалл курдук ыраас дьизим эн биилиҥ курдук быакаҕар, үрдүк синньигэс кылбаҕар, үрүүмкэ турар, туойар киһим тапталга тардар фиалам, итирдэр киһим эн баарыҥ. Бүөтүн мүччү тэбэн бытыылка бөс гына түһэ тыаһаан аһыллар, арыгы сыыгыныыр куплетка бопторбут поэт тыл ылла. Күтүр улуутук туттан турда, күүгээн уурайда, дьон чуумпурда. Таанньа ыксыыр боччумуран трикиэлииһин тутан туран буккуллаамахтыы түһэ ааҕара хаһыы, хайгыы ортотугар Таанньа туран куолутугар сүгүрүс гынар. Туруохтааҕар улуу поэт бастаан иһэр уонна куплет уунан биэрэр. Айхал эҕэрдэ биэртэриттэн баар дьоҥҥо Таня махтанар, Евгенийтэн кини симиттэн умса көрөөхтүүр, аһынар. Айыы санаа киирэн Евгений тоҥхойон ылла, туох дьиктиний, сүрдээх даҕаны нарыннык кини көрдө, тоҕо маннык уйадыйан туран хоруйдуур, дууһакатын туох аймаата, биитэр кубулҕат санаата тэһитэ кэйэн мэниктиир дуо, көрдөҕө тоҕо сымаанай, онтон үөрдэ мин Татьянам. Олоппос тыаһыыр, тоҕо анньан гостинайга норуот киирэр, оннук мүөттээх уйаттан кыынньан тахсан тигээччи ньиргиэр, ыга аһаан бырааһынньыктыыр, ыалын иннигэр ыал ынчыктыыр, оһоххо иттэн хотуттар муннукка мустан кыргыттар ботугураһан кэпсэтэллэр, тула аһыллар күөх остуол оҕонньоттор Ламбер Бастон уонна Вист буолтугар кэлэллэр, иҥсэлээх иллэҥ буолуулар кэмигэр киирсэр оонньуулар. Аҕыс Роберы оонньоотулар, Вист геройдара таҕыста, атастаһан олортоотулар, чэйи биэрдилэр, атастаар, күнү билэргэ куртах, брегет, күнүскү киэһээҥҥи чэй, эбиэт, тыа сиригэр сыыспат чаһыы, билинэбин мэлдьи аһыыр, пиир, иһит, бүөтүн да туһунан, скобка иһигэр этэбин, строфам ахсын олус да мин ойуулаатым, пиири хоһуйан, 30 үйэ таҥарата ытык Амир аатырбыта. Киэмсик кыргыттар чэй буолтугар кэлэллэрин аҕай кытта уһун саала улаҕатыгар оонньоон барда фагот, флейта, музыка оонньоон дьон тураллар, ромнаах чэй, ас олорон хаалар Ольгаҕа маннык тоҕооско чугаһыыр Парис, Петушков, Таняҕа Ленскэй, кырдьа барбыт Харликова кыыс иннигэр Тамбов поэта эргийэр, Пустяков ойоҕун аатырбыт Буянов илдьэр, баал бэрдэ саалаҕа өрө ньиргийдэ. Ромаммын саҕалаан барыыбар көр бастакы тэтэрээти альбанныы ойуулуох баҕабар Петербург баалын киллээртим. Ол онно мин ааспытах да умнуллубат хаарыан атахтар тустарынан мин туойбутум. Түксү, кыараҕас суолгутун ирдээн мунумуһум, кэбис, кэбис, оҕом уурайан өйдөнөр, тылбын-өспүн да көннөрөр кэмнэрим кэллэҕэ. Мин бэһис тэтэрээтим эн ыраастан лирическэй ойуулартан. Оҕолуу ытыллар дьалбаарар биир кэм эргийэн күөгэйэр вальска баран паараттан паара ааһан элэс гынан иһэр. Өһүн ситээри Онегиммыт үөрэ саныы Ленскэй анаммыт Ольгатыгар тиийэн кэлэр. Вальска киллэрэн битийэр, онтон олордор, күлэр-салар, тугу эрэ өр кэпсэтэр, туран эмиэ эргичитэр. Бары ыалдьыттар соһуйаллар, Ленскэй бэйэтэ сүрэ бэрт, тугу көөртүн итэҕэйбэт. Мазурка оонньуур мазуркаҕа туох баар доргуйар буолара, хобулук хабырҕаан саалаҕа паркет бычырҕаан барара, араама дьирилии тыаһыыра. Оттон биһиги ону ыыра, умнан лаахтаах дууп муостабыт үрдүнэн оргууй устабыт, билигин даҕаны мазурка, хобулук бытык үүннэрии, табыйан ыла эккирии таптатар тыаҕа тас куоракка. Эдэр дьону иирдэр муода, буойа илигэ син муода. Буянов моһуоктаах быраатым Татьяна, Ольга иккилиин таллара аҕаалтан Ольгатын Онегин ылар. Кинини түҥ-таҥ үктэнэ эргичитэр, нөрүйэн хайҕал тылын этэр, эйэргээн сыстан ылбахтыыр, илиитин ыга туппахтыыр, Ольга үөрэн иҥэ тэтэрэр, манньыйбахтаан ылар, Ленскэй барытын көрөр, сүр күүскэ күнүүлээн кытар гына түһэр, мазурка бүтэн ыҥырар котельоҥҥа барарыгар. Ольга буолбат, кини иннигэр Онегиҥҥа тылын биэрбит тугу истэрий? Оо, үлүгэр өйүн-сүрэҕин сүүйтэрбит, сиртэн сэрбээлигиттэн сэлээр кубулҕат, ким үөрэттэ, номнуо сатаан киитэрэйдиир, номнуо киһини түөкэйдиир. Охсууну уйбат Ленскэй поэт кырыыр дьахтар кубулҕатын ыстанан тахсан тройкатын ылан сүүрдэр. Икки бэстилиэт, икки буулдьа, суол суох атын быһаарыа кини дьылҕатын. Алтыс баһа Онно былыттаах кылгас күннээх сиргэ өлөрүн улахаҥҥа уурбат омук төрүүр. Петрарка Владимира барбытын билэн Онегин улам суохтаата, Ольга аттыгар өһүн ситэн көҕүс түһэ санаарҕаата. Онтон Ольга дьааһыйан барда, Ленскэй суоҕуттан туоххаһыйда, уһун котельон салгытта, уутугар саба баттатта. Кэлин дьэ бүтэн уусуннуллар, күүлэ дьиэттэн кыыс олорор хоһор тиийэ хоноһолор сытар сирдэрин оҥортууллар, уута кэлбит да элбээтэ, Онегин эрэ дьиэлээтэ. Гостинайга суп-суон Пустяков суон ойоҕун кытта сытан пус-пустыына. Гвоздин, Петушков, Буянов, Флянов ыарытан, оорон тиийбэккэ лоппоско охтон түстүлэр аһыыр хоско Масия муостаны буллатаах, түүр баахылаах халпаахтаах кыргыттара Ольгалаах Татьяна хосторугар ах бардылар. Арай түннүгүм анныгар мин Таням олорор, Диана уотатыган соҕотоҕун көрөр хараҥа толоонун. Онегин соһуччу сылдьыыта, уйадыйа да көрүүтэ уонна Ольгаҕа чугаһыыта кыыс өйүн өрүкүппүтэ. Олус муодаргыыр. Онно эбии күнүүлүү саныыр тымныы илии хам тутар курдук сүрэҕин хараҥа эмпэ түгэҕин көрөргө дылы күчүмэҕэй. Өлөрүм буолуо дии саныыр. Кэмсинии тугу туһалыыр, киниттэн өлөр да үчүгэй, кэмсиммэппин туох буолуоҕай, кини миигин дьоллуо суоҕа. Ырыам, сайдам ис, кэм тигистэ, Ленскэйбит дэриэбинэтэ Красногорьеттан биэс биэрэстэ тэйэ баар чиэски иччитэх бөлүһүөктүү сиргэ тойоргуу олорор Зарецкай обургу. Уруккута Ускай муҥхаал хаартыһыт бэрдэ уола хаан, трактирга трибун, улдьаа мэник билигин киһи талбата, сулумах, кэргэн аҕата, эрэллээх доҕор, бэрт помещик, өссө чиэһинэй үһү, көр, үйэ оннук, сыыйа көнөр. Кинини Светка сүрдээн-кэптээн харса суоҕун хайгыыллара, туус хаартыны биэс саһаан сиртэн бэстилиэтинэн табара уонна охсуһа сылдьан уоттаах сэриигэ аатыран турардаах, бадарааҥҥа соҕотохтоох калмык ата хамсаан охтор, итириктии сыыҥ-сыраан аллан французка билиэн бэринэр, күндү холуок чиэһин билэр саҥа регул сатыыр кыһыллан кыһаллан Верини кытта билсиһэр, үстүү иһити иэс биэрэр. Дьону сатаан күлүү гынара, акаарыны булкуйара, өйдөөҕү үктэтэн ылара, уоран илэ дуубулара кинини ити идэтигэр бэйэтин кэһэтэр этилэр, ардыгар киирэн биэрэрэ, акаарылыы түбэһэрэ. Киһини кытта тыл аахсара, хайдах баҕар хардарара, арыт тылыттан матара, арыт кэрээниттэн тахсара, доҕордуу дьону өстүүрэ, дуэлынан түмүктүүрэ. Биитэр асаһыан баҕатыйан доҕотторун тупсартыыра, кэлин күлэн-үөҕэн хатайан киртитэри да сатыыра. Ол гынан баран билигин атын бириэмэлэр диэн. Харса хаан, таптаан мэниктиир курдук дьалхаан, оҕо сааһы кытта ааһар, онон Зарецкай да саһар, Акациялаах черемуха күлүктэригэр хорҕойор, Гораций курдук олорор, капуста олордор, азбука ылан оҕону үөрэтэр, элбэх куһу-хааһы иитэр. Кини кэнэнэ суох, Онегин сигилитин эрэ сиирэ, дэгиттэр билиитин үөрэҕин аахсан кинини сэргиирэ, астына кэпсэтэр буолара. Онон ол сарсыарда туруора киирэн кээлтигэр соһуйбат, уорбалыы санаан уолуйбат. Уруйдуу көрсүһээт, ол сэгэр кэпсэтэн иһэн ах баран, ымах гынан ыараан туран поэт ыыппыт суругун биэрэр. Онегин түннүк сырдыгар ол суругу илдьэн ааҕар. Ол үтүө тылынан ытыһар, ытыһар, ыҥырсыы, картель диэн эбит. Доҕору дуэлгэ ыҥырар суоһар кылгас сурук кэлбит. Онегин Ленскэйи ин суругар хардаран кини посолугар эмискэ эргиллэ түстэ, мэлдьи бэлэммин диэн эттэ. Зарецкай саҥата суох турда, уһуон баҕарбат, дьиэтигэр үлэтэ үгүс, тиэтэйэр, таҥнан хапсабар тахсан барда. Евгений кини кэнниттэн кэлэммитэ бэйэтиттэн. Саатта, бэйэтин сэмэлэнэн санаан көрбүтэ буруйдаах. Биирэ бэҕэһээ киэһэ тиийэн тэбэнэтийэн эрэ таах күлүү гынна, оҕо дьоннорун күндүтүк саныыр тапталларын. Иккиһинэн, поэт баҕар иирдин 18 сааһыгар Онегин ону уйуохтааҕа. Таптыыр эрээри мээнэҕэ өлөрсөр үгүс мээчигэ мэник уол байыас буолуохтааҕар өйдөөх чиэһинэй эр киһи буолуохтаах этэ бу кини. Кини кыыл курдук дьохсойбокко, киһитийэ түспэтэҕин, оҕо киһинэн оонньообокко уоскутуо хаалбыт, билигин хойутаатым кэмэ аастаҕа. Онуоха эбии бу дьыалаҕа орооспут хопчут Кирпис, биллэр кырдьаҕас дуэлист. Кини хобун уйуллуохтаах арай акаары мөрөйдүү ааппын алдьатыа диэн өйдүүр. Дьон тыла баар, тутуллар тутаах, бар дьон мэйиитин эргитэр аат-суол албын эмэгэтэ. Поэт дьиэтигэр сааны саныы, эппиэт күүтэн эрэйдэнэр үскэм тыллаах ыал өрө салыы ылыннаран тиийэн кэлэр, күнүүһүт үөрэн өрөгөйдүүр, күлүү гынан өлөрүн өйдүүр, хайдах эмэ албаһыран аккаастыаҕа диэн абаран кубулҕаттаахтык куттаммыта. Ити аата билиннэҕэ, эрдэ туран миэлиҥсэҕэ тиийиэхтээх. Биирдэрин булдьата хаппар куҥ хаанын кэһиэҕэ чэчэгэйин дуу тэһиэҕэ. Дуэль иннинэ Сэгэҥ кыыска Ленскэй күүскэ өстөнөөхтүү, Ольганы көрсүөн баҕарбакка күнү-чааһы көрбөхтүүр. Кэлин дьэ сапсыһыйан кэбистэ, кини дьиэтигэр көтөн түстэ. Онон кини мух-мах ыыта уолутарга санаммыта. Оннук буолбат, урукку курдук кинини Ольга көрсүһэр, кирилиэстэн ойон түһэр. Урут хайдаҕый, син биир оннук, албын эриллии, бэрт биэбэй, мэник, эйэҕэс, бэһиэлэй. Бэҕэһээ тоҕо күрээтиҥ дии, дии, Ольга ыйыта тоһуйда. Ленскэй саҥата суох бүтэйдии санаарҕаан соҥойон турда, күнүү, абарыы көтөн хаалла, ыраас көрүү ыҥыран ылла, сырдык дьүһүн сылаанньытта, оҕо дууһа уйадытта. Үөрэ саныы өйдөөн көрбүтэ кини өссө да таптатар, кэмсинэ саныыр да тута көрдөһөргө тыл көстүбэтэ, сүһүөхтэрэ босхо барар дьоллоох, доруобай да буоллар. Эмиэ өһөн санааҕа түһэн Ленскэй таптыыр Ольгатыгар бэҕэһээ күнү бүгүн түөһэн саҥата түһүөн тардынар саныыр кинини мин быыһыаҕым чэпчэки киһи албынныаҕын оҕо сүрэҕи уоттуоҕун уккуйуоҕун тохтотуоҕум мин көҥүллүөм суоҕа чиэрбэ үөн лилия угун кэбийиэн икки күннээх эдэр чэгиэн сибэккини сиэн маннык өһүөн санаа этэрэ мин сарсын доҕорбунуун ытыһабын Татьянаны туох санаа сиирин Ленскэй билбит буолбатаҕын, кинилэртэн биирдэрэ биирин сарсын самнары тыаҕын, биитэр Таня билбитэ буоллар кини таптала тардан баҕар икки доҕордуу эр дьону эйэлиэх этэ да, ону ким да истэн кэпсээн гымматах. Ол туһунан кистиир Онегин Таня бэйэтэ билиэҕин таһырдьа даҕаны быкпатах, нянята баар-суох киһитэ билиэн сэрэҕэ суох этэ. Владимир ол киэһэ дьалбаарар, өһөн турар, үөрэн кэлэр, муза киһитэ оннук буолар, хааһа сабыстан түҥкэрэр, клавикорданы охсуталыыр, аккорду эрэ тыаһатаахтыыр, Ольгатын көрөн үөрээхтиирэ. Дьоллоох буолбаппын дуо диэхтиир, онтон кэлин бырастыылаһа бараары туран ыксаата, хаана харааста хамсаата, сүрэҕэ көптө, таптыыр кыыһа «Эн туох буоллуҥ?» диэн ыйытта. «Бэйэм мээлэ» диэт таҕыста. Дьиэтигэр кэлээт дьааһыгыттан бэстилиэттэрин ылартыыр, көрөн хат угар уот уматтан Шиллери аһан сыппахтыыр аралдьыйбат, сүрэҕэ мөҕөр. Атыны саныыр хараҕын өр быһа симэ да өһөстөр, кэрэ Ольга кэлэн көстөр, кинигэ хапсабар сабыллар куорсун ылар, хоһоонноро таптал күүрдэн тоҕо-хоро тахсан сүүрүктүү кутуллаллар, өрө күүрэн ааҕар, чэпчии, бииргэ итирбит диэлибиктыы. Ол хоһоон дэҥҥэ ордон хаалбыт, ону мин иһитинэрим. Ханна күрэнэн халыйдыгыт хаарыаннаах көмүс күннэрим сарсыҥҥы тугунан туолуйар сай күдэн кинини саһыарар. Оһол оҕуттан мин охтуом, баҕар ордон олорбохтуом, оҥоруум бэйэтэ билиэҕэ, утуйуу-утуруу да чааһа, олбу-солбу кэлин ааһар, кэтэһэр кэм кэрдии кэлиэҕэ, күн сырдыга күндүтэ бэрт түүн кэлэрэ төлөрүйбэт. Сардаҥа уотунан саҥа күн сарсыарда оонньоон күлүмнүө, баҕар мин эрэйдээх өлөммүн хараҥа ииҥҥэ көмүллүөм, эдэр поэты ким кэриэстиэй, мин кэриэспин лета мэҥиэстиэ, арай эн кэрэ кыыс оҕо хараҕыҥ ууларын тоҕо, уҥуохпар санаарҕааҥ ааһыаҥ дуо, поэт муҥнаах миигин таптаан былаҕайга былдьатаахтаан эрдэ өлбүтэ диэн саныаҥ дуо, таптыыр доҕорум далбарым, кэлээр да киһиҥ буолабын. Киһи санааргы хараҥардан кини суруйар ол курдук. Романтизм диэбит да таах айдаан, ону мантан булар уустук. Сырдыытыгар оҥостон сытан, сылайбыт төбөтүн сынньатан, идеал диэн тылга тохтуур, им-дьим барар Ленскэй нуктуур, нухарыйарын аҕай кытта чуумпу хоһугар сэрэнэн, ыала киһи киирэн кэлэн ыҥырар, турарга уолдьаста, чаас баран эрэр сэттэҕэ, Онегин тиийэн күүттэҕэ. Кини алҕаһыыр, ити кэмҥэ Евгений түһүү сыппыта. Хараҥа дьайҕаран мэндэҥэ сулус тырымнаан сырдыыта, бөтүүк хаһыытаан хайа барар, кини син биир утуйа турар. Күн күөрэйэр күүлэй тыала хаары тибэн хастаан ылан, ытыйбахтаан кылапаччытар, Онегин син биир турбата. Онтон көрөн кэлээт тута Сабыы таҥаһын арыйыта тардан көөртө күнэ ойбут, таҥнан барарга сөп буолбут. Чуораан тыаһатар. Хамначчыта француз Гелио сүүрэн киирэр, түүппүлэ, халаат уларытар, ис таҥас аҕалан биэрэр. Түптэ түһэн таҥнар Онегин бэстилиэт дьааһыгын билигин тиэйэн, бииргэ барсарыгар киниэхэҕэ этэр, ыгар, бэлэм буолар сыыдам сыарҕата миэлиҥсэ тэбиннэрэр, миэлиҥсэҕэ тэбиннэрэр, кэлэн түһэр. Киһитигэр аттаргын дуупка баайаат тута кэннибиттэн эккирэтиһэн Лепаш тимирдээхтии диэтэ. Быһыт маһар тайанан Ленскэй кинини ыксыы көһүтэр, ол кэмҥэ механик Зарецкай суорунаны сирэн бүтэр. Онегин буруйун билинэн чугаһыыр Зарецкай хайа эн секунданың ханнаный диир. Сиэри ситэри биһириир, дуэлгэ бастыҥ классик педант өлөрсөрү уһатыһар өйө суоҕа да, ытыһар искусство ыйыытын ытыктаан былыргы туому тутуһар, кинини хайгыах ол туһар. «Секунданым дуо?» диир Евгений. «Бу баар дьүөгэм Мосье Гилио, мин санаабар ким да кинини омнуолуура сыыһа буолуо. Оччо биллиитэ суоҕун иһин олус чиэһинэй бу мин киһим». Зарецкай ыараан кэбиһэр. Онегина Ленскэйигэр «Саҕалыах дуу?» диир. «Саҕалыахха». Миэлиҥсэ таһар ырааска сатыы бараллар. Зарецкай чиэһинэй киһиэхэ ол сахха өлөрсүү сиэрин өйдөтөр, өһөн тураллар өстөөхтөр. Өстөөхтөр. Өртөн өлөрсүһэр өйдөөх этилэр дуу дьиҥэр, саҥардыыта үөрэ көрсүһэр бииргэ аһыыр, сөп түбэһэр үөлээннээхтэр кимнээх этилэр? Өбүгэ саҕаттан кинилэр өстөөх дьоннуу бүгүн кэлэн өлөрсөргө бэлэмнэнэн өйдөрүттэн тахсан турдулар. Илии хааннырыан иннинэ эйэлэһэн күлэ-күлэ тупсубаттар дуу доҕордуулар. Суох, Свет ааты алдьатара, ытыһарга ыксатара. Бэстилиэттэр килбэс гыннылар, молотуок охсон чуумпурдулар, буулдьаны симэн чыҥыйдылар, сомуоктар тыаһаан турдулар, кулгаахха сиэрэй буорах сүүрдэ, кырыылаах чокуур ыга киирдэ, Гилио симиттэн кэтэстэ чугастааҕы төҥүргэстэн, икки өстөөх ытыһар быыска плащтарын быраҕаттыыллар, хаарга 32 ыллар хаамыыны оҥордо Зарецкай, ол уһугар доҕордуулар бэстилиэт тутан турдулар. Чэ, чугасаһыҥ диир, дьэбирдик, икки өстөөх тура хааман түөрт хаамыыны холкутук, чиҥник, түөрт өлөр үктэли ааҕан иһирдьэ киирдилэр. Бэйэтин бигэтик туттан бэстилиэтин Онегин бастаан өстөөҕөр, ол иһэн оргууй көтөҕөр, хаҥас хараҕын быһа симээт, бэсиһин хаамта да Ленскэй эмиэ кыҥаата, эмискэ Онегин урут ытта. Поэт аналлаах чааһа оҕуста, бэстилиэтин мүччү тутта. Түөһүн илиитинэн хам туттан сууллан түстэ, тута өлөн өлбөөдүччү көрдө. Хайаттан арай маннык аргыый көһөн көһөҥө хаар сууллан бурҕайар, Онегин этэтэ тымныйар, ыстанан тиийэн ыҥырар, туһа суох, бүппүт, дьик гынар. Эдэр поэт кэмин иннинэ эрдэ суорума суолланна, тыал саба үрдэ сардаана сардаҥа тахсан эрдэҕинэ, кэхтэн, туруттан тоҕунна, аалтыырга уот умулунна. Хамсаабат. Ынырык сүүһүттэн арай тымныы аҥылыйар, буулдьа дьөлө көппүт түөһүттэн хаана буруолуу халыйар, билигин аҕай түөһүн иһэр ыллыыр, таптыыр, өһү ситиһэр эрэллээх сүрэх тэбэрэ, Олох баара, хаан сүүрэрэ, ол уота кыыма умулунна, иччитэх дьиэлии иһийдэ, түннүк сабыллан түҥкэрдэ, үрүҥ миэлинэн сотулунна, хаһаайка оһох, суола сүтэр, ханна баартын айбыт билэр. Кэрэтиэн, сытыы көр күлүүнэн кэнэн өстөөҕү абардар, кини сиэркилэҕэ көрүнэн кэйиик муоһун да тоһуйдар, мин маннык үһүбүн дуо диирэ, кыбыстара даҕаны кэрэ, ордук кэрэ улуйара, мин бу баарбын диэн ыйара, өссө үчүгэй баар доҕоттоор, өлөр хоруобун бэлэмниир, тэйэ соҕустан кини биир кубаҕай сүүһүн сыал оҥостор, арай бэрдэ суох быһыыта аҕатын аахха барыыта. Эт эрэ эн бэстилиэккиттэн өлбүт буоллун үөлээннэҕиҥ, алҕас биирдэ өһүргэспиттэн иһэ олорон эйигин итирбиччэ дуу үөхпүтүттэн, ол эбэт кини бэйэҕиттэн уордайбыт уоҕар аан бастаан бэйэтин чиэһин харыстаан ытыһарга ыҥырбыт буоллун, эт. Доҕоруҥ эн иннигэр хамсаабакка хаар үрдүгэр этэ тута көһүйэ тоҥнун, кылан, ыҥыр, куҥ кэриэтэ, кыһамматын хайыаҥ этэй? Евгений бэйэтин кэлэнэн бэстилиэтин ыга тута Ленскэйин көрөр, ыала кэлэн чэ тугуй, өлбүт диир тута, өлбүт. Ити тылтан соһуйан эниэгин салҕалаан уолуйан киэр тэйэр дьону ыҥырар аргыый ылан сыарҕатыгар өлүгү Зарецкай өр тиэйэр, дьиэлиир дьулаан кэһиилэнэн, өлбүтү билэн сиргэнэн аттара мөхсөн үүннэригэр үрүҥ күүгэн сыстан ылар, ыппыт охтуу ыстаннылар. Доҕотторум, эдэр поэты аһынаҕыт, кини эрдэ саҥардыы туран иһэн ити биллибэккэ ииҥҥэ киирдэ. Ханна уоста уота төлөнө, ханнаный хаарыан сырдык көнө өй-сүрэх хоһулайыыта, үрдүк үтүө талаһыыта, ханна тиийдэ үрүҥ таптала, үлэ, үөрэх баҕардыыта, сааттан-сууттан куттаныыта, санаа баҕата саатабыла, сиртэн тэйэ тутар кута сибэтиэй поэзията? Баҕар барыбыт дьолбутугар албан аакка дуу ананан кини кээлтэ буолуо, тойуга тохтоон биэрбэт лиратынан үйэҕэ хайҕаныа хаалта дуу? Баҕар дьэ кини бары дойду бастыҥ үрдүк үктэлигэр тахсыах этэ, муҥнаах күлүгэ баҕар илдьэ баарта буолуоҕа поэт бастыҥын, буор көмнө, чуор куоластаах ыччат өллө, кини уҥуоҕар тиийиэ суоҕа кэлэр кэм хайҕал ыллыыта, киһи аймах махтаныыта. Баҕар поэт көннөрү биллэр оҥоруулаах буолуох этэ, оҕо саас ааһыыта тиргиллэр уоҕа-күүһэ мөлтүөх этэ, бары өттүнэн уларыйыах, музаттан тэйиэх, ойох ылыах, дэриэбинэҕэ таах байыах, халыҥ баата халааттаныах, олоҕу дьиҥэн билиэх этэ: иһиэх, уойуох, ииниэх-уостуох, 40-угар дьарҕа буолуох, кэлин ыксаан кэриэһин этэ, өлүөх этэ оҕо лиэкэр ытанньаҥ дьахтар иннигэр. Туох да буолтун иһин поэтым баҕа санаа баар киһитэ эдэр таптааччы, оо, бэйэтин үөлээннээҕиттэн өлбүтэ. Айар илбис оҕото бүгэр сэлиэнньэтин хаҥас өттүгэр чугас толоон сүүрдэ турар үрүйэтин тумулугар икки бэс мас үүнэн тураллар. Онно сухаһыт сынньанар, онтон сайын бурдук быһар, дьахталлар уу баһан бараллар. Турар онно улаханнык дьону тарпат пааматынньык. Ол анныгар сири утахтыыр сааскы самыыр түһүүтүгэр маныыһыт Волга балыксыттыыр, дьонун туойа лаапчы үүйэр, тыаҕа тахсан куорат хотуна хонуу устун ыҥыыр атынан көтүтэ оонньуур күнүгэр арыт онно сүүрдэн кэлэр, атын тэһиинин тардан туран сэлээппэтин флерун аһар, пааматынньык хара тааһыгар хаар боростуой нааппыһы булан ааҕа туран тамньыйар, хараҕын уута халыйар. Онтон уку-суку хаамтаран киэҥ хонуу устун айанныыр, улахан аһыыга ылларан Ленскэй өлбүтүн өр саныыр, хайдах эрэ буолла Ольгата, төһө эрэ өр санаарҕаата, аһыыта ааһыа дуо номнуо, кыыс эдьиийэ ханна буолуой, оттон поэт өлөрүөхсүтэ, дьонтон Светтан туора турбут үгүс кыыска өстөөх буолбут дьикти киһи ханна түспүтэй, бэрт соторунан эһиэхэ мин эппиэттиэм итиниэхэ. Билигин солом суох, геройбун бэркэ таптыыр эрээрибин хойут хоһуйуом диэн тохтуубун. Мин атыны үлэлиибин, саастар прозаҕа күһэйэллэр. Мэник рифманы киэр үүрэллэр, өрө тыына билинэбин, мин онно бас бэринэбин, былыргы куорсунум баҕарбат көтөр лиистэрим арайдыан. Атыны суруйуом, айыам, билигин миигин хоһуйтарбат. Чуумпуга свет айдааныгар миигин атын санаагар, саҥа баҕаҕа бэриннэхпин, санааргыыга ыллардахпын, бастакыларбын бар эрэммэппин, ааспыттарбын аһыйбаппын, ханнаҕыт минньигэс ыралар, ыраны кытта рифмалаһар оҕо сааһым бэлэҕиттэн мэлийдим дуо билиҥҥиттэн, ама номнуо күн-дьыл солбуһан элегията суох этиим, оҕо сааспар үүнүүм-ситиим уурайдаҕа дуо, Ол туһунан оонньоон ахта олорбутум номнуо туолар дуо тутум. Онон күнүм ортото буолла, оҕо сааһым көрдөөх күнүм, бырастыылаһар чааһым туолла, бырастыы көппүт көҥүлүм. Махтанабын эн көччүппүккэр, санааҕа түһэрбит түбүккэр, буурҕаларгар, көргөр, пииргэр, бары-бары бэлэхтэргэр махтал биэрэбин. Кыайарбынан долгун, чуумпу бириэмэҕэ дуоһуйар этим. Кэм кэллэҕэ, чэ түксү, ыраас дууһабынан мин атын суолга турабын, уруккуттан уоскуйабын. Эргиллэн көрүүм, кый кыраман бүк сирдэр бырастыйдарыҥ, сүрэҕэлдьээн күүскэ баҕаран санаарҕаан ааспыт ыырдарым, оттон мин айар илбиһим эн олорор хоспор көтөн кэлэн, өйбүн өрүкүт, мин улуу куубун аймыы тур, уотта ук, поэт дууһатын хатаарытар, кырыктаах гынар киҥирдэр, үрдүк сибиэтим үлүгэр өлүгэрдэр, эн биһигини умсаахтатар, чүөмпэтигэр тимирдимэ, таастытарыгар тиэрдимэ. Сэттис баһа. Москва. Россия тапталлаах кыыһа эйиэхэ тэҥнээх ким баарый? Дмитриев. Хайдах таптаабат буолуллуой хаан уруу Москваны? Баратынскай. Москваҕа дьулуһуу. Бу сибиэти көрүү буолар. Ханна ордугуй? Биһи суох сирбитигэр. Грибоедов. Сааскы күнү муота сатыылаан, хайаларга хаар уулунна, уулаах хочоҕо ойуоккалаан, буордаах уу буолан уһунна. Уутун быыһынан эрдэ дьылга үөрэн мичик гынна айылҕа, халлаан көҕөрө килбэйдэ, сэндээрэн көстөр тыа эрдэ көтөр түүтүнүү көбөн барда. Ыҥырыа ыгым хаайыыттан ыыс араҕас уйатыттан ас көрдүү көттө, Хонуу куурда, сүөһү мэччийэн аһаата, түүнүн соловей ыллаата, санааҕа түһэрэн кэлэҕин саас, саас, таптал үгэнигэр хайдахтаах курдук мин сүрэҕим уйадыйар, эрэйдэнэр, хайдах курутутан манньытар сааскы салгын кычыгылата, мин иэдэспэр илгийиитэ, чуумпу тыаҕа саас кэлиитэ. Биитэр миэхэ бары дуоһуйуу, туох баар үөрүү, сэргэхсийии, тиллии, күлүмнүү чэлгийии биллибэт буолуох бэйэтэ дуу, ама мин өспүт дууһабар туох барыта хараҥарар? Биитэр күһүн түспүт сэбирдэх тиллиитигэр үөрбэккэбит, тыа саҥа тыаһын истэн элбэх сүтүгү санаан кэлэбиэт? Биитэр айылҕа сэргэхсийэн сааспыт кэхтэрин санаан кэлэн аһыйабыт дуо ааспыты, умнубат оҕо сааспытын? Өссө баҕар өйдөөн кэлиэхпит поэтическай түүл оҥостон, былыргы сааһы, ол онтон өрө мөҕө түһэн сүрэхпит санатыа ыраах дойдуну, ыйдаҥа түүнү, чуумпуну. Кэм дьэ кэллэ. Сүрэҕэлдьэстэр эпикуреец муударастар Левшин үөрэҕэр үөрэммиттэр, дьолго тото дуоһуйбуттар, тыа сирин биһириир приамнар, уйаҕас сүрэхтээх даамалар эһигини саас ыҥырар, итии сибэкки хомуйар, үлэ, дьаарбаҥ үгэнэ кэллэ, тартаран сылдьар түүн буолан таһаҕастаах каретанан дьаам, бэйэ атынан да тиэллэн куораттартан хоҥнон уһун хонуу мустун субуруһуҥ. Сурунан ылбыт тэлээгэҕэр мин ааҕааччым эмиэ олор, тыастаах куораттан тыа сиригэр таҕыс, кыһын ааста доҕоор, мин чучураан музабын батыс сэбирдэх тыаһын истэ барыс, аата суох үрэх үрдүгэр, дьонтон тэйбит үйэтигэр дьаарбаҥы туппут тэһийбэтэх Евгенийбит санаа булбут Таня кыыстыы ыал олорбут дэриэбинэтигэр биһи тиийиэх, мантан кини көһөн барбыт, арай санньыар суола хаалбыт. Иэҕиллэн турар ии хайалар аннылара күөх хонууга липалаах арыы тыанан ааһар үрэх сүүрдэр. Бу дойдуга Соловея түүннэри ыллыыр, сирин тымырын уута тыаһыыр, дөлүһүөн уга тэтэрэр, онно икки бэс күлүгэр суруктаах иин тааһын көрөбүт. Владимир Ленскэй диэн ааттаах маннык дьылга бачча аастаах эр бэрдэ буолан эрдэ өлбүт поэт сытар оҕо киһи уһун уугар утуй иһий. Ол иин үрдүгэр бэс мутугар венок ыйанан турара, бэлэх венок ыал туруутугар тыалтан биэтэҥниир буолара, онно ыйдаҥа тахсыытыгар икки аҕыстыы балыстыылар куруук кэлэн иин үрдүгэр куустуһан ытыыр этилэр. Билигин ол киһи уҥуоҕа умнуллубут, ыллык сүппүт, бэстэн сиргэ венок түспүт, арай маныыһыт ким да суоҕар ыллыыр урукку ырыатын үүйэр алдьаммыт лаптитын. Ленскэй эрэйдээх, эн доҕоруҥ алыс өр аһыйбатаҕа, бука кыыс оҕо муҥун-сорун умнара дөбөҥ буоллаҕа, атын киһиэхэ сыстан барар аһыытын таптатан аһарар, онон санньыйбыт санаата уостан Уланы таптаата, онтон Уланы кытта тута кыыс аалтыыр иннигэр кэлэн кыбыстан, бэргэһэлэнэн төбөтүн төҥкөтөн турбута, хараҕа уоттанан ыла, уоһа хамсыы мичик гына. Ленскэй эрэйдээх, иин түгэҕэр иһийэн сытан уһуктан, аймана хамсыа дуо сүрэҕэ алдьархайдаах ол сурахтан, эбэтэр оргууй устар лета уһун уутугар нухарытан, поэт муҥнаах дөйөн уктуу тугу да билбэт буолта дуу. Оннук, биһиги да ол тэҥэ умнуу күүтэр. Биһини Өрүү ахтар өстөөх, доҕор, таптыыр дьахтар саҥалара сүтүө, биир кэмҥэ баайбытын үллэстээрилэр маргыһа түһэ инилэр. Ольга хатан саҥатын суохтаан Ларин дьиэтэ чуумпурбута, бэйэтин баһын билбэт уолан улан полкаҕа илдьэр буолбута. Ийэтэ кыыһын аһыйаахтаан бырастыылаһа туран ытаан, тыыннаах эрэ ордубута Татьяна хараҕын уута тахсыбатаҕа да, кыыс хаана эмискэ кубарыйбыта. Кирилиэскэ дьон барыта тахсан эдэр дьону аймана каретаҕа киллэриитэ кини атаарса кэлбитэ. Уонна кыыс сайыһар санаанан уһуннук көрө турбута, соҕотох хаалта мин Татьянам. Соҕотох балта суох буолта. Оҕо сааһын тэҥнээх доҕоро, оҥоруу ыйааҕын толоро ыраатта, эргэ таҕыста, эдьиийиттэн араҕыста. Күлүк курдук күүлэйдээн көрөр, көрөр иччитэх саат иһин, атах балай баартын иһин тэһийбэт, санаа сиир, өлөрөр, ытыы сатыыр ытыа кэлбэт, ыалдьар сүрэх хайдан биэрбэт. Соҕотох сылдьан иинэн-хатан таптала улам улаатар, ырааппыт Онегинын ахтан оонньоон ылартыыр санаата. Онегинын хаһан көрүөҕэй, көрдөҕүнэ да өстөнүөҕэ, доҕорун ыппыт киһиэхэ. Поэт өлбүтэ. Киниэхэ кимэ да суох, умнулунна, аналлааҕын атын илтэ. Поэт кэриэһэ таах сүттэ, буруолук өттө күөх урсуҥҥа икки сүрэх аһыйыаҕа, аһыы кими абырыаҕай Киэһэрэр, халлаан хараҥарар, уулар тыаһа суох усталлар, хомурдуос хоҥкунаат чуумпурар, хоробуоттар тарҕаһаллар, үрэх уҥуор балыксыт уота умайан кытыастар, боруота унаарыйар, ыйдаҥаҕа мин Татьянам ыар санааҕа ылларан кырдал устун иһэр, тула ыаллаах уу үрдүгэр тыата саада күлүгүрэр тойон уоруга көстө түһэр, сүрэҕэ түөһүн иһигэр сүрдээх күүскэ тэбэн кэлэр. Барыам, төннүөм дуу диэн саараата кини суох миигин билбэттэр, дьиэтин саадын да муҥ сатаатар тиийэн көрүөххэ диэн эттэ. Оргууй тыына аллараа түстэ, куттанан тула көрө истэ. Кураанах олбуор иһигэр кини кэлэн киирбитигэр, үрэн тоҕо баран үөр ыттар сырсан кээлтэрэ ыксатта. Ыһыытыырын аҕай кытта ыстанан тахсыбыт уолаттар ыттарын сынньан ыыттылар, ыалдьыты быыһаан ыллылар. «Бариҥҥыт дьиэтин көрүүм эрэ?» Таня көрдөһөн ыйытта. Анньыыскаттан күлүүс киллэрэ көтө турдулар уолаттар. Анньыыскалара тута кэллэ, кини иннигэр аан тэлэллэр, киирэр геройбут дьиэтигэр, иччитэх саала иһигэр, бильярд үрдүгэр кии мас баара, имиллибит канапеҕа манеж кымньыыта баар, дьиэҕэ атын көстүбэт ааһа барар. Эмээхсин «Оһоҕун көр» диэтэ, соҕотоҕун иттэр этэ. Манна бииргэ эбиэттии кыһын Ленскэй бокуонньук кэлэрэ, барин утуйар хоһун аһыым, манна кофеин иһэрэ, бирикээсчигин дакылаатын истэр буолара сарсыардатын кинигэтин ааҕар этэ. Кырдьаҕас барин бэйэтэ миигин кытта баскыһыанньаҕа ачыкытын кэтэ-кэтэ дурак оонньуур буолар этэ. Айыы таҥарам сынньаннаҕа айбыт тойон дууһатын туут, уҥуоҕун ийэ буор уоскут. Таня көрөн сүрэҕэ көптө, хос иһэ кубус-кураанах, хомойо санаан, саныы тула көөртө. Бааллара манна тулаайах остуола, өспүт лампаадата, көбүөр сабыылаах кырабаата, өрөһөлөммүт кинигэ. Үөл-дьүөл буолбут хос иһигэр түннүгүнэн ый курутуйбут, мөлтөх уотун кутар этэ. Баара Байрон мэтириэтэ уонна илиитин быар куустубут сэлээппэлээх дьиппиэр хара, чугуун куукула турара. Кини муодунай кини муодунай киэлийэ иһэр абылаппыт курдук турар, хараҥарар, тымныы тыал түһэр, толоон ойуур тыа утуйар. Үрэх үрдүгэр туман түһэр, хайа кэтэҕэр ый кирийэр, эдэр кэриимньит дьиэтигэр баҕар кэмэ тиийэн кэлэр. Долгуйан эппэҥнии туруохтааҕар Таня дьиэтигэр тиэтэйэр, иччитэх замок иһигэр кэлин манна кини кинигэ ааҕа, көҥүл киирэ сылдьарыгар күлүүһүнньүк тылын ылар. Күлүүһүнньүк олбуор ааныгар Татьянаны тиэрдэн биэрэр, Таня нөҥүө сарсыардатыгар эрдэ туран эмиэ кэлэр уонна иччитэх кэбиниэккэ киирэн атыҥҥа иэдэйбэккэ Онегинын санаахтаата, оргууй уһуннук ытаата. Кэлин кинигэ ааҕан көрдө, бастаан оччо баҕарбата, онтон арыйтаан барбыта Онегин талыыта сөхтөрдө. Тартараан аахта Татьяна, тартаран аахта Татьяна, атын олох арылынна. Кини ааҕарын бырахпытын билэбит да, Евгенийбит аҕыйах кинигэ туһатын аахсан син да сирбэт эбит. Байрон Гуярын, Дон Жуанын, балардыын икки-үс романы олорго биһи үйэбит билиҥҥи биһи киһибит. Олус табатык ойууламмыт, саатары билбэт майгылаах, сааһыгар туолбат баҕалаах, бэрдимсик бэйэтин таптаммыт кураанахха хоһулайар өһөгөйдөөх өйдөөх буолар. Үгүс сирэйгэ бааллар этэ сытыы тыҥырах суоллара, болҕойон ааҕар кыыс көрүүтэ онно хатанар буолара. Таня уҥуоҕа хамсыы көрөр Онегинын сүрэҕэ мөҕөр, утарар, сирэр сирдэрин бүтэйдии сөбүлэһэрин, арыт харандаас бэлиэлэрэ харааран кэлэр этилэр. Онегин ааҕар кэмигэр кини бэйэтин биллэрэрэ кылгас тылы кыбытыынан, кириэһинэн, ыйытыынан. Онтон Татьяна сыыһа өйдүүр, сыыйа өйдүүр кини кими таптаабытын, бэйэтинэн өлөрүн көрдүү биир олоҕу олоҕун анаабытын санааргыыр кутталлаах да чудаак, аньыыттан, ааттан дуу аналлаах аанньал абааһы дуу кини, туох айбытай бу киһини, ама соруйан олбуо буолуу биитэр солуута суох көстүү, атын киһини үтүктүү, Гарольд план кэппит москвич дуу, аптаах тылы билэр кут-сүр, ааһар албын дуу, бу тугуй? Ама таабырын таайылынна, көрдүүр тыла дьэ көһүннэ. Чаас барар, барарын умунна, оттон дьиэтигэр ол кэмҥэ ийэтэ кинини көһүтэ, ыала оҕонньордуун кэпсэттэ. Хайдах буолабын диэн этэр эмээхсин көхсүн этитэр. Мин Татьянам оҕо буолбатах, оттон баалга балта дьиэлэммитэ, оннун булларыах баар этэ. Билбитэ барбаппын диэн, хайдах иннин ылыамый, тэһийбэт, күнү быһа тыаттан киирбэт. Таптаатаҕа дуу дьэ, ким кэлиэй, Буяновы сирэн турар Иван Петушков кээлтин эмиэ быйыл сылдьан Пыхтин гусар быһа ымсыыран ылларбыта, ол-бу буолаахтаан муҥнаммыта, баҕар барыа диэн кэтэһии ханна баарый, эмиэ мэлий. Ийэккээм, оттон туох тутарый, Москва баар, кыыс дьаарбаҥката, көрү таптыыр дьон дойдута. Оо, ааккаам, дохуот аччыгый. Биир кыһын кыстаам инигин мин даҕаны иэс биэриэҕим. Эмээхсин үөрэн сөбүлэнэн үтүө сүбэни ылынар, үбүн-аһын аахсан тэринэн Москваҕа дьэ кыстыах буолар. Таняҕа тиийэр ити хонун, сииһит, одууһут свет дьонун хараҕар көстүө тыа быыһа Хаалбыт дойду муккук кыыһа хаалбыт таҥастыын, тыллыын-өстүүн силээхтилээх Цирцеялаах Москва дьонугар бостуой таах күлүүгэ барыа, оо, өлүүтүн, хара тыаҕа ол кэриэтэ хааллар ордук буолуох этэ. Күнү көрсүһэ сарсыардаттан күөх хонууга Таня тахсар, тула көрө, дойдутун кытта долгуйа этэн арахсар. Бырастыыларыҥ кэрии тыалар, Чуумпу толооннор, ии хайалар, бырастыый, ыраас күөх халлаан, бырастыый, көҥүл таалалаан көрүлээбит күндү айылҕам, тыам сирин чуумпу олоҕум тыастаах куорат солбуйуоҕуҥ, бырастыый, көҥүлүм, мин дьылҕам туохха эрэ тиэрдиэхтээҕин тоҕо баран эрээхтиибин. Кини өр күүлэйдиир бар да бар, хас халдьаайы, хас үрүйэ кинини тохтотон өр тардар, көстөн иһэр үчүгэйэ. Доҕотторун курдук толоотторун, ойуурдарын, хордоҕойдорун күнүн аайы көрсө барар, көрдөөх сайын көтөн ааһар, көмүс күһүн кэлэр. Айылҕа аймана кэхтэн киэргэнэр, сиэртибэ курдук симэнэр, хотуттан былыт курас тыалга үүрдэрэн кэллэ тымныйда, аптаах кыһын аҥылыйда. Кыраһа түһэн тиийэн кэллэ, дууп мас үрдэ көмнөҕүрдэ, долгуннаах үрүҥ үллүктэннэ, Тула толоон хайа үрдэ, өрүс кытылыныын тэҥнэннэ, тэҥнэннэ, үрүҥ көп сабыытын үллүннэ, тымныы чаҕыллар, үөрэбит, дьиибэлээх кыһын ийэбит. Арай Татьяна кыыс кыһаммат, кыһыны көрсүөн баҕарбат, тымныы салгыны сии барбат, бэл бастакы хаарынан сууммат, сарынын, түөһүн, сирэйин саныыр, кыһын суол эрэйин. Барыах буолтара хас да хонно, тиһэх болдьох эмиэ ааста, умнуллубут сыарҕа оронно, оҥоһулунна кытаатта, обуос көннөрү үс кибииткэ тиэйиллэр, бөтүүктээх килиэткэ, олоппос, сундуук, бэрт элбэх барыанньалаах бааҥка, тэллэх, Көстөрүүҥкэлэр, көһүйэлэр, бэриинэлэр, суунар таастар уонна даҕаны араастар. Хамначчыттара дьиэ иһигэр арахсаары ытаһаллар, 18 ат аҕыллыллар. Көҥүллэллэр ырыган ат Көлүллэллэр ырыган аттар, повардар ас бэлэмнииллэр, таһаҕас үрдүүр, бытааһахтар, куучардар этиспэхтииллэр, бытыктаах форейтор суол тэлэр, ырыган атын ыга миинэр, хотугуту кытта арахсар, чаҕар аймах сырсан тахсар, олордулар олбуор аанын тахсан сыыллар ытык сыарҕа. «Бырастыый, дойдум өр сылга олорбут ордуум» диэн Татьянам көмүскэтин уута түстэ, «Көрүөм буолуо дуо, дии истэ. Хаһан сырдатыы, сайдыы киэҥник хаамтаҕына соторунан сорох бөлүһүөк бэрт бэргэнник, бэриэт этэ суоттуурунан 500 сылынан ол буолуохтаах, биһиги суолбут тупсуох тустаах. Россияны шоссе холбуо, онон-манан быһа тохсуо, уулар уҥуор чугуун муостаны дуҕа курдук Таттыахпыт, хайалара да хаһыахпыт, уу аннынан сылдьыахпыт, аны таҥараҕа махтаныахпыт, дьаам ахсын трактирданыахпыт. Суолбут куһаҕан, сытыйбыт мас, муоста сууллар ким да туппат, дьаамҥа кулахы ыстаҥалас начааскыга да утуппат, трактир мэлигир, тымныы дьиэҕэ аһыаҕы баҕардар дьиибэҕэ көрүнньүккэ таах ыйааммыт араас астаах прескурааммыт, арай Россия циклоптара Европа туоххай тостуган оҥоһуутун уокка уган отоһулаан тоҥсуйуохтара, алгыахтара буор суолларын Аҕа дойду аппаларын. Ол оннугар кыһыҥҥы айан олус үчүгэй чэпчэки, кураанах хоһоон курдук тайан кыһын суол, көнө, килэккий, куучардар хоодуоттар дьаам ахсын тройка барыта аллаах ахсым, Олбуор маһыныы бииртэн биир биэрэстэлээх мас элэҥниир, арай Ларина өр үннэрэр, буоста боруогун ыларын ыарырҕаан ырбыт аттарын көлүнэн аа-дьуо көһөн иһэр, айан кыыһы сөп оҥорор, турбуттара сэттэ хонор. Чугаһыыллар Бу көһүннүлэр Москва үрүҥ таас дьиэлэрэ, уоттуу умайан күлүмнүүллэр кыһыл көмүс кириэстэрэ. Ых, доҕоттоор, мин астынабын, көй уорукпун, колокуонньабын, күөх саатпын, таҥарам дьиэтин көрө түһэрим кэрэтин. Төһө да миигин тыйыс дьылҕа үгүстүк үүрдэр да санаам, эйиэхэ буолар мин Москвам, Москва, туох баар күндү бу тылга. Нуучча сүрэҕэр иһиллэр элбэх даҕаны этиллэр. Дуубунан тулаланан турар Петровскай замок, замок киэҥ туттан кини күлүгүрэ аатырар Наполеон кэлэн мантан тиһэх кыайыыга кыайыыта үлүһүтэн Москвабытын сөһүргэстэтэн ытык Кремль аанын күлүүһүн ылыах буолбута. Суох, сүгүн мин Москвам сүгүрүйбэтэҕэ, уруйдуу көрсөр оннугар омук ыгым геройугар уот ыытынан бэриммэтэҕэ, мантан кини баһаар күүстээх суоһун куттана көрбүттээх. Албан аат алдьаммыт туоһута Петровскай замок хааллын, эн турума, застава башнята кылбайар Тверской иһинэн кибииккэ киирэн түҥ-таҥ түстэ, эр-биир элэҥнээн көстөн истэ. Будка, уолчаан, лааппы, манаар, саат, бытааһах, башня, бульвар, манастыыр, атыыһыт, дыбарыас, оҕуруот, сыарҕа, бааһынай, казак, муода маҕаһыына, эмтиэкэ, хаарбах дьиэ, бухарец, балкон, ворота, хахайа, тураахтаах, кириэс туорайа. Оннук салгытар айан уһуур биир-икки чаас устатыгар оттон кибииткэ кэлэн тохтуур Харитония переулогар. Төрдүс сылын сөтөллөр саҥас дьиэтигэр кэллилэр кырдьаҕас ачыкылаах чулку тутуурдаах хайыттан хаалбыт хаптааннаах калмык кинилэргэ аан аһар. Гостинайын диваныттан көрөн княжна хаһыытаата эмээхситтэр иккиэн ытаһа ыга куустуһан ыллылар уонна саҥа аллайдылар. Княжна мин аанньалым, Пашенька, Алина, ким күүппүтүй, күүппүтэй, көрүстэхпит, өр буолуохпут дуо, биир сылынан барыа маҕаас, олор иһит кинигэ кэпсээнин курдук дии, кыыһым Татьяна бу көр, эдьиий. Ах, Таня, чугаһаа, балтым, түһүүр курдукпун муодатын, Грандисону өйдүүгүн ини, Грандисон да, аа, Грандисон өйдөөн тыыннаах дуо? Симеон таһыгар олороллор. Кини чэчиэринньиккэ сылдьыбыта, уолугар уолугар ойох ылбыта. Ол киһини, кэнники кэпсиэм оннук буолбат дуо, Татья Таняны аймахтарыгар сарсын илдьиэм. Арба хаамар кыах суох аны, атахпын арычча сыһабын. Суолтан эһиги да сынньаныҥ, чэ киириэҕиҥ, күүс эһиннэ, сыл-күн сылаата билиннэ, саас баттаата, Санааргыы сиэтэ, бэл үөрэрбин мин уйбаппын, бу туһата суох буоллахпын. Кырдьар диэн кырыыс муҥа диэтэ, хөтөллөн сэниэтэ быста, хараҕын уута таҕыста. Ыарыһах таптала үөрүүтэ Татьянаны уйадытта, хаппахчыга саспыт бэйэтэ куораты сири сирэ санаата, солко быыстаах сонун ороҥҥо куһаҕаннык утуйан хонно уонна эрдэ иэйэр-туойар, дьону үлэҕэ туруорар куолакал тыаһыттан уйгуурар. Таня түннүгүн анныгар олорор, халлаан сырдыйар, көстөр хонуу сыһыы оннугар ким эрэ ас астыыр, дьиэтэ, олбуора көньүүһүнэтэ. Онтон аймаҕын эбиэтигэр күүлэйдэтэллэр күннэтэ, эһэтин, эбэтин дьиэтигэр тэһийбэт кыыһы дьэгдьитэ, ыраах урууга тимэх сөллөр, туустаах килиэбинэн көрсөллөр, бары туран соһуйаллар: «Баай, улааппыт, хас сыл буолла, мин эйигин сүрэхтээбитим, мин көтөҕөр, сүгэр этим, мин бирээнньик биэрэр этим, мин эн кулгааххыттан үргэһэбитим» Кулгааххын үргээбитим, эмээхситтэр бэккиһииллэр, күн-дьыл көтөн иһээр дииллэр. Урукку оннунан көдьүүстээх уларыйыы тахсыбатах княжна Елена түүл чепецтээх урукку курдук бас-баттах туртатынар Лукерья Львовна, сымыйалыыр Любовь Петровна, син кэнэн Иван Петрович, син күтэр күтүр Семен Петрович, Пелагея Николаевнаҕа син биир мосье Финмуш сэгэр, Урукку шпиц, урукку эр эрэ кулуупка эрэллээх чилиэн да, син биир көссүө, син төймү, иһэр, аһыыр үс өлүүнү. Москва кынтаҕар кыргыттара Татьянаны кууспалыыллар, баһыттан атаҕар аттары көрөн бастаан муодаргыыллар. Туох эрэ тыалыы, толоос сүөргү килбик киһини үөргү-сүөргү көрбүт куһаҕан кубаҕай көнө кыыс диэн Онтон арай айылҕаҕа бас бэриннэннэр билсиһэллэр, сылдьыһаллар, куустуһаллар, уураһаллар, куударатын да көрбүтэллэр, көбүтэллэр, кэпсээн бараллар кыыс эҥин кыыс сүрэҕин кистэлэҥин. Бэйэ атын да ситиһиитэ, мэниктээһин, эрэл, ыра, кыралаан хоп-сипиһиллиитэ кыргыттары өр тардара. Онтон иэһи боруостатаары кини кистэлэҥэ туох баарын истээрилэр эрийэллэр, Оттон Таня кыыс кинилэр көрдөрүн түүл-бит курдук истэр. Тугу даҕаны өйдөөбөт, хардары кэпсээн төлөөбөт, сүрэх кистэлэ ытык кистэл, ытыыр-үөрэр күндү кылаат кинилэргэ аһыллыбат. Татьянабыт истиэн баҕарар уопсай бүттүүн кэпсэтиини гостинайга күөдьүйэ турар күүгээн, айдаан ол ситимин кини булан ылбат таах лахсыыр, киһини тарпат холуннарсыы, ол туһата суох хоһоххо, олуйсууга, хомҥо, хопко күн тухары өй кылам гыммат, хаатар алҕас саат эрдэҥҥэ элэктэһэн иллэҥ кэмҥэ өйүн-сүрэҕин үөрдэн ылбат, кураанах свет бэл эйиэхэ тиийбэт мэник тылыҥ тиэхэҥ Таняны архыыба уолаттара кынчайан көрө иҥнэллэр, кини туһунан тыл быктара киҥир-киҥир кэпсэтэллэр, ханнык эрэ шут уҥа-таала идеальнай кыыһынан ааҕа, ааҥҥа өйөнөн туран биир элегиятын бэлэмниир, биир саҥаһар Таняны көрөн Вяземскай кэккэлэспитэ, биһирэтэн сэлэспитэ. Оҕонньор ону таба көрөн паригын тута көннөрөр. Бу кыыс кимин сураан көрөр. Мөһүүрэ сабыынан сапсына, көһүүн көрөөччү иннигэр, музыка күүрдэн мельпомена хатаннык ыллыыр сиригэр Талия оргууй талбаарыйа ытыс тыаһыттан нухарыйар терпсихора эдэр дьоҥҥо дьиктиргэтэр кэмэр Онно, былыр эн биһи күммүтүгэр эмиэ да дьикти этэ буолбаат, ким да Таняны аахайбат, атын сиринэн ааһа сүүрэр, хотут күнүүлүүр ларнета тойот кыҥыыр туруупката. Мунньустууга кыыс кэлэр, норуот толору, итии, кыараҕас, музыка этиҥэ, тула уот, паара элэҥнэс аас-таас, кэрэ кыыс чэпчэки таҥныыта, киһилээх аххан хуор ыллыыта уонна кыыс аймах сэлэтэ Мин Таанньабын килбигитэр, силээхтэ көрдөрөр бэйэтин сэлиэччигин баламатын тула эргитэр ларниятын, уоппускалаах гусар эристиин манна кэлин биһигириир, билиэн ылар да тэскилиир. Түүн, үгүс дьикти бэрт сулустаах Москва, элбэх кэрэ кыыстаах, балыстарын баһыйар кыахтаах ый баар ыраас, сырдык уоттаах. Лирам баҕарбытын да иһин мин туойуохпун туттунар киһим дьахтар, кыыс да ортотугар толуу ыйдыы туспа турар. Хайдах аанньал курдук сэрэнэн кини сиргэ үктэнэрий, хайдахтаах нарын түөстэрий көрөрө дьиктитин, түксү эн, түксү буоллун эн туойбутуҥ сөбүн өйө суох буолбутум. Тыас, күлсүү, һырсыы, бокулуоннар, галоп, мазурка, вальс. Манна икки саҥаһыныын колонна таһыгар турар Татьяна дьоҥҥо көстүбэт, бэйэтэ өр свет долгуйуутун сирэ көрөр, өрө тыынар, өйдүүр тыатын дэриэбинэ күөх сыһыытын бэйэтин дьадаҥы ыалларын бүтэй дойду бүөрүмньүтүн, уулаах сырдык үрүйэтин, сибэккилэрин романнарын липа мастаах аллеятын кини кэлэ сылдьыбытын. Кини санаата ыраатар, өр умнуллар свет, улахан баал, ол кэмҥэ кыыһы таба көрөр биир бэрт суотуйбут генерал. Икки саҥас көрсөн ыллылар, Таняҕа имнэнэн ыйдылар: «Хаҥас диэки көрө тардыый, хаҥас диэки даа туох баарый? Туох да буолтун иһин көр эрэ, Чөмөх дьонтон инникини икки мундирдаах киһини көрдүҥ ини, ол тэйэн эрэр, кырыытынан турда, ити суон генерал дуо, кимҥини ким кимҥитий? Манан кыайыынан эҕэрдэлээн таптыыр Таанньабын хаалларыым, кими туойарбын өйдөөн кэлэн атын сир диэки хайыһыым, эмиэ тутуһуум сүрүн суолбун. Туойабын мин эдэр доҕорбун, кини элбэх эгэлгэтин, алҕаа уһун үлэбитин эпическэй муза бэйэбэр туттар тайахта мунумуум туора-маары хааман тохтуум түксү миигиттэн түс сүгэһэр классицизма мин чиэс биэрдим классицизмҥа мин чиэс биэрдим хойут да буоллар биллэрдим Ахсыс баһа Быраһаай, букатын арахсар буоллахпытына, букатын быраһаай, баайаран Ол күннэргэ мин лицей саадын күлүгэр үүнэн испитим. Атпулейы таптаан аахпытым, Цицерону аахпат этим. Оччоҕо чуумпу хонууларга чаҕылыйар сааскы ууларга куба хаһыытыыр кэмигэр миэхэ муза тиийэн кэлэр. Оттон мин студент сытар хоһум киэлийэм иһэ сандаарбыта, кини киирэн ыллаабыта. Миэхэ оҕолуу көрү хоһун, сүрэҕим баҕа санаатын, ааспыт кэммит албанаатын. Свет мичээрдии тоһуйар алҕас ситиһиибит күүрдүбүтэ, биһигини Державин кырдьаҕас бэлиэтээн алҕаан өлбүтэ. Онтон мин имэҥмин, дьалхааммын сокуон оҥостон барабын, куйаар музабын ыллатаммын доҕотторбун сааратабын. Айдааннаах тииргэ мөккүөрдэргэ түүнүн буолар түрүлүөннэргэ музам итирэр, мэликтиир, пииргэ бэлэҕин биэрбэхтиир, Вахханычка кэриэтэ үөрэр. Вахханычка былыргы гректэргэ жрец дьахтар эбэтэр арыгы уонна уйгу-быйаҥ таҥарата Вахха сүгүрүйээччи. Вах чиэһигэр буолар бырааһынньыктар олус дохсун көрүнэн-нарынан атаарыллар этилэр. Вахханочка кэриэтэ үөрэр, ыалдьыттарга ыллаан биэрэр, ыччат ити бириэмэбэр кинини батыһан күйгүөрэр доҕотторбор мин киэн туттар аргыспынан музам буолта. Мин кинилэр союзтарыттан арахпытым, ырааппытым. Эйэҕэс музам миигин кытта суолга барсан санаабытын ыллаан уоскутар кыахтаммыппыт. Кавказ үрдүнэн аллаах аппыт ыйдаҥаҕа ойоругар мин Лена Ленорам кини буолар. Таврида биэрэгэр дьаарбата, кини түүнүн киллэрэрэ, тохтообокко иһиллэрэ, Нереида намыын саҥата, аан дойдуга долгун хуора айхал ыллаан куугунуура. Онтон музам Ыраах столицам күлүмүн пиирин өр умнан, бүтэй Молдавияҕа барсан көһө сылдьар дьону булан иллээх отууларыгар тохтуур, соҕотохсуйар дьонун суохтуур, дьадах толоос тылы уонна степ ырыатын истэн умнар таҥара тылын. Ол кэмигэр уларыйыы буола түһэр. Уес кыыһа буолан кэлэр саатпар күүлэйдиир, илиитигэр французскай кинигэлээх, хараҕар санаа түһүүлээх. Светскэй раут Кинилэр иннигэр сиэтэн мин музабын киллэрэбин, кини истиэптэн кэлбит кэрэтэ, килбигитэрин билэбин, мустан турар аристократтар, байыаннай дьоннор, дипломаттар үтүөмсүйбүт да хотуттар быыстарынан оргууй устар, онтон таптыы көрөр, иһиллиир аалсыы тыас-уус эбиллиитин, былааччыйа элэҥниитин, дьиэлээх хотуну ыалдьыт эрбиир көрсүһүүтүн дьахталлары эр дьон иилээн туралларын. Араас сололоох аҕам эдэр дьон диэн киэн, киэн туттарын холкута олигархия сэһэргэһэр. Олигархия диэн грек омук тыла былааһы бастаан көстөөн олорор аҕыйах дьон. Манна бастыҥ ыалдьыттар кэпсэтэллэрин туһунан этиллэр. Олигархия сэһэргэһэр кэмэ музабар таптатар. Көр, бу талыы дьон ортотугар саҥарбакка ким өһөн турар, бары туората көрөллөр, дьоннор киниэхэ көстөллөр туох эрэ салгытар сибиэннии кимий бу, биллэр испилиин биитэр киэбирэй сиэбит киһитэ, тоҕо манна турарый, били, Евгений кээлтэ дуу? Кини хаһан кэлбитэй бу киһи? Төһө көммүтүй, көрсүөрбүтүй, чудаага ааһа илик дуу, туох киһини киһи буолан төннүбүтүй уруккутунан хаалбыт дуу, хайа билигин кини Мельмот, Гарольд, космополит, патриот, ханжа, квакер дуу буолаарай, атын маасканан саптаарай, биитэр эн, мин бары дьон курдук көннөрү киһилии киһи көссүө бэрдэ дуу, сүбэлиим, эргэ муоданы умнар ордук, сөбүн сырытта, билсэҕин? Мин билэр-билбэт да киһим. Тоҕо үтүөнү баҕарбаттык кини туһунан этэҕит, тоҕо бу курдук улаханнык кыһаллаҕыт, сэмэлиигит, ыгым дууһалаах алҕаһыыта бэйэтин мээнэ таптаныыта өһүргэтэр, күллэрэр дуу, өйгүт киэҥ, киэҥин кыаратар дуу, тоҕо үксүн сиини-одууну үлэнэн ааҕан үөрэбит, акаарыттан көнньүөрэбит, тоҕо солуута суох буолууну улахан сатыыр, ол иһин ортоһуор өйдөөх буолар син. Дьоллоох ким эдэриттэн эдэр, ким түргэнник үүнэн сиппит, ким олох тымныытын кэмигэр улам билэн уйан испит, ким туолбат түүлүн итэҕэйбэт, ким свет отох дьонуттан тэйбэт, ким сүүрбэтигэр киэргэммит, отутугар кэргэннэммит, ким чааһынай ол-бу иэстэртэн 50-угар босхоломмут, биллэн турар сололоммут үптээх баай киһи, ол киһиттэн үйэ тухары үөрэллэр, эн-эн үтүө киһи дииллэр. Саныахха ыарын, эдэр сааспыт бору-бостуой кэлэн ааста, эдэр эрдэххэ албыннаппыт, дьонтон хомойбут да чааста, биһиги бастыҥ баҕаларбыт, биһиги сырдык ыраларбыт уларыйан өспүттэрэ, сэбирдэхтии түспүттэрэ. Күн ахсын эбиэттиир биир билбит остуолгуттан салҕан өлүөҥ, көмөр киэргэл курдук көрүөҥ, олоҕу уонна сибиэт киэбирбит дьонун көрөн тэһийбэккин, сөп түбэһэн кэпсэппэккин. Ол дьон кубулҕат чудаагынан, кутурҕаннаах иирээкинэн биитэр чиччик абааһытынан мин демоным тэҥнээҕинэн эйигин сүрэхтээн, эн ааккын алдьаталларын эн уйбаккын. Онегин эмиэ киниэхэ эргиллэн кэпсиим эһиэхэ. Доҕорун өлөрөөт, туос иллэҥ сыала, үлэтэ суох буолар, 26 сааһын туолар, киниэхэ түбүк-садьык кэргэн сулуспата суох бэйэтэ тугу оҥоруон билбэтэ. Олорор сиртэн уларыйыы кинини аймыыр, тиэтэтэр, күрүү, ити эрэйдээх ыарыы көнньүнэн өлүү кэриэтэ. Хаалларар кини сэлиэнньэтин, от-бурдук сирин, тыатын, дьиэтин күн-түүн хааннаах күлүк көстөр сибиэркэлиир сириттэн көстө. Барар эрэ баҕатын кытта туох да сыала суох кэриимниир, олорбутун курдук син биир кинини айан да салгытта. Чацкай курдук төннөн кэлэр хараптан баалга түбэһэр. Мустубут норуот дьигис гынна, ботур-ботур кэпсэттилэр, биир бэрт даама дьиэлээх хотуҥҥа генераллыын киирэн кэлэр, кини бэрт холку, киэбирбэтэх, тылга тииспэтэх, тиэтэйбэтэх, дьону олус одуулаабат, бастыан баҕара санаабат, киһини сэнии көрөн мэнээк, уоһа ибир гына күлбэт, ол-бу буолбат, үтүктүбэт, сүрдээх судургу көссүө, дьиҥнээх дьиҥнээх үчүгэй туон үчүгэй вкус Бырастыы гын, Шишков хайдах тылбаастыыбын Киниэхэ даамалар кэлэллэр, эмээхситтэр мичээрдииллэр, эр дьоннор бокулуон биэрэллэр, хайдах көрөрүн кэтииллэр. Кыргыттар киниттэн кыбыстан бытааран ааһаллар, айгыстан киирбит генерал бу манна үрдээн көстөр мунна, санна. Олус үчүгэй диэххэ кэдэр. Ол да буоллар одуулааҥҥын тугу эмэ омнуолааҥҥын Лондон муоданы таптыыр эдэр дьонун курдук бу даамаҕа вульгарнай вкуһа суох, баарын булуоҥ суоҕа, вульгарнай булуон суоҕа. Бу тылы наһаа таптыыбын, мин тылбаастыахпын кыаҕым тиийбэт, олус саҥа тыл, ол да иһин кини оччо чиэскэ киирбэт, арай сөп дии эпиграммам. Мин эргиллиим били даамаҕа кини остуолга кэлбитэ, кэккэлэһэн кэбиспитэ. Нева дьиҥнээх Клеопатрата Нина Воронскаяны кытта. Нина мрамор таас ньууруттан киһи эрэ хараҥа хараҕа саатар килбиэннээҕэ да биирдэрэ кинитээҕэр ордук кэрэ. Ама кини дуо диэн Евгений саарыыр. Кини дии, суох, атын, хайдах? Манна тыаттан киириэҕэй? Оттон бэйэтин ларнетын букатын араарбат киниттэн, бу таптыы көрөр киһититтэн. Эт эрэ кинээс, көр ол бэттэх билэҕиэн кыһыл береттээх, ол Испания посолунуун кэпсэтэр хотун ким диэний? Кинээс соһуйар. Эх, Евгений, умнубут буоллаҕыҥ свет дьонун, хата кэл билсиҥ, доҕорум. Кимий кини? Мин хотунум. Кэргэннээххин, ол хаһан номнуо кэргэннэнниҥ? Иккис сылым. Кимий? Ларина. Татьяна дуо? Хантан билэҕин? Мин ыалым. Ээгэ бэрт, барыах, кинээс киһитин кэргэнигэр илдьэн бэйэтин ыалын аймаҕын көрдөрөр, княгиня кинини көрөр. Төһө даҕаны дууһакката эмискэ көрөн долгуйдар, дьиктиргээтэр, соһуйдар да, кини киэбэ кубулуйбата. Урукку туонун ылынна, оргууй аҕай тоҥхох гынна. Оо, дьэ саатар салҕалаабата, кубарыйан да ылбата, оннооҕор хааһа хамсаабата, уоһун быһа тырбата. Онегин одуулаан турбута, били Таня кыыс уруккута онно да суох. Уун-утары туран кинини кытары кэпсэтэн көрдө да кыайбата. Онегин хаһан кэлбитин, тыа сириттэн дуу киирбитин ыйытаат, эрин диэки тута сылааргыы көрдө киэр хаамта. Евгенийбит туран хаалта. Ама Татьяна дуо бу хотун, ыраах тыаҕа соҕотоҕун көрсө түһэн дьон туттунуутун өйдөтөн, билэр уруогун үөрэппитин истибит көссүө, онно көрсүбүт кыыһа үһүө, ама киниэхэ эрэнэн таптыыр истиҥ сүрэҕинэн бу кини сурук суруйбута? Ол кыыс кини дуо? Түүл ини, онно бэйэтэ кинини сирэн киэмсийэ туттубута. Ама бүгүн ол бэйэтэ киниттэн симиттибэтэ? Онегин кыараҕас араауттан тахсан санааргыы дьиэлээтэ, эмиэ эрэлтэн куруйууттан түүн өр утуйан биэрбэтэ, уһукта биэрэр, сурук ылар, кинээс эн биэчэригэр ыҥырар, бардаҕым айыы таҥарам кинини көрүөм оо баран эйэҕэстик хардаран ыытар туох буолла тугу саныырый тоҥ дууһатын туох аймыырый абарыы түбүк ыгылытаар таптал Оҕо саас дьарыга бачча тардар дуу, барыга. Эмиэ чааһы ааҕан таҕыста, күнү бүтэрин өр күүттэ, уону оҕуста да ойутта, кирилиэһи өрө сүүрдэ, княгиняҕа дьиксинэн киирдэ, кини соҕотох буолан биэрдэ, иккиэн им-дьим олороллор. Евгений киниттэн толлор, көхсүттэн саҥата тахсыбат, өһөҕүрэр мух-мах буолар, сыыһа-халты да хардарар, өсөһөр санаа арахсыбат, өтөрү көрөр, хотуна өссө холкутук туттунар. Эрэ киирэр, оннук соҕотохтуу кэпсэтии уурайан тытатыт, уурайан хаалар. Оҕо саас көрүн, кэпсэтэн күлсүү бүппэт ахтыллар араас баракаас, ыалдьыт мунньустар дьон элбиитэ свет кэҕэһэлээх кэпсэтиитэ улам хойдон сэргэхситэр, дьиэлээх хотун үөрэ истэр, мээнэ чымаадыһа суох мөккүөр, нэгэй темата суох толкуй, хомо, чоҕойо суох холку, өйдөөх кэпсэтии киһи истиэр үчүгэй буолар сылаппат, ким да кулгааҕын салгыппат. Бааллар столица бастыҥнара, ааттаахтар, араас маанылар сир ахсын көстөн астыннарар син наадалаах акаарылар. Бааллар оруосалаах, чэпиэцтээх, кыырымтаҕай соҕус киэптээх саастаах хотуттар, кыргыттар кыыһынан кырдьа барбыттар. Баар тас омуктуун кэпсэтиини билэр посланник бэрт сыттаах духуулаах, маҥан баттахтаах, оонньуулаах оҕонньор баар. Кини олус сытыы, мындыр өйдөөх киһи күлүөх кэнэн көрдөөх. Баара дьиибэҕэ этиллэр тойон кыыһырар бары-барыттан, саахара биллэр чэйтэн, эр дьон тутурҕанар туоннарыттан, дьахтар дьаабы сигилититтэн, мунаах романы кэпсэтииттэн, вензель ылбыт балыстартан, сурунаал сымыйатыттан, сэрииттэн, хаартан, ойоҕуттан. Сен-при харандааскын илэппит альбомҥа айан таһаарар быртах быһыытынан кэлэппит Проласовыҥ манна баара, сурунаал хартыыната буолан, аанньал курдук тэтэрэн уунан, ааҥҥа баал биир диктатора тылыттан матан турара. Бэйэтэ быдьарын да иһин алыс наһаа крахмалламмыт, ааһан иһэр биир айанньыт баалга маанымсыйан киирбитин бары көрөн кэлэйэллэр, имнэниһэн кэбиһэллэр. Онегин ол киэһээни быһа Татьянанан дьарыктанар, урукку дьадаҥы тыа кыыһа бэйэтэ таптаан муҥнанар хоргус оҕо оннугар кини көрөр хотун хаан княгинины үтүөкэннээх киэҥ Неватын үрдүк ыраас таҥаратын, бар дьон былыргы өбүгэҕит Ева курдук тук буолбакка, моҕой иирдэн, аптаах маска, буойуулаах отонун сиэригит ымсыыран тиийэр эбиккит, ыырайы ыырай диэбэккит. Оо, Татьяна уларыйбытын, суолтатын булан ыллаҕын, тыыны хаайар соло майгытын билэн көҥүл тутуннаҕын. Ким өйдүөй, ол көссүө кыыс тута саала соҕотох сокуонньута толуу хотун хаан буолбутун. Кинини таптаан бу хотун муҥнаммыта. Кэлтэй эрэнэ, Морфей көтөн кэлиэр диэри ыйы одуулуу түүннэри саныыр буолара. Хаһан эмэ сирдээҕи сэмэй олоҕун Онегинныын олоруоҕун. Киһи аймах Киһи хайа баҕар сааһыгар тапталга бас бэринээччи, ордук оҕотук сылларыгар таптал дьалына тиллээччи. Саас сир үрдүгэр түһэр силбик, буурҕа кэминии үчүгэйдик, таптал тиллэр, сэргэхситэр, силигилиир, кэйэр, ситэр, төрүөҕэ тахсар, төлөһүйэр. Оттон кырдьар, мөлтүүр кэмҥэ таптал кэхтэр тэбис тэҥҥэ. Оннук күһүнүн буурҕа түһэр, от-мас иинэр-хатар, тоҥор, сири бадараан оҥорор. Саарабыл суох. Оо, дьэ, Евгений Татьянаны наһаа таптыыр. Хайдах таптатыан санаан кини өйдүүр, түүн-күнүс курдаттыы, өйө буойарын истибэккэ, таас күүлэҕэ кирилиэскэ көтүтэн тиийэр күннэтэ, күлүк курдук эккирэтэр, Онегиҥҥа улахан үөрүү, көрөн сүрэҕи уоскутуу, илиититтэн ыга тутуу, саннын көп бу аатын көннөрүү, элбэх лакейы силэйии, нособуойун ылан биэрии. Татьяна оччо уолуһуйбат. Кини төһө да кэтэстэр, ыалдьыттан атыҥҥа холуйбат. Биир-икки тылы кэпсэтэр, арыт бокулуон эрэ биэрэр, арыт олох умнан кэбиһэр. Кубулунуу баарын булбат, үрдүк свет ону тулуйбат. Онегин эмиэ кубарыйар, билбэт, аһыммат дии саныыр, дьүдэйиэр диэри санааргыыр, араччы сэллик буола сыһар. Дьон врачтан диэн сүбэлииллэр, врачтар ууга эмтэт дииллэр. Эмкэ барбат, эһэтин аахха соторунан тиийиэх буолан суруйуон саныыра, ол сахха Татьяна кини туһунан таһыччы умнар, Дьахтар оннук. Оттон эниэгин, өлүөр курдук өссө өсөһөн, эрэнэн, салҕа буолбут илиитинэн княгиняҕа сурук суруйар, сурук хардатын төлөтөр, туһа баарын да көрбөтөр, сүрэх эрэйдиирин тулуйар кини кыаҕа суох буолбута. Бу баар кини суруйбута. Онегин Татьянаҕа суруга. Өтө көрөбүн, өһүргэтиэ, мин бу билиниим. Кэмсиниим, эн киэн тутта миигин сэнии, абааһы көрөргүн бэргэтиэ, туохха наадабын, мин туох сыалтан дууһам кистэлин аһабын, баҕар, эн миигин манан сылтаан күлүү гыныан куттанабын, хаһан эрэ көрсө түһэммин эн таптыыргын билбитим да мин итэҕэйэн биэрбэтэҕим, Көҕүйүүбэр бас бэриниэхпин, хобдох көҥүлбүн сүтэриэхпин кэрэйбитим. Эн билэҕин, өссө араарбыта биир айдаан, Ленскэй сиэртибэ буолта. Мин онтон сүрэҕим ыалдьан ытаан туох баартан киэр этинэммин дьонтон тэйбитим. Дьол толуура, сынньалаҥ, көҥүл буолуу диэн сылдьан көрдүм. Айыы таҥара, алҕас эбит, кэһэйдэхпиэн. Күн ахсын тиийэн көрсүһэрим, эйигин эрэ батыһыым, эн хараҕыҥ, уоһуҥ мичээрин биирдэ таба көрөн ылыым, саҥаҕын истэн сэргэхсийиим, ситэ кэрэҕин мин өйдүүм, умайа, уулла эрэйдэнниим, миэхэ үөрүү, өрөгөйдүү. Миэхэ бэл ол кыаллыбат да мэнээк көрсүһэ диэн тиийэбин, күнүм күндү, чааһым наада тэһийбэккэ бараан эрэбин. Ыар баттык буолтун да биллэрбин, ахсааны биллэр күннэрбин, үйэм кэмнээҕин мин билэбин. Онон олоро түһээри, сарсыардаттан санаан кэлэбин, күнүс тиийэн көрсүһэри куттанабын. Мин көрдөһүүбүн кубулҕатырар диэн өйдүөҕүн, хатыылаахтык көрө-көрөҕүн, хатыллан миигин мөҕүөҕүн, билэриҥ буоллар ньии, мин хайдах күүскэ таптаан муҥнанарбын, убайыыбын өйбүнэн антах үтэйэммин тууйулларбын, тобуккун кууһан умса түһэн астына ытаан ылыахпын, туох баарбынан ааттаһыахпын баҕарбытым иһин ол бэйэм Кубулунаммын мин өрүүтүн бэрт көһүүннүк көрсүһэрим, мин холкутук кэпсэтэрим, мичээрдии көрөрүм өлүүтүөн, буолар буоллун, бэйэм бэйэбэр утарбаккабын бэринним, мин инникибин эн билиигэр уонна дьылҕабар эрэнним. Эппиэт кэлбэт, эмиэ суруйар, иккис, үһүс да суругар эмиэ суох буолан курутуйар, биирдэ мустуу буолбутугар тиийэр, утары көрсөр, бабат, таба көрбөт, саатар саҥарбат, дьыбардаммыт курдук тыына, кириһиэнньэ тымныытынан, уордаах абарыы, кыйаханыы уоһугар баарын оруоллуур, Онегин супту одуулуур, ханна баарый саарыы, аһыныы, харах уутун суола суохтар, уорастыйбыт киэп баар буолта. Баҕар кинилэр кистэллэрин эрэ свет дуу сэрэйиэ диэн мэниктээн киирэн дуу биэрэрин кэрэйэн кини эрэйдэниэ, эрэл суох. Евгений аттанар, өйө суох буолбутун кыранар, санаа баттаан өлүгүрэр, Светтэн тэйэн эмиэ бүтэр. Өйдүүр кураанах хоско сытан, Светтэн ыла сэнньилиспит, хандыраата кинини сиппит, саҕатыттан ылан хандыраата ханна даҕаны ыыппакка хаайбыт хараҥа муннукка. Эмиэ бас баттах ааҕан барар ааҕыллаллар Гиббон, Руссо, Манзони, Гердер, Шамфор аатырар Биша, Тиссо барыны саарбахтыы саныыр Бель элбэх суруйуулаах Фонтенель биһиэннэриттэн да аахта, сурунааллар, альманаахтар көрүллэллэр. Билигин олор бэрт элбэххэ үөрэтэллэр, миигин үгүстүк үөҕэллэр, Мадригал барбаҕа сороҕор баара төһө да хомоттор. Чэ туох буолуой, барыта бэрт, тойоттор. Дьэ туох тахсар. Хараҕа ааҕар атыны саныыр бэйэтэ, атын баҕарыыга санааҕа кини тиирэ киэптэппитэ, бэчээттэммит строка быыһыгар бэйэтин дууһатынан ааҕар атын тыллары, итилэр кинини тардар этилэр. Оннуктар, кистээн билиниилэр, сүрэҕи уоттуур үөрүүлэр, ааспыт, туолбат туспа түүллэр, куттааһыннар, бэриэтэ этиилэр, остуоруйалар уһугар эдэр кыыс истиҥ суруга. Өйө, сүрэҕэ нуктаан, уута улам тардан санаан кэлэр, фараон курдук олорбута уҥа-хаҥас мэтэйдэнэр, арыт көрөр, хонук сиригэр утуйбут курдук хаар үрдүгэр оҕо киһи охтон сытар тугуй, өлбүт диэн истэр, арыт көрөр астаа өстөөх дьоннорун куттастары, хопчуттары, кубулуҥса кыргыттары кэлэйэн тэйбит доҕотторун тыа дьиэтэ көстөн кэлэрэ уонна кини, кини эрэ. Оннук мунууга түһэн ини чуу тиирэн эрэ барбата, бу айылаах муҥнанан кини поэт даҕаны буолбата, хомуһун Айар күүс абылаан, Россия хоһоонун баһылаан суруйа сыһар оччоҕо, соччо өйө суох оҕом поэтка кырдьык тамаарынныыр, муннукка оһох иннигэр диэн кигинэйэр биитэр диэн ыллыыр уонна уокка түһэр этэ сурунаала түүппүлэтэ. Күн-дьыл көтөр салгын итийэр, Кыһын ааһан хаар тулуйбат, кини ол кэмнэргэ син тиийэр, өлбөт, иирбэт, поэт буолбат, саас дьэгдьитэр, бүкпүт хоһуттан, таарбаҕан курдук хороонуттан быган тахсар. Салҕан өлүөх, икки хос түннүк көмүлүөк хаалар ыпыраас сарсыардаҕа хобурдаан сытар күөх мууска күн оонньуур, кирдээх уулусса хаара ууллар, кини сыарҕаҕа тиэрэ түһэн сытан иһэр Нева устун тэбиннэрэр. Анегин ханна тэбиннэрдэ? Таайаҕыт? Оннук буолуохтаах. Татьянаҕа көтүтэн тиийдэ. Көнөн биэрбэт көрдөөх чудаак өлбүт киһи курдук өһөҥнүүр. Аан хоһо кураанах өҥөҥнүүр. Саалаҕа киирбитэ ким да суох, ааһар, ааны аһар, Дьэ туох кинини уолутар, княгиня кубарыйан хаалбыт хоһун хомумматах соҕотоҕун бүк түһэн сүүһүттэн тайана оргууй ытыы сурук ааҕа олорор түгэх саалаҕа. Туохтан саҥата суох ытыырын ким кыайан өйдөөбөтөҕөй, ким урукку Татьяна кыыһы княгиняҕа көрбөтөҕөй? Евгений аһыммыт күүһүгэр кини атаҕар охтон түһэр, биирэ дьик гынар саҥарбат, уолуйан турбат, уордайбат Онегины көрөн олорор. Евгений өспүт көрүүтүн, эппэт хомун көрдөһүүтүн өтө өйдүүр, урукку кыыс хор өйдүүн-сүрэхтиин бу кэмэр княгинаҕа көстөн кэлэр. Одуулуурун тонолуппакка, Онегины өрө тарпат, куҥ буолбут илиитин ылбакка, ууруу турарын киэр аспат, оо, туох туһунан саныыр буолла, уһуннук олорбохтуур уонна оргууйдук этэр киниэхэ: «Түксү, Тур эрэ, эйиэхэ истиҥ тылбын этэбин, саадка аллеяҕа туран миигин үөрэппиккин эн, Онегин, өйдүүр инигин? Утарбакка онно истэ сатаабытым бүгүн дьэ мин уочаратым. Оччоҕо арыый ордук соҕус эдэр этим дии, Онегин, эйигин таптыыр этим олус. Онно миэхэ эн сүрэҕиҥ ханнык харданы биэрдэ этэй? Ким миэхэҕэ суос бэриммитэй? Эт, Сымыйа дуо, оччоҕо эйиэхэ сэмэй кыыс оҕо таптала сонун буолбатаҕа, хаҕыс көрүүҥ, харда тыллыын, бэл билигин миэхэ тымныы. Арай эн үтүөҥ мин куһаҕан күммэр көрбүтүм көнөҕүн, умнуом суоҕа ол өҥөҕүн. Оччоҕо сымыйа дуо, бэйэҥ бастаан киһи суох сиригэр миигин сирбитиҥ уонна кэлэн тоҕо буллуҥ? Эн иннигэр мин туох үчүгэйим баар буолла? Үрдүк светка көстөрүм уонна ама баайым, аатым иһин, ама сэриигэ мин киһим бааһыран дворга таптатарын билэн миигин эккирэттиэҥ, ама мин сааппын дьон билиэн, миигин күлүүгэ да ыытарыҥ эн ааккын чиэскин арбатыан санаан баччарахпатыаҥ Ытыыбын. Урукку Таняны умнуотах буоллаххына, өйдөө, оччотооҕу саҥаҕын, үөхпүккүн санаатахпына миигиттэн атын эн ытыыргар, сурук суруйа да сатыыргар өһүргэниэҕиҥ сөп этэ. Төһө да көнөтүк этэ оччоҕо оҕотук саастаахпар, аһыммыт да буол билигин эн иэдэйбит да киһигин, тоҕо сытаҕын мин атахпар, тоҕо мэйиилээх да бэйэҥ чувство кулута буоллуҥ эн? Онегин, миэхэ бу баай мандар салгытар олох барчата, светка ситиһиим, дьону тардар мин дьиэм, биэчэрим барыта туохха нааданый? Бу кэриэтин мин үөрүүнэн биэриэх этим маскараат бөҕүн, туох баарбын, күлүммүн, көрбүн, угаарбын, онно баар саат, долбуур кинигэ, хаарбах дьиэм бастаан эн биһи көрсө түспүт сирбит иһин, дьоннор уҥуохтарын күлүгэр турар мин ньээньэм кэриэһин, чуумпу тумулун да иһин. Оччоҕо дьол чугас баар этэ. Олохпун быһааран тураллар. Ийэм ытыы-ытыы тиэтэтэн мин сыыспытым буолуо баҕар, оччоҕо хайа да киһиэхэ эргэ тахсыы мин эрэйдээххэ син биир буолуон сөбүлүүбүн. Эргэ баартым, көрдөһөбүн, миигин эн умун, мин билэбин, эн сүрэххэр чиэс, биир сэмэй киэн туттуу баар, туох кистэҕэй, эйигин таптыыбын да, миигин биэртэрэ атын киһиэхэ, мин бас бэриниэм киниэхэ. Кини барда. Евгений турда, этиҥ сааллан түспүтүнүү санаатын ити тыл булкуйда, салҕалаата бүүс-бүтүннүү онтон шпора тыаһа иһиллэр, Татьяна эрэ киирэн кэллэ. Геройум кини иннигэр маннык куһаҕан кэмигэр туран хааллын, манан букатын Киниттэн тэйиэх уурайдым, сөбүн кини суолун хайдым. Онон уҥуоргу кытылбытын дьэ буллубут дии, арачча, ураа, уурайыах, ааҕааччым. Ааҕааччым. Ким да буол, астыммыт дьүөгэм, өстөөҕүм дуу буолуоҥ, арахсыах атастыы буоламмыт, бырастыы баҕар эн булуоҥ, мантан аймыыр ахта саныыны, биитэр үлэттэн сынньаныыны, олох тыыннаах хартыынатын, уустук көрдөөх тыл сытыытын, грамматическай алҕастары, таҥараҕа махтаныаҕым таҕыл таргыытын, ыраҕын, сурунаалын суустаһары, сурунаалынан суустаһары, бу үлэттэн эн кытаахтыы буллаххына, чэ бырастыы. Бырастыы, мин дьиибэ аргыһым, эн мин сырдык идеалым, өрүү өйдүүр үлэм дьарыгым. Эһини доҕор тутам, туттаммын, поэт туохтан дуоһуйуон биллим, олох буурҕатыгар бигэнним, доҕор дьоннуун өр лахсыстым, үгүс күн-дьыл көтөн аастыҥ, Онегин уонна кыыс Татьяна түүлбэр бастаан киириэҕиттэн, оччоҕо оҕом бэрдиттэн мин көҥүл суруллар романы магическай кристалл курдат ыйдаҥарпат этим буолбаат. Бастакы строфаларбын ааҕар доҕор дьоннорум сүрүн ньии суохтар, сорохтор ыраах бааллар, били Сади этэринии, Онегин ол дьон суохтарына ойууланан бүттэ Татьяна, идеалым эн хааллаҕыҥ, өлүү үксү умсардаҕын. Дьоллоох, ким олоҕун үөрүүтүн толору куттан испэтэх, тобоҕолоон кэбиспэтэх. Бу мин Онегинтан бүппүтүм муодатын курдук, ким олох муҥурун көрбөт, ол дьоллоох.